Komiði sæl og blessuð, þetta loksins að byrja. Önnur umferð Íslandsmeistaramótsins í rallycrossi að fara fram í dag og við verum að sjálfsögðu í beinni hér í allan dag. Ég heiti Bragi Þórðarsson og með mér Ívar Örn Smárásson. Sæll og blessaður, Ívar minn. Blessaður, Bragi minn. Og að venju byrjum við á úlingaflokki og hér eru úlingarnir að raða sér upp. Það akkurat 20 úlingar skráðu til leiks í þessa aðra umferð, þannig að við náum að skipta þessu smekklega í tvennt. Það er 10 og 10 sem við viljum. Það er 10 og 10. Já, það er bara, þetta er alveg fullkomið og svo fáum við náttúrulega, já, bestu 10 í úrslitin. Það eru 3 riðlar og svo úrslit og 5 hringir keyrðir í hverjum riðli og allir ökumenn verða að fara einu sinni inn í þennan svokallaða jókerhring í hverjum riðli. Eins og sjáum keyrum við venjulega hringinn, það var planið að keyra á öfugan hring en þar sem malarbeygjan, varahlutabeyjan sem er hérna beint á mót okkur í þessu skoti, hún verður ekki keyrð heldur verður ráskablinn sjálfur keyrður, að þá þótti keppnisöldurum hraðin vera of mikill inn í Hótel Vík í Mýrdalbeyjuna, þannig við keyrum þennan venjulega hring. Kynnum okkur keppendur í þessu fyrsta holli í fyrsta riðli í úlingaflokki með rásnummer 22 á fremstu ráslínu. Næstur okkur Skúli Helgason, við hlið hans Guðmundur Gauti Ívarsson með rásnummer 71 á appelsínugula bílnum. Hergill Henning Kristinsson náði besta tíma í tímatökum, gerði Hergill. Og svo ystur á fremstur ráslínu Valdimar Kristinn Árnason á Peugeotunum. Svo í aftari ráslínu með rásnummer 34 Eydís Anna Jóhannesdóttir á Subarunum og við hlið hennar Karitas Birgisdóttir. Hún kútvelti þessum bíl fyrir viku síðan en bílinn hefur aldrei verið betri en hann er núna. Svo við hlið hennar á rauða bílnum með rásnummer 4 Oliver Aron Magnússon og svo hérna næst okkur í annari ráslínu Demante Konoveite á öftustu ráslínu í fyrsta riðli Mattías Bogi Loftsson á svarta bílnum. Hann lenti í því að velta þessum bíl í síðustu keppni en hann sjálfsögðu mættur aftur hér og svo við hlið hennar Helena Ósk Elvarsdóttir. Það er rigning úti eins og sjá má. Já, og þá er fínt að bara sitja inni og horfa á rallycrossin í stofu. Já, þetta er rétt hjá þér með það sem varst að tala um með að brautin í rauninni snýr rétt svona. Sko, eins og við horfum hérna ef þið var að keyra í hináttina þá er Hótel Vík í Mýrdalbeygjan orðin rosalega hættuleg. Já. Grimm beygja til vinstri og svo strax í hægri og sveiflar þyngdin á bílnum. Já, sveiflar þyngdapunktinu rosalega mikið á bílnum. Þannig að ég skil þessa ákvörðun mjög vel. En já, þá ætti allt að fara að vera klárt. Eins og segja, þetta er önnur umferð Íslandsmeistaramótsins. Og sjálfsögðu erum við hér í dásamlegu samstarfi við þessi yndislegu fyrirtæki sem hjálpa okkur að gera þetta að veruleika. Hótel Vík í Mýrdal meðal annars. Frábært úrval af gistimöguleikum þarna á Vík í Mýrdal, smáhýsi, það eru bara hefðbundin hótelherbergi, fjölskylduherbergi og svo lúxusíbúðir á heimsklassa. Verið að stilla ljósin til. Já, og starfsmenn að koma sér á sína staði. Í úlingaflokknum í fyrstu umferð fekk flest stig Valdimar Kristinn Árnason sem er með rásnummer 27 þarna fjast okkur, er með innstu línuna í fyrstu beygjuna. Sem er svona svolítið hættulega línan. Algjörlega, ef þú heldur þér þar að þá endar í rauninu bara að dekkja vekk, þú verður alltaf aðeins að kötta til hægri. Það er málið, þú þarft svolítið að treysta á það eins og þarna, hann er að treysta á það í rauninni að komast lítið fram fyrir Hergill. Það verður ansi oft verið skrautlegt þegar menn fara að reyna að bítast þetta svona 1,5 breidd sem til er hann núni ef að Hergill til dæmis heldur bara sinni línu. Já, en við sáum að Peugeotun hjá Valdimar er mjög fljótur á stað, sáum það í fyrstu umferðinni. Já, Citroën. Já, er þetta af Citroën en ekki Peugeot? Já. Þetta er allt smíðað á sama stað, hættu þessu. Þetta er franskt. Þá byggjumst við afsökunar á því hér í grafíkinni að við höldum að þetta sé Peugeot. Ég er nokkuð viss um að þetta sé Citroën, en ég ætla nú samt ekki að hengja mig á það. Þetta er náttúrulega samt sama body og Igo á þetta, það er bara að setja mismunandi merki framan á þetta. Já, skrifum bara Frakkland.
það voru einhverja tafir, keppnin átti að byrja 11 en tímatökurnar tóku bara þá langan tíma að við erum að byrja hérna klukkutíma of seint en það er eins og það er. Já, þetta bara fylgir. En eins og við segjum, bleiki bílinn hérna með rásnúmer 88, Caritas velti þessum bíl 2 hringi á æfingum í síðustu viku. Það er ekki að sjá á honum? Nei, heldur betur ekki. Það er búið að fara með hennan upp í bílapunktinn og fá varahluti í hann í AB varahlutum og græja þetta núleitni. Jæja, nú sýnist með ljósinn vera komin í gang. Fyrsta holl í fyrsta riðli í unglingaflokki. Á stað förum við lítið grip í rigningunni. Frábær ræsing hjá Oliver. En geggjur ræsing hjá Skúla sem að fekk kannski smá aðstoð aftanfrá en hann köttar ekki á innanverðina. Þannig að það verður Guðmundur sem fer fyrstur í fyrstu beygju. Já! Og allt of utalega Skúli hérna eftir frábæra ræsingu. Já, hann hefði átt að skera sig yfir. Já, heldur betur, en Guðmundur Gauti leiðir, Valdimar annar og svo hann hörkuslæfi Hergil sem fer hans upp í grassi en Hergil nær að hanga á 3. sætinu og svo Demante kominn hann upp í 4. sætið. Enginn í topp 4 inn í Jóker hér. Hergil aðeins að minnka bilið hér í Valdimar, að sýna sig í speglunum. Já. Valdimar í öðru sætinu þarna og svo berjast þær stelpunnar Eydís Anna og Caritas. Þetta er erfitt. Hann er alltaf með innri. En ráskablinn náttúrulega förum ekki AB varahlutabeyjuna, nær hann að hanga á innri línunni. Þeir fara bara hlið við hliðin í fyrstu beygju og það endar næstum því illa. Valdimar góður að stjórna bílum þarna með bíl í hliðinni. Og Eydís komst ekki fram úr Caritas þarna í slagnum milli þeirra. En Demante ennþá undan þeim en Guðmundur Gauti Ívarsson leiðir á græna bílnum. Þetta opnar svolítið möguleikann að geta gert þetta. Algjörlega. Ef þú heldur þér bara á ytri þarna þá verður í innri næst. Eða nærða að skera í innri beina þar að segja. Heldur þér á ytri. Já, þetta getur verið gaman. Já, þetta opnar fyrir það sko. Hergill inn í Jóker og kemur út af hrikalegum stað á milli stelpnanna. Nei, hann nær á innanverðinu gegn Caritas. Þetta er mikilvægt fyrir Hergill Henning. Mjög mikilvægt. Þannig að hann er með auða braut hérna. Og sérstaklega þessi tveir fara að berjast. Þá er þetta bara draumastaða fyrir hann. Gula flöggu veifað í djúpubeyjunni. Er það bíll? Já, það er Mattías. Mattías Bogi Loftsson í sinni annari keppni og sneri bílnum hérna í djúpubeyjunni en ætti alveg að vera í gangi ennþá bílinn þannig að hann ætti að geta haldið áfram. Vandamálið er að það er dreift svolítið úr bílunum hérna. Við sjáum að Hergill er strax farin að minnka bíl og sjáið, hann var komin ansi nálægt Valdimar Kristinn Árnason þarna, hann var komin alveg í stöðarna á Guðmundi Gauta og fer því inn í Jókerinn því að nú þarf náttúrulega Valdimar að svara Hergli. Já, og líka bara ekki tefjast, þetta er góð ákvörðun hjá honum. Já, hvar kemur hann út í slag? Hergill kominn langt á undan. Já, hann þurfti bara eina hring. Geggjaður, virðist vera hraðasti bílinn í brautinni, Hergill Henning Kristinsson, enda var hann hraðastur í tímatökum en enn leiðir Guðmundur Gauti en hann á eftir að fara inn í Jókerinn. Ég held að hann fyrir að svara núna. Ég held að það var það besta sem hann geti gert. Ég held að það veri mögulega seint nema náttúrulega Skúli Helgason fara að tefja Hergill núna. Það myndi bjarga Guðmundi hér. Við sjáum hérna að Hergill byrjar að tefjast fyrir aftan Skúla Helgason. En sjáu þetta, Hergill er nálægt en Guðmundur ekki að fara að ná þessu, hann fyrir ekki inn í Jókerinn hérna, hann ætlar að freista þess að... Já, þetta gæti orðið rétt ákvörðun núna ef að Hergill nær að tefjast aðeins. Já, ef að Skúli hægir á Hergli hérna en þá verður náttúrulega Guðmundur nýtað sér það að byggja upp bilið því að þetta bil er ekki nægilega mikið. Nei, og þetta er best að hann fær ekki betra tækifæri heldur en núna. Nei. En bara Skúli er ekki það hægur. Skúli er bara, það er ágætis hraði í hann, mér sýnist bara Skúli og... En Hergill, já, hann finnur ekki leið framhjá. Guðmundur að gera allt rétt hérna, en er þó ekki að auka bilið. Skúli er bara hörkur hraður hérna. Já. Og Valdimar er svo þarna í 3. sæti. Valdimar sem fekk flest stigin úr fyrstu keppninni. Nú fær Hergill hann aftur að fá auðabraut. Já. Nei, betur það? Nei, Skúli á hann náttúrulega eftir að fara inn. Já, ég veit. En Guðmundur kemur inn. Ég hef bara haldið að hann þyrfti að fara inn núna. Já, ég er eitt hringur eftir. Já. Við bíðum að sjá Já. En nú er bara mikilvægt hjá Hergli, núna er bara að halda haus, ekki fara að reyna eitthvað blöðrulegt. Bara þú ert með stöðuna, kláraði bara núna hálfa hring. Já, ertu ekkert að pressa á óþörf á hann. Nei, hann veit að Skúli á eftir að koma inn í Jókerinn og það er nægt pláss þarna fyrir aftan. Og Skúli með góðan hraða, þannig að það er aftilega að keyra bara á hans hraða. Já. Sérðu þarna er Hergill að fara að reyna eitthvað, þetta er ekki sniður. Nei, þetta er að leika að eldinum. Skúli mun kom inn núna eða þá hreinlega að flaggið muni falla.
Nei, einn hringur eftir, Skúli getur komið inn. Þannig að Hergill öruggur í fyrsta sætinu. Hergill náttúrulega lenti því í fyrstu umferðinni að hann braut girkassa bara á ráslínni í fyrsta riðli og tapaði þar með 10 stigum eða mögulegum 10 stigum. Ekkert drama hérna og hann svo sannarlega að sýna hvers hann megnugur. Akkurat. Svo berjast þeir þriðja sæti. Nei, Guðmundur Gauti, Þetta flaggað á hann. Nei, það var ekki. Það var allavega ekki flaggað á Hergill, við sáum það. Nei, já. Æjæjæjæjæ, enn eina ferðina, þetta gerist í hver einustu keppni. Þetta er svolítið klaufalegt. Það var ekki flaggað á Hergill, ég hugsaði munum ekki þurfa að endurraða því að röðin breyttist ekki, en þetta náttúrulega, það var hörku slagur þarna sem að þetta stoppaði, en þetta eru bara mistök starfsmanna. Já, ég hugsa það. Þannig að Skúli hefur ekki farið í jókerinn. Það er bara spurning hvor að telja vitlaust. Hvort það sé Skúli eða... Skúli náttúrulega, það var ekki flaggað Skúla út. Skúli gerði ekki rangt. Nei, það er rétt hjá þér. Hann ætti alltaf að hafa þá svona vörn. Já. Það var engin flaggað enginn á mig og ég fór jókerringin. Já, Skúli gerði ekki rangt hérna. Nei, það er rétt. Hann á alltaf að njóta af hans af því að það var ekki flaggað á hann. Já. En nú er bara spurning hvort að Þetta er góð ræsing hjá Skúla. Já, en þarna á hann að vera löngu búinn að kötta. Bara leið og hann er búinn með línurnar. Já, bara reglan er að verður að vera innan hvítulínunum. Leður þú ert búinn með það, þetta er 50 metra kafli, þá máttu kötta til vinstri, en hann gerir það ekki. Og svo hörkuslagur hann á milli Hergills og Valdimars og hérna reynir Hergill. Já, hann hefði öll að tapa þarna, hann hefði ekkert að græða. En sniðut hjá hann að bara bakka út úr þessu. Akkurat. En svo sko sjáum við hérna, er flagginu veifað á hinna. Það er ekki verið að endurraða allavega, þannig að þetta eru bara úrslitin. Já. Þetta eru 10 stig til Hergills Hennings Kristinssonar. Hér stillum við þeim upp. Hér sjáum við það er Sindri Þór Reynisson sem er fremstur í riðlinum, fyrstur að velja. Og svo er á bíl nummer 69 Adam Máni Valdimarsson, nummer 2. Og svo er það Bergrún Fönne Alexandersdóttir á bíl nummer 15 sem er sem þriðja. Og svo sjáum við á bíl nummer 21, það er Óskar Þór Baldursson, hann er fjórði að velja. Þetta er semst ekki stilt upp í rauninni eftir, það er bara ef þú ert með, sá sem er með besta tíman, hann er fyrstur að velja staðinn. Það er ekki, raðað upp þannig að sá sem er með besta tíman, hann er lengst til fjærst okkur eða svoleiðis. En svo höfum við hérna í annari línu, þar höfum við hérna á bíl nummer 28, höfum við Jón Birkir Árnason og á bíl nummer 9 Björn Vignir Ingarsson. Svo fáum við hérna á bíl nummer 41 Stefán Einar Þorsteinsson. Já, og við erum aftur með 10 bíla hérna, þetta er bara fullkomið 10 og 10. Já, þetta er bara nákvæmlega eins og við viljum hafa þetta. Já, svo þarna með bíl nummer 44, Halldór Ólafsson. Spurning hvort að hann ætla að velja þá þriðju línu frekar en að fara innstur. Já. Já, hann ætlar að treysta að vera hann fyrir aftan Björn Vigni og Sindra. Já. Þetta ættu þeir að vera fljótur að stað. Já, við erum líka að sé þetta margoft áður, sko. En hérna í bleitunum, maður sá það sérstaklega áðan að hér skiptir ökumaður miklu máli í startinu. Já. Þú vilt ekki spóla of mikið, þú verður að vera á lægri snúningum heldur en venjulega. Já, það þýðir ekkert bara að gera eins og þú ert vanur. Það þýðir ekkert. Og ég hef það svona frá mínum þegar ég var að keppa. Þetta þótti mér alltaf skemmtilegustu aðstæðurnar að keyra í. Já. Ekki endilega, það er náttúrulega gerir allt svolítið erfiðar og blautara og viðbjóðslegra svona í kringum sportið en að keyra að því þetta jafnar alltaf leikinn. Og sérstaklega þá í allsmeiri flokkunum, þá verður þau öll líkari 1000 flokkunum. Já, þetta verður bara meira pure driving, bara hérna þegar að gripið mingar. Það er nú málið. Svo hérna með rásnúmer 82 frá Vestmannaeyjum, Edda Björk Guðnadóttir í sinni annari keppni. Og fyrir framann hana með rásnúmer 80 Sigurður Almar Guðnason, sömuleiðis í sinni annari keppni. Þetta eru tveir nýlegar sem byrjuðu í vor. Þessi útsending í boði AB varahluta
eru með dásamlega Borg og Beck slitsuti í allar tegundir bíla. Og svo sannsögur bílapunkturinn Grófinni 7 Reykjanesbæ. Ef að þú lendir í ykkur tjóni í umferðinni, þá vinna þeir fyrir öll tryggingafélög. Og líka aðalástæða fyrir að hópurinn svona litríkur hérna í rallycrossinu. Já, eins og við viljum. Já. Það gerir okkur lýsendur mikinn greið að geta greint þá í sund. Þetta var agalegt hérna í 1000-flokknum árið þegar allir bílar voru rauðir. Já. Þannig að við erum ánægðir með þessa litaflóðu. Þetta yndislegt. Já, svona á þetta að vera. Það bara bókstaflega engin bíl eins. Það eru 3 rauðir en einn rauður og hvítur, einn rauður og svartur og einn rauður. Þannig að svona á þetta að vera. Jóhann ræsir minna fólk á, minna krakkana á að strekja beltin. Það er mjög mikilvægt. Já. Maður getur gleymt sér. Þannig að það er alltaf gott að sé ykkur annar að fylgjast með. Og líka tjekka hansbúnaðinn og þetta. Sérst, hálskræginn í axilhjörnum í dag fer undir beltinu í rauninni. Akkurat. Og það þarf því að vera með stafsningun og því á réttum stað. Akkurat, því það er mjög slæmt öryggisbúnaður sem er ekki rétt settur á. Já. Það er bara ekkert ósvipað að vera með fallífin og hvolfi aftan á þér. Það er akkurat málið. Það gagnast þér ekki mikið. Spurning hvort við fáum að sjá það sama. Núna eiga krakkarnir að vera búin að undirbúa sig að ræsa mun eins og segja á neðri snúning, lægri snúning. Og þetta er náttúrulega eitthvað sem þau eiga að nýta sér fyrir morgun, bæði þau að fara í keppnisskoðun og í tímatökum. Getur þú tekið æfingaræsingar, það er ekkert bannað við það. Bara ef þú nærð 2-3 þá ertu búin að finna svona rytman að því brautin er ekki blautar en hún var þá, hún er bara eins blaut eins og hún nánast getur verið. Já, heyrðu, ég er að sjá það, Skúli Helgason fær ekki stig í fyrsta reynd. Sem er náttúrulega eins ósanngjarnt og að gerist, því að hann var ekki flaggaður út. Akkurat. En kannski er reglan bara þannig að það er undir honum komið að telja hringina. Já, það getur verið. En ef ekki, þá finnst mér þetta ósanngjarnt. Já. Þessi yndisfögru 3-4 silindra urr. Já. Þriggja til 4 sínletra, náttúrulega gömlu bílarnir þá 4 sínletra, en þá veifar hann hrygginu, ljósinn fara af stað. 20.000 hestöflar ráslínu. Og af stað förum við og það er frábær æsing hjá Bergrúnu Fönn Alexandersdóttir og hún er með inn í línuna. Hún mun koma fyrst inn í fyrstu beygju en mun Sindri gera allavega að henni út úr fyrstu beygjun á græna bílnum. Sindri er í öðru sæti, Bergrún leiðir. Og jú, þau komast klakklaust hérna í gegn, vel gert. Vel gert hjá Bergrún, þetta var rosalega flott start. Og Adam mættur innan á Sindra, komin upp í annarsætið, vel gert, inn í gastekbeiguna. Svakalega snirtilegu framúrakstur. Alveg klín þarna, þannig að Sindri dottinn í 3. sæti á Jarisnum, en við sáum mikið af þessu í fyrstu umferðinni, hann var hægur á staðinn, var hraður í braut. Akkurat, þetta var rosalega snirtilegu framúrakstur. Nei, og svo snýst Björn Vignir inn í jókernum og næstum því lendir Stefán Einar Þorsteinsson á honum. En núna erum við með 3 bíla slag á toppnum, en svo er það Óskar Þór Baldursson sem eldir þarna. Og Bergrún, er hann á að halda þeim fyrir aftan sig eða hvað? Hérna erum við bara með Kjölsó eins og í Formúlu 1. Akkurat. En Adam hann veit að hann kemst ekki fram úr undan á, en Bergrún allt og hröð hérna, gerir mistök í fyrsta sætinu. Hún er óvön að vera í fyrsta sætinu, fann fyrir pressunni og þetta, hérna er hún að tapa einhverjum 5-6 sætum og Sigurður Almar að gera smá mistök hérna og hleypir þar með Halldór Ólafssoni fram úr sér og þá er það Adam sem leiðir, Sindri annar. Þetta var mikið synd. Já. Þetta er nýtt, Já. Þetta er alveg nýtt og því bílarnir hafa aldrei, þau hafa fæst keyrt bílarna svona hratt eins og þeir eru að koma þarna í beygjuna. Sko. Akkurat. Og líka bara nýtt náttúrulega fyrir Bergrúnu að leiða, þá bara verður pressan meiri og þetta er bara það sem hún verður að venjast í rallycrossinu. Akkurat, þetta er bara hluta skólanum. En hérna erum við að sjá þetta sem við varst að tala áðan, að þessi langi beinikafli býður upp á geggjaðan framúrvöxtusmöguleika inn í djúpubeygjuna, en Adam bremsar snemma hérna og Sindri, sér enga opnun. Adam mjög reynslumikil ökumaður. Akkurat, þarna fáum við líka bara að sjá ýmislegt hvað skiptir miklu máli eins og við sáum hvað bíllinn hjá honum Sindra til dæmis vaggar.
Sástu það þegar hann var að bremsa? Já. Þú þarft að vera með bremsurnar rétt stiltar, þarna farið virkilega að finna fyrir því ef hann bremsa meira á einu hjóli. Akkurat. Og Adam, já bara Sindri, hann smekk fylla speglana við Adam. Sindri virðist vera hraðar í brautinni. En svo vitum við líka að Adam er lúmskur, hann getur líka bara verið að passa sig að halda sinni línu, en það er þarna nýr möguleiki núna, þannig að það er ekki hægt að spila þetta vanalega kort. Óskar Þórinn í Jókerna að halda Jóni Birki fyrir aftan sig, sjáum að þeir eru að fara að hringa Bergrúnu. Ég held að hún hafi affelgað þegar hún fór upp í kantinn áðan, það er að meina framann. Þannig að nú þarf hún að fara að víkja úr því að vera úr fyrsta sætinu, 2 hringum setna er hún að víkja fyrir þeim sem að hún var að reyna að halda fyrir aftan sig. Og Strúngnu sýnist með hægra meina framann. Já, það er ekki affelgað þegar hún fór upp í kantinn hérna áðan. Þetta var rosalega leiðilegt að horfa upp á. Fór bara allt og hratt inn í djúpubeyguna og Sindri á sniðugt hjá Sindri að fara inn í Jóker, hann getur ekki eldan endalaust. Mjög sniðugt. Það ætti leikandi að geta haldið Óskari Þór fyrir aftan sig, en Óskar að gera gott mót hérna í 3. sætinu. Þannig sjáum við Sigurð Almar Guðnason, hann er elda Stefán Einar. Sjáum að Sindri kemur út á mjög fínum stað hérna og núna er þetta bara 2 tímatökur hringir fyrir Adam og Sindra. Sleppum hérna upp í varahlutabeyjunni sem er Malabeygjan hérna beint á mót okkur. Hér er Edda Björk og hún fyrir bráðum að fyrir að fara að víkja fyrir Adam með Mána. Hugsa sér sniðugt að Adam farið það bara strax inn. Já, er Sindri nægilega nálægt? Ég hugsa að það er rétt hjá þér að Adam verður að fara inn núna. Já, hitt væri hættulegt spil held ég. Og Adam gerir það. Já. Þetta verður tæft hérna, mér sýnist Adam vera með þetta. Hvar er Sindri? Þetta er þarna, hvar koma þær upp úr Jókernum? Sindri tekur þetta held ég. Sindri er á undan. Já. Sindri á undan inn í Hótel Vík í Mýrdalbeyjuna. Hann gaf allt í eina hring. Heldur betur og hann var bara hraður í brautinni. Geggjaðar akstur hjá Sindra Þór Reynisinni, komin upp í fyrsta sæti. Adam annar og svo er hörkuslagur hérna. Þetta koma þær. En Adam er ekki búinn að gefast upp. Nei, en hann hefur núna bara nokkra beygju. Nei, og upp í kantinn fer Edda Björk Guðnadóttir. Smá torfaru taktar hann frá henni, rétt eins og pappinnar hefur margoft sýnt. Og já, Adam fer aðeins í afturstöðarinn, en það er Sindri Þór Reynisson sem stendur uppi sem sigurvegari hér í fyrsta riðlinum í öðru holli í unglingaflokki. Sástu hvað Adam var farin að gera, þetta er flott. Já. Hann keyrir tímatökulínurnar, það er engin fyrir aftan hann. Jón Birkir Árnason að koma í marki 3. sæti, vel gert hjá honum, hann kemur hérna á undan Óskari Þór Baldursinni og svo þar á eftir Stefán Einar Þorsteinsson. Og svo er það Björn Vignir Ingason, hann tapaði á snúast þarna í Jókerhringnum, svo er það Halldór Ólafsson að koma yfir línuna hér, svo er það Sigurður Almar Guðnason og svo rekur lestina hérna á 3 hjólum Bergrún Fönn Alexandersdóttir eftir að hafa leitt eftir fyrstu hringina. Eftir fyrsta hringinn náði bestu ræsingunni en fann fyrir pressun inn í fyrstu beygjuna. En svo nær hún ekki að klára hérna Edda Björk Guðnadóttir. Eins og þetta er leiðileg leið til þess að læra fyrir Bergrúnu, en þetta er besti lærdómurinn. Hann farið þetta beint í æð, ekki gera þetta. Já, og bara að vera búinn að finna fyrir þessari pressu, þannig að næst þegar hún leiðir, Akkurat. þá verður minni pressa. Núna situr hún hugan bak við þetta. Sjáum hérna Sjáu ræsinguna, alveg. Geggjuð ræsing. Fann rétta punktinn á kúplingunni og Sindri og Adam gátu ekkert gert í þessu. Og heldur þessu svo vel. En svo gerir Björn þessi mistökkan inn í Jókernum. Bremsar út úr beygjunni, það má maður ekki gera í rigningunni. Verður að vera á gjöf í gegnum beygina, hafa bílinn í átaki, þá er mesta gripið. Akkurat. En svo fer hún, maður sér bara hvað hún er allt og hratt hérna Bergrún og er heppin að fara bara ekki á hliðina hérna. Algjörlega. Og svo var, hún næstuði búin að gera það sama, Edda Björk hérna var ennþá nærði því að það var fyrst afturöxullin sem fór upp í barðið. En slapp með þetta á enda á hjólunum, en geggjaður akstur hjá Sindra Þór Reynisinni. Hann næli sér í 10 stig hérna, hann fekk 2 stig í tímatökunni, var með næst besta tíma þar. Það fást 3 stig fyrir hraðasta tíma í tímatökum, 2 og 1. Og var hann samt næstum því sekúndu hægari heldur en Hergill Henning. Hergill Henning var bara á annarri plánetu hér í morgun. Þetta sáum við það líka í riðlinum, hann keyrði svakalega hratt. Já. En þetta er rosalega flott hjá honum Sindra. Þetta var vel útspilað á Jóker, fyrir inn á réttu tíma, gerði allt rétt. Af því að skemmtilega við rallycross í þessari mynd með Jókerhring að það er ekki nóg að keyra bara hratt. Já. Það er svo rosalega margt annað sem spilar inn í. Og það er,
Já, nú Valdimar sem að leiðir Íslandsmótið. Valdimar kom úr síðustu keppni með 50 stig í unglingaflokknum. Sindri Þór endaði með 42, þannig að var 8 stig á milli þeirra. Núna Sindri strax búinn að éta honum 3 stig þar sem að Valdimar fekk engin stig í tímatökunum. Þannig að Valdimar situr á þeim 9 stigum sem hann fekk fyrir annarsætið áðan og Sindri Þór hérna með 10 + 2. Þannig að þetta fljótt að gerast. Nú bara 5 stig á milli þeirra í Íslandsmótinu. Þetta það sem við elskum við þetta. Það ekki hægt að veðja á eitthvað bara einn ungling. Nei. Þau eru orðin svo mörg. Þau eru svo mörg góð. Já, leið og að vera líka mismunandi aðstæður. Það getur einhver unglingur verið bara ógeðslega góður bara í þurru að keyra þennan hring. Akkurat. Og hérna sjáum við mitt stöðuna í öðru hollinu. Sindri Þór með 12 stig gegn 9 stigum Adam Mána. Og þarna eru þessi 2 aukastig sem Sindri Þór fekk í tímatökunum að hann að græða á þeim. Sáum að Edda Björk skorar 0 stig þarna sem hún kláraði ekki. En allt í lagi með Eddu sýnist mér, þannig bara að skella íkonum inn í pit. Akkurat. Og hérna úr fyrsta hollinu Hergill Henning þarna með 13 stig með fullt úr stiga eftir tímatökur og fyrsta riðil. Algjörlega geggjaður á Jaresnum Hergill Henning og mátt alveg við að fá smá heppni. Já, það alveg hannig. Brotinn gírkassa hérna, mætti bara á ráslínu síðast og hann byrjaði bara að spjúa olíu úr gírkassanum. Bara virkilega flott keyrt hjá. Algjörlega, en Hergill náttúrulega bara, kom úr síðustu keppni bara með 30 stig, þannig að hann þarf á öllum, hann þyrfti á fullu stig að halda í dag. Og maður sér það bara á tímanum í tímatöku sekúnd á undan, hann bara, það er planið í dag. Hann veit hann þarf fullt hús og hann þarf að fá fullt hús. Akkurat. En þá erum við að raða upp í 1000-flokkin. 1000-flokkin segi ég. Og þá hér næstur okkur á fremstu ráslínu Bogi Sigurbjörn Kristjánsson. Bogi Sigurbjörn búinn að bara bæta akstur sinn gríðarlega milli ára. Hann var yfirleitt svona á eftirstu ráslínu í fyrra en yfirleitt búinn að vera fremstu í ár. En eins og við sjáum að þá þurfum við að skipta 1000-flokknum upp. Það eins og fullkomið þetta var í úlingaflokknum akkurat 10 og 10, þá 1000-flokkurinn var einum of mikið til að við getum verið í 1000-flokknum ef allir eru með ökuskírteini að þá megum við vera með 12 bíla í braut en ekki 10 eins og úlinga. En við fengum ólukkutöluna. Já, við fengum 13. Fengum 13, þannig að við þurfum að skipta þessi 7 og 6. En Bogi Sigurbjörn næstur okkur á fremstu ráslínu. Andri Svavarsson sem búinn að vera í þessum flokki bara frá Örofi Alda líku við. Hann alltaf, hann mætir alltaf. Búinn að velta bílinn 10 sinnum en ennþá með sama rúfskópið á honum. Já, hann náttúrulega, hann fer ekki eftir eðlisfræðilegum lögmálum. Nei, ekkert frekar en annar pípari. Nei. Og svo það Íslandsmeistarinn frá því fyrra á svarta bílnum í miðjuna á fremstu ráslínu, Anton Orri Grant. Hann lendi í vélabílun í síðustu keppni og var frá að hverfa strax eftir 2 riðla, en hann mættur með nýja vél í bílnum núna. Og svo það Aron Karl Ásgeirsson á bílum með 611 fjastur okkur á fremstu ráslínu. Á eftirstu ráslínu Arnar Már Pálsson, sigurvegarinn frá því í fyrstu umferðinni. Ég bara veit ekki, hann hefur gert einhver mistök í tímatökunum því að hann 7 sekúndum á eftir hraðasta tíma, þannig að eitthvað hefur komið upp á. Við vitum það alveg að hann ekki 7 sekúndum hægari, bara öllu jafna. Hann hörku keirari, þannig að þetta hefur eitthvað klúrast. En hann samt ekki á vondum stað svo lengi sem bílinn fyrir framan hann Aron Karl nær góðri ræsingu, þá getur hann verið á mjög fínum stað. En hins vegar ef að bílinn fyrir framan nær slappri ræsingu, þá þetta alveg skelfileg stað að vera í þarna að vera fyrir aftan. Já, af því þú mátt ekki krossa línurnar. Nei, ekki fyrstu 50 metrana, það vandamálið. En það góða við að vera á fremstu línu og klúra ræsingu að þá yfirleitt færðu svona smá hjálp stuðar í stuðar hann frá sem ítir aftur að stað. Já, nú svo með rásnúmer 620 á eftirstu ráslínu Sara Rún Hilmarsdóttir, gaman að sjá hana í sportun aftur. Hún náttúrulega keppti upp alla núlingaflokkin. Og svo í miðjunni í eftirstu ráslínu Guðni Þór Jósefsson á bílnum með 684, bróðir Snæþórs sem við munum sjá í 4x4 flokknum á eftir. Já, Akureyringar. Grjótharðir koma hér í alla keppnir. Akkurat, þetta líkar okkur að sjá. Algjörlega, og eðal skóti, þeir eru ekki að fylgja tískubylgjónum. Hann Guðni Þór mætir á Volkswagen, ekki skóta, þetta alltaf sama. Mætir á Volkswagen hér á móti Toyotunum og svo bróðir hans á Honda á móti Subaruunum. Akkurat, þeir synda á móti strömmnum út á fyrir norðan. Það svolítið svoleiðis. Og við elskum það. Já. Það að skemmtilega við þetta. Það ekki til ein uppskrift þó að það sé svona auðveldasta leiðin, þá alltaf gaman að sjá eitthvað aðra að prófa eitthvað nýtt. Auðvitað, og sérstaklega þegar það virkar. Akkurat.
Bara eins og við sáum til dæmis bara eins og Bergþóra þegar hún mætti með Hyundai, loksins eitthvað annað en Igo. Já, Svona nákvæmlega. fengum að sjá og alveg svín virkaði. Þannig að þetta er gaman að sjá. Eitt skóti og allt hitt Toyotur. Sem ég Allt skil eins vel. og þetta á að vera. Já, já. Nei, Volkswagen, þetta er Volkswagen maður. Já, þetta er VAG. Þetta er VAG-mafían. Já, Skoda Citigo heitir þetta held ég. Já. Ég held það. Sama og Volkswagen Up. Já, þetta er Volkswagen Up. Nú þetta er Volkswagen. Ég held það, en ekki Skoda Citigo, en þetta er auðvitað nákvæmlega sami bíl og þetta er sami bíl og með þess að Subaruun sem Eidís er á held ég líka. Já, ég veit það sko, þetta er allt sama þegar þú ferð undir á. Já. Þetta er bara hvað umbúðir eru. Það er bókstaflega þannig. Já. Allt eins og þetta á að vera. Heldur betur. En næja, þá ætti brautin að vera á nauð. Við sáum Igoinn, hennar Eddu Bjarkar komin í pittin. Já. Það er bara rétt að ganga frá brautinni. Það er alltaf að fara yfir brautina eftir hverja svona riðla því það er alls konar grjót og alls konar sem bílarnir næla sér í. Eins og þið sjáu þá eru þeir ekkert að keyra neina staðlaðar línur þannig að það er oft hristir svolítið upp í brautinni. Svo þarf slökkvitækjabíllinn að koma sér á sinn stað. Akkurat. Vera reiðubúinn ef eitthvað kemur upp á. Og hérna sjáum við nöfnin, stigagjöfun þarna er ekki alveg rétt. Það er vissulega Anton með 3 en svo er Andri með 1. Því að þetta skiptist í 2 hol, þá er Andri var með 3. besta árangur í tímatökunum. Þetta eru 8 tölurnar hér og svo sléttu tölurnar í hinnu holinu. Leðrist það bara á eftir. Jæja. Þá ættu ljósin að vera komin í gang. Nei, og Anton situr eftir og fyrir vikið er Guðni Þór bara fastur fyrir aftan hann og getur lítið gert. En fyrsturinn í fyrstu beygju er Aron Karl Ásgeirsson. Spurning er hann búinn að brjóta Hennet Girkassan eða ætlaði hann sé bara að ræsa? Nei, það er eitthvað. Já, hann var Girkassa brotur mikill og ábýtu er Andri að fara utan á Aron þarna. Já, er það ekki? Er ekki Andri komin upp í fyrsta setið þarna? Sérðu á þakkinu, Andri er í fyrsta seti. Og svo er Arnar í 3. Þetta eru AN3 þarna fremst. Og svo er það Bogi Sigurbjörn sem eldir eins og skuggi. Geggjaður framúröktar hann á utanverðinni hjá Andra Svafasinni gegn Aroni Karl Ásgeirssyni. Og svo er Arnar Már Pálsson farin að þjarma vel að honum. Akkurat. Hann er með reynslubolt á sikkur með við sig, hann Bogi. Hann er með mestu pressun á brautinu í augnablikinu. Já. En nú sjáum við hvernig þeir spila þetta núna. Þeir eru klára beinakaflan. Er ykkur að fara að yfirkera? Andri er að bara byggja upp forskot hérna á Aron. Virkilega vel gert. Andri leiðir Aron annar. Aron fór hraðar út úr djúpubeygjunni. Þeir koma inn í Gastech-beygjuna. Þeir strákar sem vita nákvæmlega hvað er að gera. Keyra vel. Mikil reynsla þarna er rauninni bara Aron þarna sem ég myndi segja að væri aðeins að reynslu minni heldur en hinnir. Akkurat. Arnar Már Pálsson náttúrulega að byrja að keppa í unglingaflokki bara hérna eitthvað 2016 eða eitthvað svoleiðis. Já. Já, og keppti í rallycrossi í Noregi. Já. Páll Pálsson náttúrulega Nei. kempa og Andri að fara aðeins og djúpt inn í Hótel Vík í Mýrdalbeygina og hann tapar tíma þessu og sjáuð Arnar Má. Já, hann er komið fram úr og næra hanga á sig hérna yfir pollin, vel gert. Arnar, hann bara þvingaði sig fram úr. Býtu, er eitthvað bilað hjá Aron en að fara ansi hægt hérna og Bogi ætlar að reyna að fara utan á hann en það höfum við ekki séð virka og gerir það ekki núna. Það vantar að hafa malbyggið að utanverðu og mölina innanverðinni. Akkurat. Aron klúðraði bara því sama á Andri. Já. Klúðra bremsunum, hann slætaði líka hann í beygjunni. Og þarna aftur er að slæta allt og mikið í gegn Gastech-hlikkinn. Þeir eru að bremsa of seint. Þeir eru að bremsa, þeir eru byrjar að beygja. Það mátti ekki á svona bíl, sérðu. Sér hvað afturhendin verður laus. Svona tapar það tíma. Já, þetta er kappakstur, ekki rally. Þú vilt ekki vera að slæta bílnum. Akkurat, þú ætti að keyra nokkuð svona bíl, keyrir á framhjólunum, ekki á afturhjólunum. Sjáum hvernig Arnar var að fara í gegn Hótel Vík í Mýrdalbeygjuna þarna. Akkurat. Á meðan að Andri var að tapa smá tíma með að afturhendin var að fara út. Já. Já, sérðu. Andri slætar á mikið, Arnar er að éta hann smá í einu. Já. Hann nartar svona af honum. Arnar Már kann alveg að gera framtilsbíl hérna. Já. Og sjáu bara, hann er að minnka bilið hérna og fer inn í Jóker núna. Þetta getur verið tæft þegar Andri fer inn í Jóker. Akkurat. Nei. Slætar aðeins. Það er rosalega sleift inn í Jókernum alltaf. Þetta er rosalega sleift. Já, það safnast líka pollandi meira. Akkurat. Nei, Andri aftur að slæta. Þetta er ekki hraðasta línan hann í gegn. Nei, nú þarf nú bara.
Arnar ætti að vera með þetta hreinlega. Já, ég held að þeir eru bara aðeins að halda haus og þá er þetta bara komið. Búið að íta Jarisnum hans Antons frá. Anton er mikill skýrkassa brjótur eins og við tala og aftur er Andri hann er að slæta bílum allt og mikið en hann er að tapa svakalega út úr beigjónum og það er alls ekki það sem þú vilt fara hægt inn og hratt út, ekki öfugt. Sjáum Arnar og sér hvernig hann gerir þetta. Já. Það var bara akkurat á línunni, bílun langaði að slæta hann leið honum það ekki slæta neitt. Ég trúi ekki öðru en Arnar komi fyrstur út úr jókernum hérna en sjáum hvað setur. Andri inn í jóker, Arnar á aðalbrautinni. Arnar er með þetta. Já. Þetta verður nú ekki tæft. Nei, Arnar, hann var bara að keyra betur hérna og við sáum það. Bara, kemur hérna upp á hvað, 15 sætinu úr tímatökunum. Já, hann var bara síðastur Nei, hann var síðastur, Arnar, hann hefur gert einhver mistök, hann hefur snúið bílum á tímatöku ringnum sínum. Og komin upp í fyrsta sæti, búin að éta sig í gegnum pakkan. Virkilega vel gert hjá honum á krefjandi aðstæður. Þá eins og við tölum áðan, þetta reynir meira á ökumennina. Þegar þetta er svona, það er svo sleift. Malbyggi í brautinni er slitið, það er sleift. Hérna sjáum við bara munin á góðum ökumennum og frábærum ökumennum. Akkurat. Og það er Arnar Már Pálsson af öftustur áslínu sem að vinnur þennan riðil eftir magnaðan akstur. Andri verður að setja sig við annarsætið og svo er það Aron sem að leiddi framan af sem endar þriðji og Bogi Sigurbjörn Kristjánsson náði ekki að hanga í þessum fremstu þrem. Og svo er það með kompakkið Sara Rún Hilmarsdóttir endar í 5. sæti og svo er það Guðni Þór Jósefsson sem þurfti að sitja fyrir aftan Anton á ráslínu, náði þó að ná hópnum í keppni. Það verður gaman að sjá hvað hann gerir á þessum Volkswagen síðar í dag. Akkurat. Því að hann náði náttúrulega ekkert að vera með í þessari keppni, hann var bara fastur fyrir aftan Anton. Akkurat. Hvað gerðist hjá Antoni? Þetta ætla nú meiri böðulskapur en að vera Íslandsmeistarinn frá því í fyrra. Já, það bara gengur ekkert, það var vél í fyrstu keppni. Akkurat, og hvað er það núna? Ég myndi halda að þessi eitthvað þetta er yfir ás, en hver veit, það gæti líka aftur verið bara vélavandræði. Ég held hann hafi ekki eins og byrjað að snúa framhjólunum. Nei, ég segi það. Það er bara eins og hann hafi bara dáið, sérðu? Hann er alveg kjurr. Já. Þá gæti þetta verið vélavandræði frekar. En vel gert hjá Guðna að smassa ekki aftan á hann, virkilega flott viðbröð hjá hann. Út af maður er náttúrulega alltaf að horfa á ljósinn og svo fer að horfa framfyrir þig. Akkurat. En frábær framárvöxtur hann að utaverðinni á Andra inn í gastekbeiguna. Þú sérðu, þarna slæta er báðir, allir slæta. Nema Arnar Már. Akkurat. Og Arnar nýtti sér það, kemst upp í annarsætið og svo hélt Andri bara áfram að gera þessi, erfitt að kalla þetta mistök, en þetta eru mistök, þetta eru lítið mistök. Þetta eru það. Og fyrir viki var Arnar Már sem stóð upp í þessu sögðaðri hérna, það var bara Andri og Aron sem að köstuðu sér frá sér á rauðu ækóunum og hvíti Jarisinn kom í gegn. Akkurat, þú veist, þetta eru mistök, vegna þess að þú veist, við erum að setja meiri kröfu að þetta er erfiðara núna vegna þess að það er blautt og þú ert ekki að standast það þegar afturhjólin eru svona út. Nákvæmlega. Og það er það sem er gaman við þetta er erfitt, þetta er meira krefjandi og svo er náttúrulega líka annað sem við getum spáð í, sko. Þegar þú kemst alveg upp með í þessu sporti ýmsan trassaskap eins og hjólastillingar aftan og eitthvað svona en sem kannski refsar þig bara 0,1, 0,2 í þurru en svo kemur blautt og þá virkilega refsar trassaskapurinn þér ef að bíllinn er ekki, ef þú ert ekki búin að hugsa bílinn og hvernig snúa hjólinu. Já, og bara eins og þú talaðir áðan, bara ef þú ert með gamla bremsuklossa hægra megin að fara en ekki vinstra megin út af að þú lentir einhvern tímann í tjóni og settir þá nýja bremsuklossa og svo ert að fara að negla niður fyrir djúpubögina hérna í bleitu og bíllinn snýst á punktinu. Akkurat. Sem þú fattaðir ekkert í þurra bara að burra eitthvað í þriðja gír með nóga gripi. Það er nefnilega málið og bara þó þetta snúið þér ekki eins og bara svona kasti örlítið, þú þarft að beygja á móti, búm, þú þarft að tapa tíma. Nákvæmlega. Og það er þetta, og svo kemur þetta moment sem að þú þarft að taka tímatökurhringinn út á jókernum og þá bara þessi pínulitlu aðeins tap hér, pínutap hér, safna saman í hellingstap á einum hring og Arnar Már Pálsson vinnur. Bara bing bara búm. Það er bara svo leiðis. Virkilega vel gert hjá honum. Gastech, Vagnhöfða 9 að sjálfsögum með ykkur lið í þessari útsendingu eru með eðalbón og hreinsivörur, verkfæri og bara allar græðir sem þú þarft fyrir loksuðu eða rafsuðu. Og ef þú þarft einhver aðstóð með markasetningu þá er BÖ Motorsport fólki til að tala við alveg sama hvort að þessi markasetning í kringum motorsport eða ekki. Þið heyri bara í honum Brynjari annarkvort á Instagram síðu BÖ Motorsport eða bara brynjarhraði.is og ruslapressur.is. Ef þið vantar ruslapressu þá heyrið í ruslapressur.is. Þeir spara pláss og flutningakostnað og jafnvel dýra leigu ef þú ert með ruslagáma. Og ef þú veist ekkert hvernig ruslapressu þú þarft þá bara heyrir í þeim því þeir hjálpa með val og uppsetningu. Toppkettir þar á ferðinni. Heldur betur. Það er bara svoleiðis, þökkum við þessum yndislegu fyrirtækjum fyrir að hjálpa okkur að gera þessu útsendingu að veruleika. Þannig að ef að þið þurfið aðstóð sem að þessi fyrirtæki bjóða upp þá hikið ekki við að versla við fyrirtæki sem að styðja íslenskt motorsport. Því annars er ekkert íslenskt motorsport. Akkurat. Við erum öll einn fjölskylda. Það er svolítið svoleiðis, við þurfum að vinna saman í þessu til að gera þetta stærra.
og fyrsta skref sem þú getur gert núna, áhorfandi góður, er að deila linknum sem þú ert að fylgjast með út internetið allt saman. En förum þá yfir keppendurnar hér í öðru holli í 1000 flokknum. Þórir Már Ingvason er hér í miðjunni á bílnum með 616. Svo er það Títas Kaunekas frá Litáen á hvítabílnum í miðjunni og svo er það Magnús Árnason næstur okkur í fremstu ráslínu, fjæstur okkur í fremstu ráslínu Daniel Jökull Valdimarsson. Sáum bróðir hans Adam Mána keppi í unglingaflokknum áðan og svo er Daniel líka keppi í 1400 flokknum hér í dag. Svo á eftirstu ráslínu Brimrún Björgólfsdóttir, móðir Hergils sem við sáum í unglingaflokknum áðan og svo við hlið hennar Hanna Lísa Hafsteinsdóttir. Dömurnar tvær þarna í eftirstu rásröð, strákarnir á fremri ráslínu. En auðvitað öllur raðað upp eftir tímum í tímatökum. Akkurat. Sjáum að Þórir Már kom með 2 stig úr tímatökunum. Akkurat. Hann með næst besta tíma þar. Hann er kallaður Tóti Seðill. Tóti Seðill í bransanum. Það er alvöru nickname. Já. Það er ekki ástæðulausu, en það sérðu líka hann er málaður eins og 5.000 skall. Já, er þetta ekki út af hann er duglegur bara á Epic Bet svona að búast til seðla og dót í veðmálunum? Nei. Jæja, ljósin fara af stað, 1000 flokkur, annað holl, fyrsti riðill. Tiltölulega jafnræsingin, svo finnur hann gripið maður. Þetta var geggjað hjá Þóri Má Ingvasinni og hann fer langfyrsturinn í fyrstu beygju á ægóunum sínum. Svo eru 3 jafnir, en það er Daniel sem er með innurlínuna og heldur öðru sætinu. Svo reynir hann að fara utan á hann hérna, Magnús Árnason, það gengur ekki og hann hleypur því Títas Kaunekas fram úr. Ég get svona eiginlega þórað að lofa því að Þórir hefur ræst á lægsta snúningum að þeim öllum. Já, út að hann fór tiltölulega hægt af stað og svo kom gripið. Akkurat. Men allir hinnir voru í spóli. En fylgjum svo vel með Títas Kaunekas því að hann var mjög litrikur hérna þá getur hann kútveltið þessum bíl í síðustu keppni. Þannig að, já, við vitum af hverju við göngum þegar að Títas er í braut. Akkurat. Geggjaður ökumaður. Geðveikur ökumaður. Búinn að vera, vann sig upp í gegnum unglingaflokkinn, kominn í 1000 flokkinn núna og þetta virðist vera bara hörku 3 bíla slagur í fyrsta seti. Þórir Már leiðir, Daniel annar, Títas þriðji. Þeir koma hér á fullu blasti niður á djúpubauginni, framhjá AB varahlutabauginni. Þórir aðeins og hraður. Já, og er að slæta, sjáum að Daniel nýtir sér þetta, kemst hann fram úr inn í gastegbeiguna, nei, ekki nógu nálægt og aftur Þórir djúpur hérna. Akkurat, nei, ég vil keyra örlítið. Já, og Daniel sér það bara, Daniel er með reynsluna, hann veit að Þórir er að ofkeyra og er að smekkfylla speglana á ægóunum hjá Þóri. Akkurat. Nú þarf eiginlega Daniel bara að vera tilbúinn með svolítið í svona, hvað maður að segja, beint fyrir aftan hann á innri línunni eins og ef hann fer á frætt, eins og þú sér hérna. Já. Hann er að slæta. Og sjáum hvað Daniel hraðar út hérna, en bara hraðamunurinn á þessum bílum er ekki nægilega mikill til að nýta sér það. Það er málið. Vantar DRS hérna á beinakaflanum. Akkurat. Og Þórir að taka áhugaverða línu hérna, flott lína hjá Þóri hérna í gegn, hann bara slingshottar hérna út úr djúpubauginni. Akkurat. Og Daniel slætar aðeins þarna út og tapar tíma því sem að Þórir var að auka bílið þarna. Býtu, er það að losna hægra framhjólið undan bíli á Magnúsi Árna? Eða er það bara aðeins skakt undir honum? Er Magnús búinn með jókerinn? Við erum búin að fylgjast bara með þessum 3. Já. Títas inn í jóker núna. Ef Magnús er búinn með jókerinn geti hann verið í draumalandi. Þetta er sömulegis líka sniðugt hjá Títas að bakka út úr slagnum og reyna að leyfa þeim svolítið. Já, en núna er Títas náttúrulega fastur fara aftur Magnús og ég veit ekki hvort að Magnús er búinn. Við vorum bara að fylgjast með þessum eftir 3. Við bíðum að sjáum. En þá eru 2 að berast toppnum. Þórir leiðir enn, Daniel annar. Sjáum að bílinn er ekki drulluður hjá Þóri. Allur vorum brúnn hjá Daniel. Þetta sjáum við hvað línan hans Daniels er hraðari. Og sjáum að Títas er strax farin að tefjast svakalega hérna. Ég tek þetta tilbaka. Ef hann fengið auðabraut hefði þetta allan daginn verið rétt ákvörðun. En þetta er ástæðan fyrir því að við viljum hafa hvað? Spotter. Það er akkurat málið, en keppendur rallycrossi eru flest allir ósammála því. Nei, Magnús átt eftir að koma inn, þannig að Títas var að tapa. Já, Títas tapar allavega ekki meira, en hann hlýtur að koma út fyrir aftan Þóri hér, eða hvað? Já, það verður nú tæft. Títas mun sína sig inn í hótelbeygju, hann nær hann að loka. Títas Kaunekas komin upp í, tæknilega fyrsta seti. Þóri leiddi þessa keppni, en það eru auðvitað Daniel sem leiðir en hvar kemur Daniel út úr jókernum? Títas er beittur, vel gert. Ólsegur drengurinn. Heyrðu, sérðum, það er engin rúðuþurrka, Daniel sér ekkert út. Sástu framrúðuna? Nei. Það var bara sprútt blettur beint fyrir framan andlitið. Já, hann er með ónýta rúðuþurku. Hann glemdi að fara upp með varahlutin fyrir keppni að kaupa rúðuþurku. Rúðupissu virkar ekki, það er rosalega mikilvægt. Já, þessa hluti þarf að hafa hreinu. Daniel inn í jóker, er hann að tapa á þessu?
ein ferð upp í AB varahluti, þetta kostar nokkra krónur upp í AB. Akkurat. Og þetta að kosta fyrsta seti hérna, Títas Kánekas, enn eina ferðina kemur að fyrsturinn í Óger og samt fyrstur. Vel gert. Úr þriðja seti upp í það fyrsta, geggjaðar akstur, Daniel heldur öðru setinu, Þórir dottinn úr fyrsta niður í það þriðja. Það eru sviftingar hérna í öðru holli í 1000 flokknum. Þetta viljum við sjá. Og Títas bara stingað af. Við höfum nú margótt talað það, Títas rosalega góður að keyra. Úlsegur, sérðu framrúðuna hérna hjá Daniel? Já, ég sé þetta. Honum vantar eiginlega að komast örlítið nær til að fá blauta drullu. Þetta nefnilega þegar þetta fer... Blaðið sjálft ekki gott, þú sér það að þrífa aðra hluti af rúðunni. Og þetta eins og ég segi, ein ferð upp á höfða í AB varahluti hafði getað græjað þetta fyrir Daniel. Akkurat. En svo í fjórða seti kemur í mark Magnús Árnason. Þetta var hörkuslagur þarna fyrsta setið hér í 1000 flokknum. Svo það Hanna Lísa sem kemur í mark í næstsíðasta seti. Svo ansi langt í brimrúnu. En ég menna í fyrstu keppni var verið að ringa hana, það ekkert svoleiðis lengur hér. Akkurat. Hún að bæta sig. Brimrún í sinni annar rallycross-keppni. Búin að vera í kringum þetta í guðum að vita hversu mörg ár. Já. Já, það náttúrulega familjan hérna, hún náttúrulega byrjaði bara að vera í kringum Kitta manninn sinn og svo byrjuðu krakkarnir í þessu fyrir nokkrum árum síðan. Akkurat. Já, Kitti byrjar í þessu, hvað erum við að tala um, 96-7, eitthvað svoleiðis. Já, 97-8 kannski eitthvað svoleiðis, já, þú veist, já, á því bili, það eru 1 eða 2 tungl síðan. Já, akkurat. Það svolítið svoleiðis. Og eitthvað að börnum. Eitthvað að börnum. Eintóm hamingja á þeim bænum. Já. Bara svoleiðis. Þeim leiðist ekkert. Nei. Það þarf að þrífa dropa af linsum, ekki veitir af. Akkurat. Nú, þá það 2000 flokkurinn í boði Arnarfrækt. Komið þið sæl og blessuð. Ívar, hvað gera Arnarfrækt? Getur þú frækt okkur það? Nei. Ja, þetta flutningafyrirtæki sem sér að sér að gerðsannlega getur flutt bara hvað sem þið vantar að láta flytja í rauninni, sko. Og við erum nú bara heimilislegir hér og segjum að þetta bara þú. Já, jú. Já, við erum ekkert að flækja þetta. En já, þetta þessi flutningafyrirtæki svona, hvað maður segja, fyrir stærri hluti. Við erum ekki með sendibíla en eitt svoleiðis, heldur svona malarskúfur, flatvagna, stóra vöruvagna og svoleiðis. Já, þannig að þú ert að smíða pall eða bústað eða dót og þarft efni og svona, þá heyrir þú bara í Arnarfrækt. Akkurat. Þetta ekki flókið mál. En þetta rosaleg ræsing á Þóri, alveg upp á 10. Og hvernig hann tekur fyrstu beygjuna, þetta var rosalega flott byrjun hjá honum. Alveg vann sér inn fyrir þessu. Já, en Títas heldur betur vann sér inn fyrir þessu. Akkurat, hann svo beittur með auða braut, þá hann rosalega beittur og líka bara góður í kappakstri. Já, og einhvern veginn að þefa upp gripið þar sem það bara. Akkurat. Hann bara geggjaður kappakstursugumaður. Já, hann það, hann mjög góður og sérstaklega núna orðin rosalega reynslumikill, þá hann bara rosalega góður. Hann ennþá með þessa viltu hlið á sér, hún fer ekkert, en það líka bara skemmtilegt fyrir okkur. Já, hann á málið, sko. Hann býr yfirleitt til gott sjó. Já. Hér höfum við gamla rallycross-kempu númer 246, þá meina ég bílinn, en það nú svona, ég kannski ekki nýliði, en hann byrjaði nú bara í fyrra, hann Geiri, að keppa á honum, en þessi bíl var smíðaður eitthvað staðar fyrir aldamót, kringum aldamótum. Já, mætti hann ekki fyrst í keppni 2000-2001? Ég bara þori ekki að segja það, sko. Hugsa það, Gunnar Bjarnason og Theodor sem að smíðu þennan bíl saman, eins og, Ofurböggin sem við sáum Vikar á í síðustu keppni til dæmis. Þetta kemur allt úr sama skúr. Akkurat. Úr sama höfði. Já, akkurat. Sömu tveimur höfðunum sem eru bara þvílíki meistarar. Já, bara synd á skömmu að þeir eru ekki að smíða eitthvað vitleysu enn þann dag í dag. Akkurat, en ég sá nú hann í mynd að Gunnar Bjarnason enn og hann á staðnum. Já, hann alltaf bara svona yfir dómnefnd í rauninni í dag. Hann heldur áfram að gefa sportinu. Já. Gefa af sér. Og heldur betur búinn að gefa af sér í gegnum árin. Já, fyrir þetta sport. Meira sem meðan hann var að keppa sjálfur, þá var hann líka á kafi í að halda utan í keppnina. Já, og bara sjá allt regluverk og allt þetta. Akkurat. Algjör toppköttur. Það yndislegu maður. Það bara svo leiðis. Og svo á appelsínugula bílnum nummer 226, þar höfum við okkar allra besta Hilmar Pétursson. Já, og þetta búið að vera innvíi bara alveg frá í rauninni Redneck-mótinu í fyrra, þegar að Geiri byrjaði að ná svona betri tökum á Del Sol Civic-num. Akkurat. Ég myndi halda að kórólinn verður með hraðar af stað hérna, en við bíðum að sjáum. En svo að sjá þessa Hondu, þetta ekkert grín að keyra þetta. Hún svo lítil og létt, klettlæsta framann. Og engin vikt yfir afturöxlinum. Nei, þú sér það, og engin vikt út fyrir afturöxul. Skilur, þú sér, þetta allt saman inn á, það þessi litli rass sem á þessum bíl upprunalega, þessi 300 grömm, þau voru sneitt í burtu. Já, en allt og mikið að vera með 300 grömm þarna yfir afturöxlinum. Það alveg rétt. Þannig að þetta alveg skiljanlegt, þetta ekkert
þetta er ekki eins og að hoppa upp í eitthvað bara ægó og fara að Já, keyra. eða þú veist eins og Kórólun, þó Kórólun hjá Hilmari sé sem sagt mjög mikið tjúnuð og svoleiðis, það er samt þetta er miklu þægilegri akstursbíl. Já. Þó að hann sé, jú, með flotta læsingu og mikið afl og allt svoleiðis. Já, og ekkert hlaupið að því að hoppa upp, þú þarf líka að læra á hann. Já. En við vitum að Delsólin er meiri skóli að læra að keyra og hvernig hreyfingarnar er í honum. Hann er gríðarlega öflugur með þyngdina bara, eins og ég segi, bara eins og eiginlega búðakerra, þetta er bara á öðrum endanum og svona, það er mjög auðvelt að missa stjórn á þessum bíl með að keyra hann vitlaust, skulle ég segja. Já, þeir voru bara á engum snúningum, þannig að við vissum ekki svona ljósinn voru komin í gang og þeir fara bara hnífjafninn í fyrstu beygju en hann gefur þetta eftir Ásgeir Ingvarsson, Hilmar fyrstur. Þetta eru erfiðustu bílarnir að ræsa í svona aðstæðum. Á einu drifi og rosalega kraftmiklir. Vilja bara ekki fara af staðinn, já, eins og við sjáum því miður bara 2 bílar í 2000 flokknum. Þetta er bara út að Ívar er svo upptekinn að vera að lýsa kjarnunum. Ég skrifið þetta allt á þig. Akkurat, já. Ég er með breytt bak eftir öll þessi ár. Hilmar aðeins var hraður og yfir í það lausa. Já, en vel gert hjá Ásgeir að ná bara hangi í honum. Já. Það var Hilmar sem vann fyrstu umferðina. Og svo er í rauninni, sko, eins og það hljómar kannski öfugt í mörgum eyrum, þá er rosalega auðvelt að missa afturendan á svona mikið læstum framdrifsbíl. Já, hann getur snúist á punktinum bara við það eina að slá af í rauninni. Já, bara í rauninni í báðar áttir, þá getur hann bara eftir hvernig læsingu þú ert með, en það er rosalega auðvelt að ef þú beygir á mikið og gefur í, þá bara beygir framendin. Tala ekki ef að það er lítil vikt yfir afturrendanum, já, Hilmar inn í okkur. Hilmar sem sagt er með 5 stiga forskot í Íslandsmótinu og þó er síðan bara 2 að þá gildir umferðin samt til Íslandsmeistara. Þannig að fyrir keppna, var Hilmar með 5 stiga forskot að Ásgeir en Ásgeir er, já núna er bilið komið í 6 stig og við sjáum að Ásgeir þetta er ekki hraðasta línan hann í gegn en heldur ekki á Hilmar, þetta var galið hjá Hilmari. Já, þetta var nú bara eins og að rífa í handbremsuna. Já, en ef ég væri þá spotterinn hans Ásgeirs núna myndi ég segja hann að koma inn því að þarna tapaði Hilmar á 2 sekúndum. Akkurat. En Ásgeir tapaði kannski hálfri en hinn tapaði 2 sekúndum. Já. Og veðurblíðan að búa til vandamál fyrir okkur eins og aðra. Akkurat. Við sitjum hérna inn í stúdíu og skræfaþurir. Akkurat, rétt gert hjá Ásgeiri. Vel gert. Algjörlega rétt. En eins og segi, bilið er núna 6 stig milli þeirra í Íslandsmótinu því að Hilmar var með betri tími í tímatökum og grætti annað stig þar. En Hilmar er með þetta. Já. Hann er bara það fljótur. Náði að bæta upp þessar sekundur sem hann tapaði hann fyrst. Þá ætti eftirleikurinn að vera auðveldur nema bara eitthvað komið upp á hjá Hilmari, hann þarf bara að halda haus. Getur Ásgeir eitthvað pressað á hann hérna? Sjá, ég held að Hondan sé bara í miklu gripvesinni. Já. Þarna sástu hann í lokin á kaflanum, þá sér maður hvað þegar hann nær gripi. Það er gífurlegt afl í þessum bíl. Þarna fyrir bara beint. Það ætlar að kíkja áhorfendur, læsti inn í Gaztec-beygjuna. Það er nefnilega málið, þetta er þegar út með framdrifsbíl með læsingu. Þá læsir ekki bara öðru framhjólinu og bremsar á mikið, þá læsir þeim báðum og bílinn fer bara beint. Já. Alveg saman í hvað áttu beygir, þá fer hann bara áfram. Þetta er kunst að keyra svona bíla á svona lítill og þröngri braut. Í þessum aðstæðum. Og talingum í þessum aðstæðum. En sérst ástæðan fyrir við fáum 2000 flokki núna, venjulega er þetta svona eftir afli bíla, sérst hvernig við röðum flokkunum upp yfir daginn, en það var gert svona undanþága því núna þar sem að Daniel Jökull er að keppa bæði í 1000 og 1400 flokki, þannig að þeir hafa 2000 flokkin á milli, þannig að Daniel hafi tíma til að hoppa milli bíla. Akkurat. Sem er bara dásamlegt. Já. En ég ætla ennþá að halda áfram að pressa á keppindur og keppnisaldar að fara að blanda flokkum, bara eins og við sjáum í dekk, bara Le Mans kappakstri. Akkurat. Það var ekkert að því að hafa eins og þessar 2000 bíla, bara láta á ræsa fyrir aftan 3 opniflokksbílana sem við sjáum á eftir. Allan daginn og þá er það bara hluti af keppninni, það eru hægfarari bílar í braut og ítir ennþá meira á því að vera með spotter til þess að vita hvar þeir eru. Ég er alveg hjartanlega sammála, þetta hefur verið gert hérna áður fyrr þegar ég var að keppa og það var mjög gaman. Það var mjög gaman að vera, já akkurat, þetta var mjög gaman að vera 2000-flokksbíl að býta 8-flokksbíl. Mér fannst þetta bara, ég tók þessu mjög fagnandi og við allir sem kepptum á þeim tíma. Og aftur, eins og ef að 1400 flokkurinn væri til dæmis með hérna 2000, þá er það bara gaman fyrir þá að sjá hversu nálægt þeir komast. Akkurat. Þá kláraði þetta Hilmar Pétursson með 10 stig, Ásgeir með 9, þannig að núna er bilið í Íslandsmótinu komið í 7 stig milli þessara tveggja. Bara einvígi milli þessara tveggja í þessum flokk. En
Það eru BSA varahlutir sem eru með okkur í liði hér í þessari útsendingu á Smiðjuvegi 4 í Kópavoginum. Ef þið vantar varahluti í Land Rover, Range Rover eða Jaguar þá finnur það í BSA varahlutum. Hvað segirðu? En ef þið vantar eðal efnavörur eða olíur þá finnur bara jafnveg varahluti. Það er U-Roll sem að þeir eru með. Hér byrja 1400 flokkurinn að stilla sér upp. Númer 744, þar höfum við Tryggva Ólafsson. Já, og það er aftur svolítið innvíði hérna því að það er Tryggvi Ólafsson og Daníel Jökull Valdimarsson sem að voru að berjast í síðustu keppni en Tryggvi Ólafsson lenti því eftir fullkomna keppni allan daginn að honum var snúið af Silvinas Stonís á Hyundaiinum í úrslitunum þannig að það var Daníel Jökull sem stóð uppi sem sigurvegari. Svo er kominn nýliði Arnar Gauti Heiðarsson á Chevrolet Spark. Þannig að staðan í Íslandsmótinu í 14. flokknum er þá þannig að Tryggvi Ólafsson leiðir, hann er einu stigi á undan Daníel Jökli þrátt fyrir að vera í öðru sæti í úrslitunum síðast. Hérna sjáum við Arnar Gauta í sinni fyrstu rallycross-keppni. Núna væri alveg kjörið tækifæri fyrir einhvern af svona, hvað maður að segja, ef við tölum bara íslensku og segjum að Hondan er bara besti bíllinn í þetta. Já. En núna væri ég til í að sjá Emil Reynisson á Yarisnum sínum í þessum flokki. Það var eftirminnilegt redneck-mót sem hann gaf okkur hér árið. Akkurat, Dalgjum núna komið með 1300 mótor en það var alveg ótrúlegt að sjá hann bara þá. Já. Algjörlega vélavanna, bara með aksturinn. Já, nýtti sér aðstæðurnar bara. Akkurat, eins og við segjum, rigningin jafnar leikinn alveg ótrúlega sko. Með hraðasta tíma í tímatökum var Tryggvi Ólafsson, þannig að hann er komið 3 stig í þessari keppni. Daníel Jökull var með næstbesta tíman og Arnar Gauti var hraðar en Silvana Stonís. En nú skilst mér að Tryggvi sé líka komið með eins betri vélatölvu í honduna á sér, þannig að hann ætti að vera með örlítið meira afhleldun en síðast. Við bíðum að sjá Við heyrum þá, hann er með launch control. Já, þetta er orðið keppnis. Ljósum fer hann á stað. Já, það er Daníel Jökull sem að situr bara eftir hérna á ljósunum, er orðin lang síðastur og svo berjast þeir annarsætti Silvinas og Arnar Gauti og Silvinas er á undan og næra kræki malbyggið og er því komin þetta velgert og Silvinas virkilega vel gert. Var að utanverðinni að náða kræki malbyggið þannig að hann hjekk á þessu og er í öðru sættinu en Tryggvi Ólafsson, hann er búinn að kveðja. Akkurat, og Daníel Jökull hlýtur að fara beint inn í jókurinn ef enginn annar gerir það. Nei, heyrðu. Innan á Arnar og fer hann samt inn í jókurinn, ætlar að bíða í einn hring. Vel gert Daniel, strax byrjar að vinna sig upp listan. Akkurat. Já, Daníel Jökull tekur hann á bremsunum. Já, nær hann að hanga á þessu í þessum aðstæðum? Nei. Þetta er erfitt. Hótel Víki Mýrdalsbæjan býður yfirleitt ekki upp á framúrakstur í þess átt. Og sérstaklega ekki í rigningum. Sjáum við hvað hann tapar miklu á þessu. Já. Kominn mörgum bílindum á eftir niður beinakaflan og meðan Tryggvi Ólafsson er í draumalandið þarna í fyrsta sætinu. Akkurat. Þetta er svona æginn að passa að láta þetta ekki, að reyna ekki að grípa skynditækifæri eins og þú heldur að séu tækifæri. Eftir óskopunum er Tryggvi að kominn núna, kom út í trafík. Hann vil ekki bara fá einhverja keppni. Það eru öruggur með sig allavega, kemur út hérna í miðjum pakkanum en þessir tveir náttúrulega eftir að fara í jókerinn. Og nær Tryggvi að koma út á undan þeim, já, heyrðu, hann tekur það bara báða hérna eða hvað. Daniel að missa Tryggva á undan sér hérna og Daniel á eftir að fara í jókerinn. Það á ekki að vera að reyna þetta, núna bara bróta tvisvar, þetta virkar ekki. Nei. En Tryggvi er algjörlega að rústa þessu. Og seinna á bremsurnar, sjáuð þið Tryggva, þetta er bara Tryggva sjóið hérna í dag. Búinn með jókerinn og aftur upp í fyrsta þetta, nei, Silvinas, hann ætlar að hanga á þessu en Tryggvi mun hann reynað utanverð í gastekbeiguna, það mun ekki ganga og þá er Daniel komin í slaginn líka. Ég bara þakka þér kærlega Tryggvi fyrir að fara inn í jókerinn þarna. Þetta er geggjað. Akkurat. Á þetta Daniel Jökullinn. Já, hann ætlar að freista þess að komast fram úr Silvinas með að fara inn núna. En hann var tæpur að ná þessu samt, hann Tryggvi, þetta var flott hjá honum. Hann er bara þetta að komast örlítið meirinn á malbyggið til þess að ná gripinu. Algjörlega magnaður. Þetta er svolítið hættulegt útspil þegar þú ferð svona hratt að núna í og ætlar að treysta á að malbyggið haldi þér en þegar þú lætur að virka þá ferðu mjög hratt í gegn. En þú tapar mjög miklu ef þú nærðir þess ekki og ferð út fyrir malbyggið. Já. Þannig að litla malbyggstupp hérna. Þá taparu bara sekúndum.
Silvinas að gera þetta vel hérna. Já, hann keyra flott. Já, ávissulega eftir að fara í Jókerinn en að leiða En þessa enga keppni. síður samt, þetta eru flína línur. Hvar kemur hann út í stagnum við Daniel? Daniel komið með þetta? Daniel fekk hann einn hring, Já, ekki mér sýnist trafík. Silvinas að slæta hann inn í Jókernum. Já, hann rosalega, fyrsta beygjan í Jókertum. Ó, já. Þetta farið. Já. En hvað Arnar Gauti? Fáum við slag þriðasætið? Nei. Þá bara ansi dreift úr þeim hérna. Já, það rosalega sleip beygjan, fyrsta beygjan til vinstri inn í Jókertum. Hún hefur alltaf verið, hún mjög sleip. Bara það náttúrulega, þessi braut náttúrulega notuð líka til að drifta á, þannig að bara malbyggi hefur orðið rosalega slitið þarna. Já. Daniel næstu því að fara upp í dekkin hann bara. Það sem þetta hæg beygja og þegar driftbílarnir eru þarna hægt og gefa mikið í og róta mikið í malbyggið. Já, það verður bara svona meira bíl milli litlu steinana í malbygginu í rauninni. Akkurat, sko. Og það sést sérstaklega í rigningum. En það bara gerir þetta skemmtilegra. Það bara verður að taka það með inn í reikningin. Algjörlega, en hérna 14. flokkurinn. Það er búin að róast vel niður. Ég hugsa að það sé síðasti ringurinn hjá þeim hérna og það Tryggvi Ólafsson sem að sigla þessu þægilegi höfn. Akkurat. 18 ára gamalli Honda Civic. Já. Ótrúlega góði bílar. Þetta ekki, Daniel ekki að finna bílinn. Alls ekki, hann bara í tómu rugli. Já. Hann á að gera miklu betur en þetta, Daniel. Við vitum það. Það býr mikið meir í Daniel en þetta. En það Tryggvi Ólafsson sem að skora 10 stig hérna. Daniel Jökull var að setja sig annarsætið, Silvinas þriðji og Arnar Gauti nýliðinn á sparkinum í fjórða og síðasta sæti hér í 1400 flokknum. Þessi útsending í boði RS Partar í Tranavogi 5. Ef þið vantar parta í vörubílana þína eða vagna, þá eru þeir með allt heimsins úrval af börnum í slík tæki. En geggjuð ræsing hérna á Tryggva, það var rauninni allt sem að Tryggvi gerði í þessum riðli var snillt. Já, það má bara segja það. Þetta eiginlega bara 9,7 af 10. Já. Þetta bara virkilega vel gert. En síðan í rauninni andstæðan hjá Daniel Jökli, það var léleg ræsing og svo einhvern veginn, já, hann var bara ólíkur sjálfum sig. Já, ég segja bara eins og hann væri ekki að finna þetta. Reyndi þetta tvisvar í virðalveg að reyna þetta einu sinni, en síðan hann vissi að þetta virkaði ekki í Já, þetta skipti. akkurat, sko. Ég nú sammála því. Ástæði fyrir að við getum sagt þetta Daniel út að við vitum að hann á að geta betur, sko. En svo hann kannski bara svona að prófa hann að beita honum örlítið öðru í sig. Þú veist, hann vissi að hítið væri farið, hann vissi að hann geti enda annar, hann bara að prófa til þess að geta gert árás á Tryggva. Já. Af því hann vissi eiginlega að Tryggvi var farinn. Þetta eina ástæða fyrir að Tryggvi fær ekki 10, heldur 9,7 á þessum riðli, ef hann hafði náð að hanga á þessu. Akkurat, það eiginlega þannig, sko. Og þú ert orðin rosalega góður þegar þetta það sem að fella þig. Já. Að þetta tókst ekki 100% heldur 97%. Já, sko, að komast upp í fyrsta seti þú varst búinn með Jókerinn. Já, akkurat. Geggjaður akstur hjá Tryggva Ólafssoni á þessari Hondu. Það er bara svona eins og við séum að reyna að fylla upp í með að segja eitthvað. Já. Svona eiginlega má segja það. En nú unaðslegt að sjá Íslandsmeistarann frá því fyrra, Þröstur Jarl Sveinsson, hann mættur aftur í 4x4 non-turbo flokkin. Og hann var með hraðasta tíma í tímatökum, skoraði 3 stig þar. Virkilega flottur bíll, flottur ökumaður. Röðin sem við sjáum hérna, þetta í rauninni bara röðin sem skráðu sig í og þar sem að þeir eru eftir að skora stig. En hér vantar Jakob Pálsson, hann verður ekki með í dag en Dórótea mun keppa á bílnum hans. Dórótea yfirleitt á svarta hatchback bílnum en núna á bílnum með hvíta spoilerinn. Með rásnúmer 466 í afturstu röðinni, þau eru þarna og svo Kristinn Örn Jakobsson, sonur Jakobs, sem ekki með í dag, en Jakob, við hlið hennar hann í öftustu ráslínu. Svo það Svavar Skúli Stefánsson hérna næstur okkur á fremstu ráslínu og svo á Hondunni Snæþór Ingi við hlið Þrastar og svo það Óskar Ingi Stefánsson. Rauða legarsíunum. Og staðförum við fyrstu riðill og Hondan flýgur af staðinn, svo fær Subaruun grip og Þröstur langfyrsturinn í fyrstu beygju. Sérðu hvað hann spólaði? Heldur betur, en vel gert hjá Svavari, hann á að hanga öðru sætinu á undan Snæþóri. Snæþór var að keyra best hér í fyrstu umferðinni og svo nýliðið þessum flokki, Óskar Ingi Stefánsson hefur verið á Hondu ekki Hondu, var hann ekki 14. flokknum á Kórólum, en það? Jú. Snæþór þriðji. Þröstur leiðir þetta vel. Þarna Snæþór. Það náttúrulega Kristinn Örn sem leiðir Íslandsmótið í þessum flokki.
og Dórótea í öðru sæti eftir að Snæþór gerði 2 mistök í fyrstu umferðinni sem að kostuði hann mikið, en hérna Snæþór farin að pressa vel á Svavar, en Þröstur að stinga það, en Þröstur á yfirburðarbíl hérna. Já. Það vantar hinn yfirburðarbílinn. Já. Og við vorum komið með það, sem bílinn sem að Jakob átt að vera á, en Dórótea núna, en ég held að það sé ekki komið sama kram í hann og var í fyrstu umferðina, hann náttúrulega stimplaði þessu út bara strax í fyrsta riðli. Það bara vennileg súparavél með flækjum eða svoleiðis. Já. En ekki afturförunin hjá Svavari eitthvað einkennileg hérna? Finnst hann vera, er ekki bara sprungin vinstri afturtempari. Hann er hoppandi og skoppandi hérna í öllum beygjum. Geggjuð græja hjá Þresti. Já. Hann gæti alveg fara að berast Íslandsmeistaratitilinn þrátt fyrir að mista fyrstu umferðinni. Algjörlega. Bara svona yfirburðar kombo, Þröstur og þessi bíl. Við ætlum ekki bara að segja það að þú ert með besta bílinn. Þröstur er hörku keyrari og líka bara undirbúningur og annað er svo upp á 10. Já. Óskar Ingi að gera gott mót þarna á leika sínum í 3. sætinu núna, en Snæþór er í öðru. En Svavar fór náttúrulega inn í Jóker og Svavar mun leikandi komast fram úr Óskari núna. Akkurat. En fór Snæþór inn í Jóker líka, já, og Snæþór kemst fram úr. Já. Vel gert hjá honum, góðum upp í annarsæti hérna og það er rauninni svona það besta sem við getum vonast eftir með Þröst þarna í brautinni. Ég væri rauninni í þessum aðstæðan væri ég mest bara til að sjá Þröst í opnafloknum. Já, algjörlega. Ég myndi bara alltaf vilja sjá hann þar. En við erum svo sem búin að ræða það fram og tilbaka margoft. Já, það var gaman að ræða það aftur. Já. Aldrei held ég að ég erði eitthvað staðar á þeim stað í lífinu þar sem ég var að lýsa motorsporti með Honda CR-V fyrir fram að mig. En ótrúlega hvað þessi bíl keyrir hratt. Þetta er eftir að sjá rúðufurkuna þarna hjá Kristni. Ég veit nú ekki, þetta er ekki orginal Subaru þarna. Það var bara ein rúðufurka, ég veit ekki hvort að hinn sé bara brotin eða eitthvað. Ég er ánægður með hvað það var mikið rúðufurkuspecialist. Já, eftir að ég fór upp í AB varahluti þá var ég alveg heillaður á rúðufurkunum. Já. Það er svo gaman að fitla við nýjar þurrkur. Það er yfirnáðslegt. Kaupa Reinex og ný þurrkublöðin í AB varahlutum, það er að besta sem ég gerir. Það er rosalega skemmtilegt kombo. Og svo bara beint í íslensku útileguna. Já. Þú ferð ekki í íslensku útilegu ekki með nýjar rúðufurkur. Þröstur að gera frábært mót hérna, aðeins fara að rúka úr Subarunum hjá Svavari, en vonandi ekkert alvarlegt. Og þó, þetta er nú svolítið mikið. Já. Svo er það Kristján Örn Jakobsson sem að leiðir Íslandsmótið hérna. Sjáum að hvað er að frétta af þessi rúðufurk er ekki að gera mikið, held ég. Það er að fara framhjólinn á hann. Fjöðrunin í honum einhvern veginn svona hálf klaufaleg. Já, það er eitthvað ekki alveg með feldu þarna. Kristján er komið með örlítið betri vél í bílunum núna. Ég held að það sé komið með 2,5 lítra vél. Já. Var bara með 2 lítra vél í fyrstu keppninni, þannig að þetta var örlítið meira afl. Við sjáum bara hvað Þröstur fer auðvitað með þetta. Já, hann er bara að eiga heima í öðrum flokk. Já, hann er bara að keyra líka 80%. Já, hann þarf ekkert að vera að taka út úr bílnum. Þessi bíl er líka bara svo flottur hjá honum, ég dyrka þetta. Já, ég er svo sammálaður. Bæði þetta body á bíl og liturinn og allt, þetta er spoilerinn og, já. Spoilerinn og allur pakkin, en Þröstur að sigla þessi heim hérna 10 stig til hans. Snæþór að ná öruggu öðru sæti á undan Svavari, en Svavar átti geggjaða ræsingu. Virkilega góða ræsingu. 8 stig til Svavars og svo er það Kristján Örn sem að leiðir Íslandsmótið. Hann mun halda áfram að leiða Íslandsmótið því að Snæþór er bara að græða 2 stig á hann hér. En Snæþór var alveg 6 stigum á eftir honum fyrir þessa keppni. Ég hugsa nú að Kristján þyrfti nú eitthvað að fara að kíkja fjöðrun í bílsum. Já, og rúðuþurrkukostinn myndi ég halda. Já. En svo er það Dórótea sem kemur í marki í síðasta sæti. Þetta er mjög mikilvægt að vera með góða þurrku. Já, og enn mikilvægar að hjólinn beinir svona sirka í rétt átt. Já, þetta eru 2 krúsjál atriði í rigningakeppnum, sérstaklega. Það er svolítið Þetta er svolítið svona þessar aðstæður, það er svona eins og ég var að tala um áðan. Það er naga þig ef þú ert ekki búinn að vera að hugsa nógu vel um bíliðinn. Þá býtur það þig í rassinn. Þegar aðstæður eru svona, þegar gripið er ekkert, þá vinnur bílinn ekki mikið með þér. Þá ertu alltaf í baráttu við bílinn og erfitt þá að komast áfram. Já, og þá ertu að búa til óþarfa vandamál. Akkurat. Óþarfa vandamál. Með því tapast tími. Það er akkurat málið. Þessi útsending í boði stállausna. Ef að þú þarft að láta smíða eitthvað úr stáli, þá græja er það í stállausnum. Þeir smíða allt og bæði stál, ryðfrítt, ál, já og bara allt annað. Þeir eru líka með sinkhúðun og pólihúðun og svo þjónustaðir byggingafyrirtæki, já og einstaklinga og hjálpa bæði með hönnun og teikningar. Þannig að þetta er bara, þeir sjá allan pakkan. Það er bara svoleiðis.
og þá ætti það að vera opniflokkurinn næst. Þar nú helstu græjurnar en ég nú ekki að sjá neitt stilla sér upp. Þar fóru bara 2 bílar í tímatöku og það var Geta Skarpa Vicious á þessum eðal Volkswagen Polo sem var með hraðasta tíman og það var líka hraðasti tími dagsins, 44,5 var rúmum 4 sekúndum hraðari en Eva Arnett Sigurðardóttir sem að mæta í, ég ekki hérna, fyrsta rallycross-keppni. Jú, ég held það. Ég held hún hafi búin að vera á fullu í bílum og náttúrulega fyrir Íslandsmeistari í go-kart. Já, og hvort hún hafi keppt einhverja keppni hérna í gamla daga. Mögulega kannski eina eða eitthvað svona. Já, hún keyrði allavega mann ég Delsólin hjá Gunnar Bjarna hérna. Ég man bara ekki hvort það var á æfingu þar sem hún var að keyra. Já. Það sem hún hörku keyrari. Já, algjörlega. En aftur, þess vegna kemur þetta með svakalega óvart að hún að tapa þarna 4 sekúndum í tímatökum. Það er spurning hvort hún hefði gert eitthvað smá mistök. Já. En ekki neitt svoleiðis hjá Geta Skarpa Vicious á þessum Polo. Geggjað apparat og þetta bara í rauninni tekið úr efstu hillu bara úr keppnum í Evrópu í rauninni þessi Polo. Þetta geggjaður bíl. Þetta sami bíl og hann var á í fyrra, þetta ekki? Mér minnir eins og hann hafi verið á 2 bíl í fyrra. Nei, já. Hann var alltaf fyndir. Já. En ég held þetta sé hins vegar hvort þetta sé annað trýni sem hann komið með. Já, hann komið með eitthvað svona, þetta ekki lengur Volkswagen að framan. Nei, þetta eitthvað svona Þetta eitthvað evróst bara. Já. En svo sjáum við Evu Arnett Sigurðardóttir þarna á impressunni sem að Birgir Guðbjörnsson keppti á í fyrra. Og það persónulegt hvaða podcast Eva hlustar á. Eins og sjáum á toppi bílsins. Heldur betur. Og virði ég það. Að sjálfsögðu. En svo Konrad Kromer á Audi hérna líka. Hann sett ekki tíma í tímatökum og ég sé hann ekki, ég vona innilega að hann geti mætt því að hann var til 3.8 að græja bílinn. Og hann bara svona einn af okkar uppáhalds, það þykja öllum væntum Konrad. Kemur okkar maður. Hann eins og bara Jason Statham í transportermynd hérna, bara þetta standard Audi bara. Akkurat. Og hann ætlar að fara að keppa í rallycross, ég dýrka hann mann svo mikið. Algjörlega, og þú veist, við skulum ekki gleyma því svona byrjaði gamli bílinn, svo bara allt í hennu var hann, lenda hann í því að fá buggy aftan á sig og þá var bílinn buggy aftan en Audi að framann. Já. Svona byrjaði þetta og svo þróaðist þetta úr þessum sjálfskipta Audi Pramma sem hann var með. Já. Og út í þetta geggjuðu græju sem hann bjóð sér til. Hann fór úr Jason Statham transporter yfir í Mad Max bara á einni nóttu. Það var bara bókstaflega þannig. Konrad alveg yndislegur keppandi. Já, þessi bíl ekki rauninni mikið tjúnaður ennþá, hann á eftir að tjúna helling. Þetta sem sagt 2,7 lítra biturbo vél, bara orginal, 250 hestöfl. Ekkert búið að mappa hann eða neitt svoleiðis, en þeir voru í alla nótt að græja hann bíl. Annar ökumaður sem var í alla nótt að græja bílinn sinn, Magnús Vatnar Skjaldarsson á Subaru Impreza, ætlaði að mæta hérna með H6 mótor með blásar á öllum pakkanum. En rétt eins og í fyrstu keppninni náði hann ekki að gera bílinn kláran og ekki með. Nú þetta þjófstart hjá Konrad. Af stað förum við og geggjuð ræsing hjá Geta Skarpa Vicious. Hann kemur fyrstur með fyrstu beygju á meðan Eva Arnett situr eftir á ljósunum og dottinn niður í síðasta sætið. Þannig að bara 3 bílar í opnaflokknum, voru 4 skráðir en Magnús Vatnar mætti ekki til leiks. Og þessi Subaru held ég það ég held að það sé erfitt að keyra hann rólega. Því þetta bara það mikið að læsingum og svona, ég held að þurfir að vera rosalega ákveðin á þessum bíl. Algjörlega, og Eva inn í Joker strax á fyrsta hring eftir lélega ræsingu, hún ætla bara að hafa auða braut og læra á bílinn. Akkurat, og Konrad sömuleiðis lærandi á nýjan bíl. Geta Skarpa Vicious, hann bara slæðir ekki feilpult, meðan bílinn í lagi að þá hann alveg hreint magnaður og þrátt fyrir aðstæður svo erfiðar. Ég meina þarna, það komið það mikill hraði í opnaflokkinni hérna að þeir þurfa að bremsa í litla hægra kinkinu þarna, þar sem ægóarnir að skipta upp gíra. Já, akkurat. Þetta gríðarlega flottu bíl hjá hann. Og allt úr efstu hillu þarna og náttúrulega bara Titan Car liðið með allt upp á 10 með bíla hérna í nánast öllum flokkum. Sáum Silvinas í 1400 og svo Titas í 1000. Akkurat. Svo þeir í rallinu líka á fullu, þetta allt upp á 10. Já, þetta virkilega skemmtileg motorsportfjölskylda. Býðum við, brotinn? Nei, það allt í lagi með þennan. Mér finnst þetta bara, mér finnst framtekkin eitthvað að vera svo innskeif einhvern veginn. Já, ég sammálaður. Það er svona eins og hann sé pumpaður upp á framann og... Já, en hvað Eva Arnett? Hún ekkert að nálgast hópinn? Þessi tveir ennþá eftir að fara í Jokerinn. Já,
Ketas ætla bara að bíða með það, þarna kemur Eva. Og þá kemur Konrad inn, nær hann að halda Evu fyrir aftan sig, ég held það var ansi langt í Evu, já. Eva ennþá að veljast nýjum bíl hérna. Eva aðeins einn af tveimur konum í íslenskri motorsportsögu sem að spannar einhver 70 ár sem hefur orðið Íslandsmeistari ökumanna í motorsporti. Það er bara Kristín Birna sem var Íslandsmeistari í rallycrossi hér í einhver 2-3 ár og svo Eva Arnett sem var Íslandsmeistari í go-kart. Geggjaði keirari, líkill karakter hún Eva. Bara dásamlega og bara geggjað að sjá hana mætta í rallycrossi. Hún var búin að kaupa sér bíl í 1000-flokkin. Akkurat. Svo hugsaði hann, heyrðu, ég nenni ekki að keyra þetta og keypti sér 500 hestafla Subaru. Akkurat, sko. Það er svolítið Eva, það er alltaf ekkert, sko. Það er svolítið þannig. Já. Og hún er nú búin að vera á hliðakantinum hérna líka í 20 ára að sko... Já, bara í því puttunum bara. Ég er að segja það, sko. Vitu það alveg, hún er alveg búin að hugsa þetta moment, ekki bara eftir hún keypti bílinn, sko. Já. En það er... Hann er orðinn svo beittur, hann Getas. Já, ég Sér þetta, í grenjandi rigningu, sér hann samt ekki gera nánast nein mistök. Nei. Já, hann er bara að fara að hringa Evu ef eitthvað er. Ég hugsa að væri minnstamál í heimi að yfirstýra þessu Volkswagen-apparati. Já, ég meina þetta er eitthvað 600 hestöfl. Akkurat. Kemur Jason Statham. Já. Hann er hann að koma með einhverja sendingu. Grjótharður. En þetta er líka það fallega við opnaflokkin að við erum alla flórum af bílum. Við erum með bara... Það er málið. Volkswagen Polo eins og við sjáum bara í heimsmeistarmótinu í rallycrossi. Svo erum við með bara úturtjúnaðan Subaru rallybíl í rauninni og svo einhvern Audi. Akkurat. Bara, og svo þú veist, ef að Vikar væri ekki fljúandi í kringum heiminum þessar myndir værum við með overbunky líka. Akkurat, sko. En hérna kláraði sína 5 hringi, Getaskarpa Visíu skorar 10 stig. Þannig að hann komið fullt úr stig í dag, 13 stig. Og með 9 stig í fyrsta riðlinum Konrad Kromer á Audi. Það er svo, já, stig í riðlum eru bara 10, 9, 8, 7 og 6, bara basic. En svo fást 20 stig fyrir fyrsta seti í úrslitum, 17 fyrir annað, 15, 13, 12, 11 held ég að sé í úrslitum. Og þetta eru allt stig til Íslandsmeistara. Þannig að þetta er ekki bara stig í keppninu og svo eru við 1 stig til Íslandsmeistara eftir þeirri röð. En allir 3 opnaflokksbílar klára, það er ekki sjálfgefið. Nei, það og ég bara þakka kærlega fyrir það. Ég vona að við náum allan að halda þessum 3 bílum í allan dag en aftur önnur góð ástæða fyrir því að við ættum að vera að blanda flokkum saman hérna og bæði myndi keppnin ganga mun hraðar fyrir sig og er skemmtilegri. Akkurat. Já. Og það er nú tilgangurinn með rallycrossi eins og öllum öðrum íþróttum, þetta er bara til að hafa gaman. Akkurat. Og sjáum að myndatökumaðurinn okkar er svolítið stressaður, hann er með svona stressbolta. Hann er með stressbolta, sko, þetta er alls ekki til að þrífa dropan á linsunni, þetta er bara út að hann er stressaður. Já. En heyrðu, þá fáum við veislun aftur. Það er úlingaflokkurinn, annar riðill að fara af stað. Svo náttúrulega út að malarbeygjan hérna hjá ráskaplanum er þetta tjónuð að þá náttúrulega þurfum við alltaf að bíða með að raða upp sem að þýðir að keppnin mun taka eins lengri tíma. Við erum að tapa 5-10 mínútum á hverjum riðli sem er rosalega mikill tími. Þetta er bara svolítið erfitt að eiga við. Þessi beygja er orðin mjög léleg. Já, þetta er í rauninni bara hraunklöpp hérna sem er að koma upp. Sko. Já. Það þarf bara einhverja alvöru vinnuvélar hérna til að græja þetta. Já, ég hugsa að það sé bara komið tíma að fara að fleyga þetta í burtu. Já. Bara móka upp beygjan og taka þetta og gera þetta almennilega. Það er bara meirinn að segja það, svoleiðis framkvæmt. Það kostar peninga. En þetta er beygja, við viljum ekki missa þessa beygju. Nei, alls ekki. Þetta er yndisleg beygja. Hún er erfið, hún er búin að kosta á marga bílana. Já. En þetta er samt bara, við viljum ekki tapa henni. Nei, það gengur ekki, sko. Nei, hún er, þú veist, eins og það er alveg gaman að taka svona eina keppni svona sem við keyrum. Ráskaplan, akkurat, bara fyrir breytinguna, sko. En þá er hitt, já, við viljum hitt. Já, og bara líka meiri möl. Það er bara verið að AK Jóhann hérna. Já. Þú myndir Gauti brjálæður. En hérna sjáum við upp að hægra með hvernig staðan er eftir hennan fyrsta riðil. Það er Helgi Inga á appelsínugula bílnum sem að leiðir.
En þá skulum við kynna okkur keppendur hér í fyrra hollinu. Við erum að fara í annan riðil í úlingaflokknum og hér næstur okkur með rás númer 4, Oliver Aron Magnússon. Hann er aðeins með 6 stig hér eftir daginn hingað til, en við hlið hans með rás númer 71, Guðmundur Gauti Ívarsson. Hann var í öðru sæti í fyrsta riðlinum, en Hergill Henning Kristinsson vann þann riðil og var hraðastur í tímatökum, þannig að hann er með fullt úr stiga eftir daginn, 13 stig. Og við hlið hans Valdimar Kristinn á Peugeotunum. Við erum búin að komast að þetta sé Peugeot en ekki Citroën. Jú. Ekki vera með þessar ránkumindir hér í beinni, Ívar. Allavega Peugeot umbúðir. Já, En ég vil sjá undirvagnin á honum. Ef hann fer á hliðina, þá mun ég krefja þetta mál. Þú fer að krefja þetta mál, það er svo leiðis. Veist að ég veit ekkert munin á þessu að undir. Nei, það er, þú veist, svo Það er bara hvort sem er Ljón eða Citroën. og tekur eitthvað ríli úr honum og það er bara mert Mitsubishi á byggjum. Já. En svo í aftari ráslínu, það er með rásnum með 31, Helena Ósk Elvarsdóttir. Við hlið hennar Karítas Birgisdóttir á bleikabílnum og svo fjast okkar á aftastu ráslínu Eydís Anna Jóhannesdóttir. Svo er hann að fara að raða sér upp hér Mattías Bogi Loftsson á svarta og bláa bílnum. Mikill metnaður eins og við höfum oft talað um. Ég elska hvað metnaðurinn er mikill hjá þessum kapparsliðum. Merkingar, litir, máling. Þetta er rosalega flott að sjá. Algjörlega, og þá er líka lykilatriði að vera með fyrirtæki eins og Bílapunktin og AB Varahluti og Gastech og fleiri með sér liði í þessu. Akkurat. En svo er náttúrulega Hótel Viki Mýrdal líka hjálpa okkur með þessu útsendingu. Þökkum við þeim kærlega fyrir það, þannig ef þið eru að fara að ferðast landi í sumar að gera að taka nokkra nætur á Hótel Viki Mýrdal, því að það er líka geggjaða bar þarna á jarðhæðinni og restaurantinn dásamlegur. Það eru allt og langt síðan ég fór hérna síðast, ég held að það sem komin 1 eða 2 ár, ég þarf að fara að bóka mér herbyggi. Akkurat, þetta er rosalega fallegur staður líka, bara margt að skoða þarna. Já, nákvæmlega, og þó að eins og ég segi, bara að, þú veist, losna ef þið eru með krakka og svona, taka eina fríhelgi bara og bara fara á hótel og fara bara túristast landið. Akkurat, vera túristi í sínu eigin landi. Ég segi það, maður gerir alltaf lítið þessu. Alveg 100%. Það var bara að gera að fara upp á Viki Mýrdal og græja þetta. Ekki spurning. Lifa og njóta, það er eina vitið. Akkurat. En þá er Demante Konoveiti að stilla sér upp hér á 3. ráslínu. Þá vantar bara Skúla Helgason. Skúli með geggjaða ræsingu áðan, en verður að ræsa á 3. ráslínu hér þar sem hann fór ekki í jókerinn. Lítið við hann að sakast þar, þetta var frekar feill hjá keppnistjórn. Þar sem hann var ekkert flaggaður út, en vissulega voru allir hringirnir komnir, þannig að það var hans að telja, en í rauninni var það hann sem gerði mistökin. Þetta var svona bland beggja. Já. En það má færa rök fyrir bæði í rauninni. En hann er þá með verkefni í dag að vinna sig upp listan. Vinna sig upp á fremstu ráslínu aftur. Hér náttúrulega eru ökumenn að berjast að komast annars vegar í A-úrslit og hins vegar B-úrslit. Akkurat. Það eru stóru stígin sem fást í A-úrslitunum, þar fást 20 stig fyrir fyrsta sætið, en fyrsta sætið í B-úrslitunum gefur nú bara einhver 8 eða 9 stig. Eða minna, 7. Þannig að þú vilt vera meðal þeirra 10 efstu hér. Akkurat. Jæja, þá kveikir Jóhann á ljósunum og af stað förum við annar riðill, fyrsta hol í úlingaflokki og aftur geggja viðbragð hjá Valdimar Kristni Árnasyni og hann er fyrstur, en svo koma Jarisarnir og Ægóðarnir þarna og Guðmundur Gauti að komast fram úr Hergli hérna. Hergill að detta niður í 3. sætið eða hvað? Nei, Hergill hangir á öðru sætinu hérna, en Valdimar leiðir, geggjur ræsing hjá honum, hann er búinn að læra mistökunum frá því áðan. Akkurat. Á meðan að fólk missir speglana þarna fyrir aftan og Guðmundur Gauti komin upp í 3. sætið og undan Oliver. En Valdimar þurfti að þess að halda, hann leiddi Íslandsmóti fyrir þessa keppni og þarf að fara að græða stig á Hergill en ekki öfugt. Akkurat. Hann veit alveg í hvaða missioni Hergill er hérna eftir síðustu keppni. Já, Hergill þarf að græða 20 stig í þessari keppni. Karítas lendi í vesenum í bílinn. Akkurat. Var daukt á honum held ég, hún var að reyna að finna einhver að gíra þarna. En Hergill er heldur betur að þjarma að Valdimar. Ég minn ykkur aftur á það að Hergill í tímatökum var rúmum 2 sekúndum á hringhraðari. Þannig að hann er með hraðan í brautinni eins og hann sér, hann er bara að smekkfylla speglana á Peugeotunum. Það er bara ekkert grín að vera með hann í speglunum. Nei. Þetta er rosaleg pressa sem er á Valdimar akkurat núna að halda sínum línum og loka sínum línum og keyra rétt. Þetta er rosalega erfitt með svona bílstjóra fyrir aftan þig. Hergill heldur áfram að pressa á hann. Sjáum við bara hvað Hergill nálgast núna
Hann er bara kemur sér, hvað hann kemst upp með að bremsa seinna. og er komin utan á hann hérna, hann þarf að fara öllítið lengri leið hérna, kötta tilbaka hérna, þú veist, hann er bara þvílík pressa og núna er hann komin á undan, en nær hann að nýta sér, nær hann að grípa í malbyggi hérna. Það er erfitt að bremsa seinna. Hann fór skynsamlega þessu, hann bremsaði meira. Slag hérna, hring eftir hring, það er bara stuðar í stuðara hérna fyrsta sætið. Hver ætlar að blikka fyrst, hver fyrir inn í Jóker? Guðmundur Gauti er ennþá þriðji, nær ekki að hanga í þessum tveimur. Magnað að Valdimar er ekki að tapa meir í tíma á að vera í þessu varnarakstri. Valdimar er bara að hugsa sjálfan sig hérna, hann er bara að fara sínar línur. Ef að Hergill vill fara fram úr verður hann að gera það utanverðinni. Sjáu hvað hann bremsa seint. Hergill er bara mikið hraðari hérna í öllum sínum aðgerðum, aftur fram og tilbaka, hægri til vinstri og aftur köttar hann innan á hann hérna. Þetta er svakalegur slagur og Hergill er hraðari núna, nær hann rétt að grípa í malbyggi hérna til að halda sér á undan, hann bremsar fyrir núna, nei, Valdimar fer með hann utanlega, núna er þeir byrjar að tapa tíma og Hergill er komin upp í fyrsta seti eða hvað, nei, Valdimar uppi, en þá er Guðmundur Gauti mættur í slaginn, 3 bíla slagur í fyrsta seti, Hergill á undanverðinni, hvernig fara þeir inn í gastegbeiguna, Valdimar ennþá leiðir, Hergill annar og Guðmundur verður að setja sig í 3. seti, hver fyrir Jókerinn hér? Valdimar. Já, ég hefði nú verið áfram úti ef ég hefði verið Valdimar. Já, þú verður að nýta þér brautastöðuna, þú ætti að láta þá blikka fyrst og þurfa að fara í traffík, en fer Valdimar í traffík hér, nei, sleppur með þetta og þá er það Hergill sem leiðir, mikilvægir hringir núna framundan fyrir alla þessa 3 á toppnum og svo kemur hann út í 4. sætinu þarna, er þetta Óskar Þór Baldursson, vel gert í honum, nei, Ólífur Aron segir. Brautarhraðin, já, Hergill, þetta er svakalega flott. Já. Hvernig hann gæti verið bara í stuðaranum á honum hring eftir hring, það segir okkur að hann er hraðari. Og sérðu hvað það var flott líka sko að gera allugu en aldrei of langt fyrir hann alveg restina, þá gerðu þeir það báðir. Já, það var raunin bara Ólífer sem að þvinga hann í það í raunin, en sjáum hvað Guðmundur Gauti líka gera gott mót, hann hangir bara í honum og segir hann ætla bara að elda hann. Hann er ekki að telja hringina eða þá hann er að telja hringina og veit að það er ekki annar hringur. Akkurat. Við konum ekki að telja hér í stúdíónu. Nei, hann getur líka verið bara ok, ég ætla bara að vera annar. Ég ætla bara að reyna að sækja þá stöðu. Og Hergill nær að hanga á þessu eða hvað? Já, Hergill, Henning Kristinsson. Hann er að fara að næla sér í aðra 10 púnta hér í dag. Það kemur ekkert annað til greina. Hvílíkur akstur hjá drengnum í rigningunni. Virkilega vel kert hjá honum. Guðmundur Gauti núna aftur aðeins farin að detta aftur úr. En sjáu þið Valdimar, núna er hann með fyrir framann sig, nú kann hann að pressa. Þetta eru yndislegir ökumenn. Er 1 hringur eftir, gefðu mér annan hring. Ef ég verið flaggara myndi ég aldrei flagga út. Hættu þessu! Hergill Henning að næla sér í aðra 10 púnta, það er fullt úr stiga, 23 stig. Geggjaðar akstur, en Valdimar Kristinn verður að setja sig enn og aftur annarsætið hérna og Hergill heldur áfram að kroppa stiga af honum. Þetta er flott hjá þeim báðum. Sér hvernig þeir skiptu yfir í sko varnarakstur og árás, bara báðu við að skipta stöðu. Þá byrjaði bara Valdimar að sækja á hann og Hergill byrjaði að gera varnarakstur eins og Valdimar var að gera þar áður sko. Akkurat. Og Guðmundur Gauti alltaf þarna fyrir aftan, hann var að bíða eftir mistökunum. Akkurat, bara tilbúinn og komst nú langt með það hérna. Hefði þurft að vera aðeins nær þegar þeir fóru báður hérna út úr línu. En þar hefði Hergill náttúrulega getið tekið svona switcheroo sko. Já. Sjáum þetta eftir hérna, geggjur ræsingja Valdimar og það er rauninni líkillega velgengni eftir hrikalega ræsingu í fyrsta riðli, þannig að hann snúa þessu við hérna og er fyrsturinn í fyrstu beygju á meðan Hergill og Guðmundur þurftu að fara að berjast annarsætið og það var Hergill sem að koma út fyrstur, en svo var Hergill bara í stuðaranum á honum allan tíman. Akkurat, sjáu þetta. Þetta er svakalegt, hring eftir hring. Hann hefði þetta bremsa, það er í næsta hring. Já. Þá fóru þeir báðir út af. Það hefði verið rosalega gaman ef Hergill hefði bremsað aðeins fyrir og geta skotið sér á innri línuna. En þú veist, hann nærði ekki þarna, hann bara næri ekki gripinu í drullunni. Nei, og svo var Guðmundur mættur og þá náttúrulega vissu þeir líka báðir að þeir mátti ekki gera fleiri svona mistök. Akkurat, þannig málið. Það er nefnilega, þess vegna svolítið lykilatriði í þessum slögum að vera ekki bara með 2. Heldur alltaf þann 3. á kantinum sko. Það setur svo rosalega mikla pressu. Bara eins og hérna fyrir 2 árum þegar við vorum með hérna, þú veist, Títas og Daniel Jökul og það var svo rosalega. Þá kynnslóð bara og Jóhann sem er núna bara ræsir. Akkurat. Það var svo rosalega gaman að sjá það vegna þess að, þú veist, það þýddi ekkert að hugsa bara manni fyrir aftan. Þú þurftir að hugsa manni fyrir aftan hann og jafnvel fyrir aftan hann sko. Akkurat. Það var svo mikið slagur. Og þannig verður það náttúrulega í A-úrslitunum þegar allir bestu vera mættir þarna. Akkurat. Svo var það náttúrulega Ólífur Aron sem var þarna 4.
og fjórði samanlagt með stíginn. Akkurat, þegar við fáum í rauninni þessa línu. Þá það seinna hollið í unglingaflokknum. Þessi útsending í boði AB varahluta. Eru meðal úrval af varahlutum í allar tegundir bíla, bæði bodyvarahluti og slithluti. Og svo náttúrulega allar bílavörur, bara verkfæri, oljur, tæki og tól, hreinsivörur. Allt sem getur mögulega vantað fyrir bílinn finnur í AB varahlutum út allt land. Þeir á Egilsstöðum, Akureyri, Selfossi, Reykjanesbæ, Reykjavík. Allpakkinn. Akkurat, þeir eru líka bara alltaf að sækja sér víðar og víðar flóru af alls konar dóti. Næla sér í nýju umboð bara á hverjum einasta degi. Já, ég mæli bara rosalega með því áður og ferði í útileguna. Bara kíktu upp yfir og svona, jafnvel bara beðast til þess að spurja, herru, hvað væri sniðugt að hafa með mér? Og þeir geta, viltu dekkjakvoðu? Já, það er leiðilegt að skipta með varadekk. Já. Hér getur bara svo mikið af alls konar hlutum. Já, og bara á tengdamömmubox og allur pakkin, það er allt annað. Akkurat. Barnabílstólar, allur pakkin. Akkurat. En þetta þá seinna hollið í unglingaflokknum. Á fremstu ráslínu á græna bílnum er rásnúmer 5, eins og við sjáum með 12 stig eftir daginn hingað til, Sindri Þór Reynisson. Svo við hlið hans með rásnúmer 69, Adam Máni Valdimarsson á Ægóunum, og svo með rásnúmer 28, Jón Birkir Árnason hérna næstur okkur á bláa bílnum í fremstu ráslínu, fjæstur okkur á fremstu ráslínu, Óskar Þór Baldursson. Svo næstur okkur á annarri ráslínu með rásnúmer 44, Halldór Ólafsson, og svo með rásnúmer 41, Stefán Einar Þorsteinsson. Við hlið hans með rásnúmer 9, Björn Vignir Ingason, og svo það nýliðinn Sigurður Almar Guðnason á appelsínugula-bílnum. Það að fara öllítið framar hér. Bergrún Fönn Alexandersdóttir á bláa bílnum með rásnúmer 15, áður geggjaðri reysingu hérna áðan, en fyrsta hring. Já, fann fyrir pressunni í fyrsta sætinu og gera mistök í djúpubeyguna, þannig að hún ætlar að freista þess að gera betur hér. Akkurat. Núna færðu hreint tækifæri, núna bara að vinna sig í gegnum pakkan. Jep. Hún er alveg með getuna til að gera nákvæmlega það. Já, bara einn ægó í einu. Jep, og svo þetta Björk Guðnadóttir sem er ekki komin á ráslínu ennþá. Hún endaði upp í kantinum áðan, en ég hugsa að það væri nú sennilega ekkert mikið tjón á ægónum. Það kemur óvart ef við myndum ekki sjá hana. Akkurat, sko. Þarna sjáum við Lexa. Já, faðir Bergrúnar. Allt upp á 10 hjá Lexa og hans liði. Eins og svo mörgum öðrum. Já. Eins og við tölum svo oft þetta er svo skemmtilegt að sjá þessi litlu kappakstuslið. Já. Þetta er allt svona voða krútlegt, sko. Já, og bara Jaris og eitthvað, en samt allt upp á 10. Akkurat, sko. Og bíllinn nýmálaður og allt þetta. Já, og servicebílarnir merktir og þetta er allt svo flott og peysur. En samt er þetta bara 60 hestafla Jaris. Akkurat, ég meina við þurfum ekki að fara nema, svona ef við segjum 10 ára aftur í tíma, þá þetta er sko þvílík þróun hvað þetta er allt orðið flott, og sérðu hvað Lexi er með á hausnum. Já, hann er með peltor. Hann er að spotta fyrir dóttur sína. Já, heldurðu það? Er hann að spotta fyrir hana? Já, hann er allavega með Mike. Hann er með Mike, það er góða punktur. Mér þykja það ekki ólíklegt. Hérna sjáum við endurreysinguna frá því fyrsta riðlinum í þessu holli. Við sáum Bergrún fór geggjað vel af stað og kom fyrst út úr fyrstu beyginu og náði að halda því í rúman heilan hring. Sjáum að Björn Vignir gerði mistök inn í jókernum, og þetta er það sem við varst að tala um áðan. Ég var ótrúlega sleip fyrsta beygjan inn í jókernum. Akkurat, hann er hættuleg. En svo fer Bergrún allt og geist hérna inn í djúpubeygina og þá komist þeir fram úr bæði Adam og Sindri. Og Bergrún er fegin að vera bara á 4 hjólum eftir þetta. Akkurat, þetta er samt svona vel brugðist við hjá henni að hún neglir ekki bara niður og lætur sér renna eitthvað, sko. Já, hún allan tíman ætlaði hún að taka beygjuna, sko. Algjörlega. Svo bara klára þess beygjan. Já, hún gerði allt rétt, beygjan var bara kröpp. Já, akkurat, þetta er bara eins og Júha Kankonen. Já. En já, við erum ekki að sjá Eddu Björk hérna, það er nú leiðilegt. Já, það er fínt fyrir hann að sækja sér reynsluna, sko. Já, það er spurning hvort hún hafi tjóna hjólabúnaðin eitthvað, hún allavega keyrði bílinn ekki inn í pitt, þannig að það hefur eitthvað bóknað. Nei, hún er ekki að fara að ræsa hérna, ljósinn komin af stað í öðru holli, í öðrum riðli í unglingaflokki. Það þurfum við fínasta viðbúra hjá Sindra og sérstaklega Byrni, sjáðu Björn Vigni, hann er bara komin upp í annarsæti hérna á eftir Sindra af annar ráslínu. Vel gert, Björn Vignir. Björn Vignir Ingason af annar ráslínu upp í annarsætið á 0-1, geggjuræsing hjá honum, og svo upp í þriðasæti Jón Birkir Árnason. Hann er vildakortið okkar, eins og við vorum að tala um. Það er bara svoleiðis. Það er ekki hægt að spá Björn Vigni. Hattam að lindi basli hérna fyrir utan á Óskar Þór og það endar ekki vel eða hvað? Jú, hann komst fram úr, held ég.
Birkner komin upp í 4. sætið. Ég held það. Já, komin upp í 4. En Adam, hann verður nú heldur betur að fara að vinna sig upp hérna. Já, hann á verk fyrir höndum. Já, með 9 stig hérna eins og við segjum á stigatöflunni hinga til í dag. Svo komið talsvert bíl þannig í það fyrir aftan Halldór Ólafsson hérna fremstur í þeirri lest. En það Sindri sem leiðir. Þetta eru góða fréttir fyrir Sindra því hann hraður í braut og nú getur hann bara byggja upp postskot. Akkurat. Hjarðarsinni yfirleitt ekki, já, lendar alltaf aftanlega í ræsingunni og Adam að reyna bara utan og hérna það gengur ekki. Nei. Nei. Bergrún að reyna aðeins svo mikið hérna. Já, krækir hérna innan í dekkin. Það er bara, þetta er hættulegt. Hún má bara vera heppin að vera á hjólunum. Sérðu Björn Vignir slætar aftur, gerir sér mistök aftur. Já, ekki jafn mikil, hann læra þessu núna, en aftur laus hérna. En Björn þá búinn með jókerinn, það setur pressuna. Já, hann er náttúrulega að horfa á Adam og Adam að slæta þarna. Sjáðu hvað Adam núna tapar niður allan beinakaflan. Á meðan að Jón Birkir gerir þetta bara smúð og sérðu og bilið enn að aukast. Svona lítil mistök, þetta kostar 4, 5, 6, 7, 8 bíllengdir. Akkurat, þetta er svo fljótt að telja. Já, Bergrún er með eitthvað bója framann. Já, það er hún er í fullri beygju. Vinstra framhjólið er í klassu. Það er gott högg á það. Já, sjáum að ef þú ert á Ægó og ert að færa vörubíladekka þá þarftu ágætiskraft í það. Já. Og við höfum séð spindla og stýrisenda í þessu. Já. Og dempara þetta er ekki það sterkast. Já, þá fer Jón Birkir inn í jókerinn. Hann er að svara. Sérðu. Þetta er svo sleipt hérna. Hann er að svara Birni. Hættulegt. Björn Vignir augljóslega kominn á undan. Og Björn Vignir núna, hann mun augljóslega ná Adami þegar Adam fer inn. Ég held að Björn Vignir sé að horfa á annarsætti hérna. Ég held það. Ef hann heldur þessari fjarlæði Adam, ef hann hleypar Adam ekki frá sér. En svo er bara Sindri Þór í annari deild hérna. Hann var með næst besta tíma í tímatökum. Já, hann er ennþá, ég held að hann væri komin inn í pitt bara, hann væri búinn. Já, nákvæmlega. Sindri Þór. Þið verða að passa ykkur. Já, nú vita allavega allir af henni, þannig að það eru góða fréttir. Það voru nokkur ansið nálættinni þarna fyrst þegar það var veifa kullu. Það sé ekki farin öxull í sundur eða eitthvað, þannig að hún kemstur ekki áfram. Jú, þetta var líka komið í það mikla beygju, það er eins og segir, geti öxullin dreigist út úr girkasafnum. Þetta er lærdómskeppni fyrir Bergrúnum. Já, leiðilegt fyrir hann eftir frábær ræsingu í fyrsta riðli. Það er Halldór Ólafsson. Og jú, hann er á undan, Björn Vignir Ingason, báðir búinn með jóker. Adam verður að setja sig hérna við 3. sæti en er kominn á undan Jón Birki. Það er mikilvægt fyrir Adam. Akkurat. En Adam þá bara að fara að skora 8 stig hérna ef hann kemst ekki fram úr Birni. En Gullumflökkur veifaði í djúpubeginni skiljanlega og hérna verða ökumenn að fara varlega. Akkurat. Nei, og Björn Vignir að klutra þessu niður hérna. En Adam fer fram úr á gulu flaggi en Björn Vignir rennur úr línu en þeir eiga heldur ekki að vera að berjast þarna. Nei. Þetta er, mér finnst að ég að slá á puttan á þeim. Þetta er góður punktur. Já. Þeir eiga ekki að vera að berjast þarna. Akkurat. Þetta er stór hættulegt. Þessar aðstæður eiga bara yfir höfuð ekki að koma upp, sko. Já. Og hann var kominn fram úr það ekki fyrir næsta post, Adam. Já. Næsti póstur er þarna örlítið lengra í rauninni, þar sem Björn Vignir endar. Sindri farin að hringa nýliðan Sigurð Almar Gunnarsson hérna. Já. Þarf ekkert að stressa sig, held að sé nú bara 1 hringur eftir. Já, og vill ekki gera það þarna. Nei, það er bannað þó að setja hringamátt eftir, ekki taka fram úr á gulu flaggi. Það lítur svo illa út frá þessari myndavél. Alveg rosalega. Þetta getur verið slæma fréttir fyrir Adam því að þetta er bara svona fyrsta reglan í rallycrossi. Þú tekur ekki fram úr aftan á gulu flaggi. Það er bara yfir höfuð í motorsporti. Þú tekur ekki fram úr á gulu veifandi flaggi. Sindri að klára þetta með stakri príði hérna, 10 punktar til hans. Adam verður að setja sig á annarsæti en svo er spurning hvað dómararnir gerir í þessu. Já, þeir eiga í rauninni, sko. Því að dómarar yfirleitt eru með leniency í svona ef það er aftan á keislur og eitthvað svona. Þetta er bara svo skýr regla. Akkurat, það er ekki fram úr en samt. Ok, Björn, eins og þú segir, Björn Vignir rennur út úr beyjunni þannig að það er samt að fyrir Adam fram úr en ástæðan fyrir að gera það er að þeir eru að berjast. Mér finnst þeir bara að þeir eru báðir sekir en ef þú ætlar að setja Adam áni í rauninni Já, það hægist ekki það mikið á bitnið þarna, hann fer vissulega upp í kantinn, það er ekki eins og hann sé Adam, hann hefði bara átt að sleppa gjöfin í rauninni fram hjá póstinum og gefa í rauninni, þú veist, hefði það verið að besta á stöðunni svona eftir á, sko. Það er spurning hvort að honum verði eitthvað refsa fyrir þetta Adam Máni Ég hugsa það. Já, við höfum séð dómarinn að vera mjög línient hérna Ég myndi alltaf að vilja sjá það, ég er alveg þar.
En sjáu ræsinguna hjá honum Birni sko. Já, og bara ég var til í að fara í kasínó með Birni því að hann kann alveg að velja rétt. Já, það alveg Hann valdi að vera fyrir aftan Sindra þarna og hann bara komin upp í annarsætti bara. Tekur meira þess að betra ræsingu en hann. Þú sér að hann ítti lítið í hann sko. Þetta var bara sturla. Og Sindri hélt svo bara þeim hraða. Þetta svaka högg hérna. Þetta nefnilega svolítið högg sko. Og ekki gleyma því að höggi kemur á framdekkið og höggi kemur beint upp í stýri. Já. Þetta alveg óþægilegt. Þetta mjög, og getur bara, ég meina margoft hefur motorsportfólk fótbrotna, sérðu þetta. Þeir eru allt og hraðir báðir tveir. Já, ég verði til að sjá þetta aftur bara. Já, ég líka, ég verði til að sjá þessa klippu frá byrjun. Já. Og sjá þetta atvik hérna, hvernig þetta atvikast, því að eins og ég segi, þeir eru að berjast á staði í brautinu sem þeir ekki verið að berast á. Akkurat, það bara á ekki að vera neitt sem heitir kappakstur frá gula flagginu sem hérna alveg ekstra langt. Já. Það engin afsökun. Já, og það blikkandi ljós þarna og þeir hafa keyrt þessa braut milljónsinnum báðir. Já, þetta var ekki fyrsta skipti sem þeir fóru framhjá. Þeir vissu alveg hún væri. Já, ég segi svo fyrir utan það var ekki eins og þetta var að koma þeim á óvart. Þetta var í þriðja skiptið, annars skiptið sem þeir voru að fara. Ég væri til að sjá þessa klippu aftur. Sérðu? Hann Björn Víksson vissilega yfirstýrir hérna en sjáum hvað Adam að gera. Og þarna á Adam bara að hægja á sér því að vissulega hægist á Birni en hann stoppar ekki. Það auðvitað allt annað ef bíl stoppar í braut, þá verður hann að taka fram úr honum, annað bara hættulegt. Nákvæmlega. En hann kannski hægist það mikið á honum að Adam hefði þurft að bara nauðþemla og það svo sem heldur ekki dörugt. Nei, þetta en þú veist, undirstaðan að þessu öllu, þeir komu allt og hratt þarna niður. Já. Það bara málið, báðir tveir. Komu allt og hratt. Sjáu þetta aftur, sérðu. Hún bara ennþá í beygju, hún fær gripirunni fyrr en hún bjóst við. Akkurat, sko. Hún bjóst við að bara í bleituna bílum myndi undirstýra út úr beigjunni svo allt í henni fara eitthvað og hún bara grip og hún komin upp í dekkjahæk. Akkurat. Svekkjandi fyrir Bergrúnu, þetta alls ekki hennar dagur hérna. Nei. En samt ekki þannig að þetta sé eitthvað svona klaufamistök, þetta bara svona, það bara kappakstur í fullum gangi. Já, bara eins og segja, var að leiða keppnin áðan og núna var hún bara að vinna sig í gegnum pakkan, hún bara að keyra 100%. Og flott viðbrögð hjá henni líka að keyra ekki aftan á Ólafsson, þú veist hann svona kemur vaggar fyrir hana. Algjörlega. Virkilega flott og hún negli niður í tíð til þess að fara ekki á hann. Svo hún bara þarna fyrir aftan hann í rauninni að keyra hægar en hún vill vera að keyra og þá vill oft fara svona þegar þú getur ekki bara fengið eins og þú værir í tímatöku akstri, sko. Þú veist, athyglin kannski á rauðabílnum, fattaru, og svo BAM! Kemur gripið. Bílinn stoppar bara punktinum eins og segja, þetta í G-kröftum þetta ábygglega alveg að einhver 7-8 G ekki meira. Þetta allavega þetta býr til kraft, sko. Þetta eins og ég segi, þetta ekki þægilegt. Þú sér GoPro-vélina hérna og ná. Já, það allt upp á 10 hjá liðinni á þeim. Það svoleiðis. Já. En hún beittur ökumaður. Já. Sérðu, hérna sjáum við þetta aftur. Sérðu, Björn leiðrétti bílinn fram og tilbaka hérna, maður sér það. Þetta bara allt og rætt, strákar. Þú veist, þið voruð of mikið að hugsa sjálf ykkur en ekki. Þegar þú ert á gulu flöggunum, þá rauninni bara frosin staða fram að næsta pósti. Já, og náttúrulega tilgangur með þessari reglu, jú, vissulega bannað að taka fram úr, en fyrir það tekið fram, þú átt að hægja á þér undir gulum flöggum, þú átt að vera varkár. Það nefnilega málið, sko. Og þeir voru ekki að vera það. Hvoruður er það? Hvoruður er það, það alveg hægt að kenna Birni jafn mikið það og Adami, sko. Já, þeir alveg, þú veist, þetta þeim báðum að kenna, sko. Það alveg 100% rétt, sko. En bara vandamáli að það meikar meiri sens að refsa Adami fyrir það vegna þess að hann brýtur þessa þumalputta reglu, bannað að taka fram úr þegar að gul flögg. Bara svona einn af svona grunnreglu motorsports. Já, það bara, þú veist, það fyrsta regla við keyrum í hringi, önnur regla ekki taka fram úr fyrir aftan gul flögg. Þú veist líka við. Og við getum googlað 100 milljónir dæma úr motorsporti með bara gult flagg punktur. Já. En þetta var skemmtilegu barátta nefnilega hjá þeim. Þeir voru alveg að gefa okkur gott sjó. En já, þá ætlum við yfir í 1000 flokkinn, fyrra hol. Þessi útsending í boði Gastech á Vagnhöfða 9. Það allt til taks í Gastech, það nú bara svoleiðis. Hvað maður væri ekki til í að sjá þá alla 13 inn og í einu. Já, það væri dásamlegt.
Við keyrðum svoleiðis hérna á 2009, þá mest keyrðum við 14 og þá notuðum við allar ráslínurnar, það var 6, 6, 2. Það er enda sturlað. Já. Það er geggjað. Já, ef þú greifur upp gamlar myndir frá rallycrossi bara frá 2009. En þá líka voru menn að lendi því inn í fyrstu beygju sko að ef þú varst á innri línunni og fórst beint, hafðir ekki farið á dekkjavegginn, heldur vinstra megin við dekkjavegginn. Nei, sko, já, bíllinn sko hægra megin við þig, hann var sko, hálfur hans bíll fór upp í og þú fórst bara bókstaflega bara á flugrampi upp í álver. Já. Þú veist, ef þú hægðir ekki á það. Akkurat, sko. Þannig að þetta var, ég er ekki að segja að þetta sé leiðinn, en það var mikið fyrir áhorfendur, skulum við segja. Já, það var gaman. Já, og ég skal alveg viðurkenna það, þetta var mjög gaman. Nú förum við keppendur hér í 1000 flokki. Ára fremstur áslínu næstur okkur Bogi Sigurbjörn Kristjánsson hér í fjórðasetti keppninni fyrir þennan riðil. Svo er það Aron Karl Ásgeirsson við hlið hans á bílnúmer 621. Nei, það er Andri Svavarsson sem er á bíl 621. Aron Karl er á rauða bílum fjæstur okkur í fremstur áslínu. Svo er hann mættur á fremstur áslínu af fyrir öftustu. Arnar Már Pálsson gerir mistök í tímatökum og þurfti að ræsa aftast áðan, en er núna mættur á fremstur áslínu enda vannan fyrsta riðilinn og svo í aftari áslínu næstur okkur Anton Orri Grants lendi vandræði með bílinn en mættur aftur, þannig að þetta verður ekki verið úrbrætt vél eða eitthvað svoleiðis. Vissulega tekur að korter að skipta vél í þessum bílum, þeir eru ruglaðir. Já, veistu, það getur sko, þess vegna gæti þetta verið ekki sami bílinn sko. Það er bara búið að smíða nýjan. Það er búið að smíða nýjan bíl. Þetta er ótrúlegt hvað við höfum síðan á braut sko. Guðni Þór Jósefsson svo á Volkswageninum fjæstur okkur í aftustur ásröð og svo er það Sara Rún Hilmarsdóttir með rásnúmer 620 á svarta bílnum í öftustu ráslínu. Þá ætti brautin að fara að vera orðin klár. Já, og þó það þarf að setja dekk og dót þarna á sinn stað í djúpubeginni. Nú ég er að fá orðið í eyra frá dómurum. Mér skilst að þeir munu svissa sæti. Adami verður ekki, svo það verður ekki tekin öll stigin af Adami. Heldur mun Adam... staðan fyrir gula flaggið, þeir svissa. Já. Ég virði það, ekki að taka bara öll stigin af. Ég er sammála því, sérstaklega líka vegna þess að þú veist, þeir báðir, það á að slá að puttana þeim báðum. Mér finnst þetta bara svona snirtilegt svona strákar. Svona gerir maður ekki. Skam. Akkurat. Þú veist, því nú er þetta nú ekki strákar heldur sem eru þekktir fyrir að vera brjóta og bramla. Alls ekki. En já, þá eru ljósin komin af stað í öðrum riðli, 1000 flokki, fyrsta holli. Og förum af stað. Geggjur ræsing aftur við Arnari. Hann getur ekkert rangt gert hér í dag. Og hann er komið með 2 bílindir á það inn í fyrstu beyguna. Léleg ræsing hjá Aroni sem er dottinn niður í pakkan þarna fyrir aftan. En þeir berjast 3 á toppnum, Bogi og Andri og Arnar. En svo er Anton Orri kominn í slag líka. Geggjað að fá Anton líka inn í slaginn. Akkurat. Við mistum að því áðan og hann er náttúrulega ríkjandi Íslandsmeistari í þessum flokk, þannig að hann hefur hraðan, engar áhyggjur af því, gott fólk. Og það er Arnar Már sem leiðir, Andri annar og hérna verða að fara að læra mistökunum frá því áðan, Andri og fleiri. Já, og Andri sérðu, farin að elta Arnar hérna fyrir sömu línur. Akkurat, bara horfiði á Arnar Má, gerði þess að hann. Sjáu líka hvað Andri er mikið nær hérna, spurning að við getum gert eitthvað atlögu hérna inn í fyrstu beygju. Og svo gaman eins og þú segir að fá Anton Orra, spurning hvort þetta hafi nú bara verið eitthvað eftir að vera skipt vél. Það þarf bara að vera ein jartenging eða eitthvað einn vír. Gæti verið eitthvað svoleiðis. Þannig að verið stekkit verið á bílum hjá honum núna og það er unaðslegt að sjá. Akkurat. Og Volkswagen uppinn að gera gott mót. Akkurat. Á Guðna. En Andri er svo sem ekkert að þjarma neitt að Arnari. Þetta er svona bara... Og svo er hann fasturinn í ógjörnum, er þetta Aron. Aron Karl Ásgeirsson. Er hann búinn að festa ekkoinn hérna? Já, Þá ætti gulum flökkum að vera veifað á þeim kaflabrautarinnar. Og Bogi verður að passa sig á því. Kominn vegatálmi inn í ógerinn. Já, akkurat. Ég sé að Andri er örlítið hraðari þarna. Já, hann er búinn að læra að fara út úr djúpubeginn. Og bremsar allt og senda var næstu farin aftan af Arnar hérna. Akkurat. Arnar tapar hann hellingstíma. Þarna sérðu bara hvað Arnar einmitt, hann bremsaði snemma en Andri vildi halda áfram. Já. En Arnar alltaf fer svo hraðast í gegn. Hægt inn, hratt út. Akkurat. Og svo er Sara Rún kominn í hennar slag líka eins og henni eini Sæmir. Mjög yfirvegaður ökumaður, Sara. Elskar líka Castrol-litin á Toyotunni. Já, geggja, bara eins og pappi sinn árið 99 eða eitthvað svona. 99, 2001. Já, svo náttúrulega var hann alveg rauður í árið sinni á Palla. Já. En hann byrjaði í Castrolinu. Já.
En við sjáum það að Aron er að reyna að spóla, hann er ángríns bara fastur í jógurtum, hann er ekki bilaður þarna. Nei, hann bara bókstaflega liggur hann á kviðum. Já. Þetta er annað atriði sem þarf að passa sér í rallycrossinu. Það er jeppamennskan, það er að kunna jakka. Við höfum margótt séð það í formúlu og mörgum mótsport þegar menn fara út fyrir braut. Nákvæmlega. Þetta er grínlust hluti sem er gott að kunna. Andri núna búið með jókerinn og Arnar svarar núna, ætti að koma öruggur út í fyrsta setinu með Arnar Már Pálsson. Hann getur verið öruggur. En hvernig verður slagurinn milli Antons og Andra? Arnar öruggur í fyrsta. Já, þetta er bara spurning um annarsætti held ég. Já, Andri. Já. Hann er öruggur á undan Antoni, vel gert og þá er það Sara sem fer inn og nær Sara að hanga á fjórðasettinu þarna. Spurning líka með Antonar og mér finnst hann svo svona, hann er nú vanlega svo beittur. Já, hann vantar hraða hér. Já, mér finnst eitthvað. Spurning hvort eitthvað sé að hérna eða bara allir eru orðnir svona góðir. Akkurat. Nei, hann er hörkuslegur hérna. Sara nær að hanga á þessu en er með tvo brjálaða stráka fyrir aftan sig, Guðni Þór og Bogi. Bogi búinn að missa þau bæði fram úr sér hérna eftir góða ræsingu hjá Boga. Sara komið með góða reynslu í þessu ár og yfirveguð. Bara leiðilegt, við höfum náttúrulega ekki síðan hana núna í ansi mörg ár. Nei, já, í svolítinn tíma. Var eitthvað bakmeðsli sem hún var að glíma við, var ekki? Jú, og höfuðmeðsli. Jú, eitthvað það var ekki bara veikindi. Nei, meðsli. Já. En geggjað að hún er komin aftur 100% í sportið. Virkilega gaman að sjá. Og er að gera það sem hún gerði svo vel hérna í unglingaflokknum í den. Það er að keyra yfirvegað eins og pappi sem gerði hér líka bara í áratugi. Akkurat, það er akkurat það. Ekki á mikið, ekki á lítið. Bara finna þessa réttu línu sem dugar. Og svo bara byggja ofan að það með hverjum kílómetrum sem þú keyrir. Akkurat. Þá eru þau sem voru fremst komin yfir línuna og Sara ætlar að tryggja sér þetta fjórða sætið. Það tryggja sér á fremstu línu. Já, það er náttúrulega mjög mikilvægt. Þetta er alltaf upp í fjórðasætið sem þú vilt ná. Já. Þá ertu komin að fremstu línu og opnar þar möguleikann að gera meira. Já, og þá með góður ræsingu getur þú farið að berast með fyrsta sætið. Akkurat, en mætti hérna á brautina. Þetta er yndislega starfsfólk. Koma, hjakka ækonum upp úr hólunni. Já. Þetta er náttúrulega svo lágir bílar. Það þarf ekki mikið til. Og mölin líka laus hérna í köntunum, sko. Já, ekki vottur að neitt drifilæsingu eða neitt, þú spóla bara á Einari. Það er nú málið. Frændi mætir hérna. Já. Ég hugsa að þetta er nú ekki þungur bíl. Þú sér það, þetta er svona eins og að lifta handryksugunni sinni upp úr leðslutækinu. Nei, heyrðu, hann er von á dekki. Já, það hlaut að vera. Já, það hlaut að vera. Hann var með tvörubíladekk í kjaftinum. Já. Það er ekki gott að borða slík. Nei, sjáum þetta hérna aftur, sjáum þetta í fjarskanum hérna. Hann bara, þetta er klaufalegt í Aroni. Já, þetta er bara... Ég hugsa það ansi margir ef þið myndu bara taka jókerinn á sínum 70% færu þeir hraðar í gegnum hann í allan dag. Algjörlega. Hérna sjáum við svo endursýninguna. Sjáu það bara hann er deild hvernig hann tekur að stað. Já, bara hárrétti snúningar og eins og segir, bara komið 2 bílengdum undan öllum. Akkurat. En einhvern veginn finnst mér þetta ekki Antonin okkar. Nei, ég bara held að þessi bíl sé ekki 100%. Eins og segja, Anton, hann alltaf berist með fyrsta seti. Ég er að segja það. Gegnum allan úlingaflokkin og í 1000-flokknum. Staðan sé þarna bara langt á eftir í þriðja, það meikar engan sens. Sama hvar hann ræsti, þá var þetta alltaf... Þú veist, Anton Orri var svona einn af þeim, sko, alveg sama hvar hann ræsti og svona. Hann var alltaf í slag eitthvað staðar, að koma sér eitthvað staðar upp, hann var alltaf bara í stöðaranum hann bílum fyrir framann, alveg sama hver var fyrir framann. Og sama hvaða aðstæðum og í hvaða átt og svona, sko. Þetta er, eins og sé, það hvort hann hafi fengið kannski mótor úr einhverjum, hitt á einhver Dominos mótor. Það gæti verið, búið að taka allt úr. Það er náttúrulega eitt sem maður pælir ekki í þessu að sumir mótorar eru bara ekki jafn góðir. Já, þú veist, það munar að þessi er búinn að tapa, þú veist, 3% þegar þú hefur ekki neitt. Það munar rosalega mikið þetta. Þess vegna hafa að tala sko, það er náttúrulega stranglega banna að tjúna þessa bíla, en stærsta tjúni sem þú gerir er bara að tryggja það að orginal hestöflin séu til staðar. Nákvæmlega. En Ívar, ég ætla að treysta þér fyrir þessu hérna með næstu flokka. Ég mæti svo aftur hér eftir pásu. Ég ætla að húrra í næsta stúdíó bara að fara að lýsa öðruvísi kappakstri. Jæja, þá verðum við saman hérna. Þá sjáum við hérna seinna hálf í 1000 flokknum að stilla sér upp.
þar hefur við hérna næstur okkur 616, það er Tóti Seðill og þar við hliðina á númer 608, það er Títas Konekkas og þar númer 666 er Daniel Jökull Valdemarsson og svo hérna Magnús Árnason, númer 643. Svo höfum við hérna á aftari línunni, þar höfum við á 688 Hanna Lísa Hafsteinsdóttir og númer 644 höfum við Brimrúnu Björgólfsdóttir. Þetta er synd að þurfa að splitta flokknum svona upp, en þetta er bara, brautin er ekki stærri en þetta. Það er bara ekki hægt að keyra endalaust magna bílum inn á henni. Þá byrjum við að spila svolítið, hvað maður að segja, að leika sér að eldinum. Við viljum halda slysum og veltum í lágmarki eins og í öllum sportum. Þá verðum við bara að gera gott úr því sem við höfum. Þetta bara hittir svolítið illa á þegar það er akkurat einum yfir hámarkið. Það er ég hérna handur í sögnar. Hérna sjáum við. Já. Virkilega vel ræst hjá bæði Daniel og Tóta. Og það Þórum og... Nei. Þetta er ekki rétt. Þarna eftir að leika að eldinum. Þannig er hann í mikilvæg hættu að missa Magnús fram úr sér. Og jú, sem hann gerir. Það er mjög mikilvægt atriði, það er að bakka akkurat út úr svona slag. Þegar þú ert orðin ytri, það er að bakka út úr honum og fara bara fyrir aftan. Það er mjög sjaldan sem að þú nærð að halda þér svona á ytri. En eins og við sjáum Seðilinn gera hérna, hann kaupir sig bara í gegnum jókerinn. En endar hérna fyrir aftan hægfarari bíla, þetta getur reynst honum dýrkeypt, en það er Daniel Jökull sem að leiðir og með gott forskot hérna og svo er Títas hérna alveg í afturstöðurann í honum Magnúsi. Nú örugglega sjá Títas reyna eitthvað, við þekkjum að rétt, virkilega hraður hérna í brautinni, en gaman að sjá hvað Magnús er komin vel upp í flokk með strákanum. Þannig að vel upp í hraða. Þetta er mjög góðu skóli að vera með þessa tvo sikkur megin við sig. Það var Daniel Jökull kominn inn. Sýnist það. Sjáum við Títas, hann ætlar að reyna utan á. Þetta er alltaf svolítið hættulegu leikur. Það gæti verið betra að bakka út úr þessu núna og fara fyrir aftan, svo það endir ekki akkurat svona. En hann lætur hann hanga á þessu. Þarna hefði í rauninni Magnús átt að bakka frá þessu miklu frekar, taka bara sína línu, ekki renna svona út úr þessu með honum. Og Daniel Jökull allar utan á, áður hann að treysta á að halda sér inn á malbygginu. Þetta var nú fullt gróft hjá honum Magnúsi. Held ég, en maður þarf svo sem að sjá endursýningu til að geta dæmt þetta. En þetta var virkilega vel gert, þetta var flott alla hjá honum Daniel. Þegar munur á því að rekast saman eða bara hreinlega nota hinn eins og batta, það svo bara eiginlega sleppir í að bremsa, en Daniel Jökull þarf að reyna aftur. Og svo innan á, akkurat, þetta er það sem kallast switcheroo, sína þig á ytri og láta hann halda úr sért að koma þar, svo bremsar og svissar, virkilega flott gert hjá honum Daniel. Þetta var stórglæsilegt, það er alltaf gaman að sjá framúrakstra í braut, ekki bara á jókerhringjónum. Jæja, þá er Þórum að koma inn hérna aftur. Það er gaman að sjá þá virkilega að berjast Títas og Daniel. Þeir eru ekki óvanir í að slást frá þeir voru í unglingaflokki. Þeir eru búin að berjast helvíti marga hringi hérna, við vitum það. En Daniel á verk fyrir höndum að vinna upp þetta bil í Títas. Títas er mjög hraður, það hefur alltaf verið. Ég gæti alveg trúa hann í þessum aðstæðum til að vera hreinlega bara á pari. Það er erfitt að sækja sér meiri hraða til þess að nálgast. Þórum að koma upp í þriðja sæti, vel gert.
fer Títas inn. Öruggur á undan Þóri. Það var spurning. Nei, Daniel er ekki búinn að fara í jóker, hann á það eftir. Nú þarf hann að reyna að keyra sig frá honum Títas. Daniel er að vinna þetta örugglega. Hann var búinn með jóker, fyrirgefið, ég er að gleyma hann. Virkilega vel gert hjá hann. Virkilega vel gert. Keyrði þetta alveg eins og hermaður. Þetta er gaman að sjá þá berjast, bæði Daniel og Títas. Og Þóri Már vill nú fara að blanda sér í næsta slag. Þóri Már búinn að vera núna í 3. sæti, síðustu 2 umferðum. Við sjáum hvað er náðu góðu starti, bæði hann og Daniel. Já, þú mátt þetta ekki. Þarna fer að Magnús Árnason á hratt. Hreinlega bara ítir Títas út úr beygjunni. Hann tapar mest á því sjálfur. Og eins þarna sjáum við, hann bara ítir honum Daniel. Akkurat, þetta má maður ekki. Hinn verður alltaf eiga möguleika að reyna að komast fram úr þér. Og þið sjáum þarna hvað Daniel gabbar hann. Svissar, sýnir sig á ytri, bremsar svo á hárréttum tíma og stingur sér á innri. Þetta er akkurat, það eru svona sem fagmenn fara fram úr. Virkilega vel gert. Og bara þetta er rosalega, þetta er nú með þeim flottari hítum sem við séum Daniel keyra. En þetta er nú akkurat málið. Það verður að vera hægt að vera með kappakstur í brautinni. Þú mátt ekki bara þegar það kemur bíll utan á þig að fara þá bara hraðar sjálfur og ít honum. Það er bara, svoleiðis er ekki kappakstur. Það er ekki það sem við viljum sjá. Þú verður bara að keyra hraðar. Hér höfum við þá Ásgeir Ingvarsson og Hilmar Pétursson. Ásgeir á rauða bílum og Hilmar á appelsínugula bílum. Þetta er sem svokallaður 2000 flokkur. Það er synd að sjá ekki fleiri keppi sem þetta. Þetta eru gríðarlega aflmiklir bílar með drif á einum öxli. Þetta eru báðir bílar yfir 200 hestöfl með slikka læsingu fjöðrum. Vel gert hjá Ásgeiri að halda þessu. Svakalega fljótast af Hondan. En Hilmar hefur þetta verið með betri brautatíma. Hann var aðeins hraðari tímatöku en munaði nú ekki miklu. Munaði bara sára litlu. Hilmar í jókerinn strax. Það er að sækja sig bara smá aukabraut í rauninni. Nei, Hilmar, ekki svona. Rólegur, hægt inn, hratt út. Jæja, sömulegis Ásgeir, slætar þarna. Og Hilmar þarna snýst nú hreinlega bara, held ég. Hann er nú að koma þarna. Hann fór allavega allt og langt út. Á svona bílum þarftu virkilega passa bremsupunktana þína. Hvenær þú gefur í og hvenær þú bremsar. Þú þurft með svona mikla læsingu á framhjólunum í svona aðstæðum. Þá er bara ekkert mál að bíllinn bara annarkvort undirstýri eða yfirstýri. Það er rauninni ekkert mál að skapa annarkvort. Þú ert bara með, hvað maður að segja, ekki réttar hreyfingar á stýrinu. Þetta var flottu jókerningi hjá honum Ásgeiri, virkilega vel gert. Nú hann bara að halda þessu. Jájá, og Hilmar ákvað að geima að gera atlögum. En Hilmar er kominn fram úr.
Virkilega vel gert hjá Hilmari. Ásgeir aðeins og hraður hann í beyguna. Eins og ég er búinn að segja nokkrum sinnum, þetta er bara, það er erfitt að keyra þessa bíla. Það er í þægilegustu stöðunni í þessum flokki að sitja bara heima og dæma. Hilmar er búinn að vera í sportinu núna í mörg ár, komið með gott í reynslupangan. Ásgeir byrjar strax á svona 2000 bíl, á þessum tiltekna bíl. Byrjar ekki eins og Hilmar í 1000 flokknum. Byrjar þar að læra brautina alla frá A til Z. Fer svo yfir í kraftmeiri bíl. Hilmar er nú líka einn af þeim fáu keppandi sem hefur farið í heljarstökk á Yaris hérna á brautinni. Þess að öryggisbúnaðurinn er upp á 10. Það skeði ekkert þar. Það var bara Yaris sem var eitthvað minna hlynntur að þessu. Það er bara hraðinn svo mikill á þessum bílum. Það ferða aðeins svo hratt. Það refsar þetta þér svo mikið. Ásgeir er nú aðeins að narta í bilið. Hilmar í fyrsta og Ásgeir í öðru. Þá förum við yfir í 1400 flokk. Þá fáum við hérna 1. á ráslínu. Það er Tryggvi Ólafsson. Búinn að keppa í mörg ár. Því nú lítið að beygja svona. Þeir eru út á bíl með engalæsingum. Þetta eru sem sagt bílar með vélar upp á 1400 og ég held að hestöfnin séu takmörkuð við 90 sem er bara akkurat það sem þessi Honda Civic er. Gerir hann að þó flokkurinn sé hugsaður fyrir nýrri bíla, í rauninni bara svona næsta bíl fyrir ofan 1000 bílana á bílaleigunni, í rauninni næsti stærðarflokkur fyrir ofan. Þá er bara þessar Hondur, þetta eru bara svo veittir bílar og bara passar svo vel. Þeir eru miklu frekar hannaði eins og Hyundai sem er hérna á endanum. Svo höfum við hérna út í enda, þar höfum við Silvinas og á bíl nr. 730 og svo hérna á bíl nr. 740 höfum við Arnar Gauta Hreiðarsson.
Jæja. Það var Jóhann búinn að gefa þeim merki. Þetta að fara af stað. Svaka flott ræsing hjá honum. Hjá honum Tryggva. Virkilega vel gert. Silvanas aðeins og hraður. Daniel vildi reyna að nýta sér það. Arnar Gauti elti svo. Jæja, Daniel kominn innan á hann. Það er gott að halda þessu. Nei. Silvanas ætlar ekki að gefa honum innri línunni þessa beygju. Þannig að ef þú nærð ytri, svona eins og Daniel var að reyna, þá áttu innri í næstu ef þú heldur í út beinakaflan. En skiptir ekki máli. Silvanas aðeins var hraður í beygjuna og Daniel komið fram úr. Virkilega vel gert. Silvanas í jóker. Klára það af. Við vitum að Daniel langar að keppa við Tryggva. Jóker. Daniel orðinn fremstur. Þá verður Daniel bara að reyna að keyra alveg eins og hann getur. Þessi bíll er svolítið hraðari, öðruvísi uppsettur en Aikoinn. Hann er breiðari með þyngdarpunktinn lægri og aðeins meira afl. Það er ekkert grín að reyna að vinna sig frá Tryggva. Hann er bæði svo góður á svona Hondu og þessa braut og í þessu sporti. Hann er bara ekkert lamb að leika sig við. Hann er komið með það mikið í reynslubankan. Já, það heldur hann bara sínu forskoti. Já, þó, Daniel er nú aðeins búinn að éta á hann. Eftir að Daniel kláraði Silvanas. Daniel, ekki yfirstýra. Honda inn á aldrei yfirstýra. Þannig að þetta keyra hana vitlaust eða bíllinn er vitlaust uppsettur. Það eru bílar sem keyrir bara á framhjólunum. Tryggvi gerir engin mistök. Sjáum það að Daniel langar að vinna sig að honum. Getur bara að berjast við hann. Það er bara ekkert grín. Jæja, hann komaður yfir endamarkið. Það er Tryggvi í fyrsta sæti, Daniel Jökull í öðru, Silvanas í þriðja og Arnar Gauti í fjórða. Bara sama stað á í fyrsta riðli held ég. Sjá hvað Tryggvi er með langbesta viðbragð og langbestu ræsinguna.
svolítið að bakka út af þessu. Og svo tekur hann bara í næstu beygju. Virkilega vel gert hjá honum. Daniel, þetta var flott gert. Við erum í opnaflokknum, nei 4x4 flokknum segi ég. Stilla þetta sér upp hérna. Það eru skoða endursýningarnar. Vel gert hjá Tryggva. Jæja, þá fara þær af stað. 4x4 flokkur. Og start hjá bæði Snæþóri og Skúlasvaðari. En Þröstur hérna ríkur af stað. Kemur engum óvart. Snæþór óður í að fá að keppa við Þröst. Honum langar í kónginn. Og okkur langar að sjá það líka. Sjá afturfjöruna hjá honum. Þetta þurfum nú eitthvað að fara að skipta afturdan bara þarna á rauða súbarunni hjá Svavari Skúla. Ég held það nú. En Snæþór ekki heldur bilinu sínu yfir í Þröst. Alveg lista vel. Gaman að sjá Snæþór. Bara hans önnur keppni á þessum bíl. Það er að vera á 1000 flokksna, 1000 bíl. Virkilega gaman að sjá. Sennilega hefur að Snæþór farið í jókerinn. Virkilega glæsilegur bíll hjá honum Þresti.
handvitisum flokki hjá okkur sem situm bara á dæmum. Þetta getur verið hættulegu leikur. Það er ekki að geyra á mömmuðina. Nei, þetta sleppur allt til. Dórótea orðin aftust. Snæþór fyrir aftan hann. Heldur hann á sama bilinu. Virkilega vel gert. Þetta bara bíl sem á ekki eiga séns í þetta. Og svo óskar hann Svavar Skúla eftir spons fyrir nýjum afturdempurum á rauðasúparunum hérna sem í þriðja. Þarna snýst hann hvað? Óskar Ingi. Já. Óskar Ingi, það hinn áttinn. Það ágætt, hann setur í rallygýrin. Sjáu hvað Snæþór nálagt. Hann alltaf að vera hraðar á hondunni. Virkilega flott ekki hjá honum. Jú, ég að bara að segja það í alvörunni, sér vaffinum. Virkilega flott. Við sem erum búin að fylgjast með þessi ykkur tíma vitum það að það er ekkert grín að vera í afturendunum á honum Þresti. Þetta var glæsilega keyrt hjá honum Snæþóringa. Svo kemur hérna Svavar demparalausi, kemur í þriðja sæti. Vel gert. Og hérna Kristinn Örn í fjórða. Dórótea kemur hérna. Dórótea kemur í fimmta sæti. Óskar Ingi. Virkilega flott rænsíkja á bæði Svavari Skúla og Snæþóri og Þresti hjá öllum þremur. Dórótea aðeins og grimm. Misti afturendan út. Það vill oft gerast þegar dansaði hratt. Snæþór aðeins að láta hann Þröst vita. Mér langar líka að vera kóngur. Virkilega flott. Jæja, þá erum við komin hérna í opin flokk. Þá höfum við hérna á bílnúmer 146. Evu Arnett. Þetta hættulegu leikur. Á svona bílum, þá þú vilt vera með átaki áfram. Réttasta í stöðunni núna fyrir Evu væri að bakka. Áður hún lönsar á stað. Ef hún ætlar að lönsa á stað. Það væri að bakka og koma inn aftur. Þú vilt ekki íta honum aftur á bak og þú vilt vera með átaki áfram. Svo hérna á bílnúmer 113, þá höfum við hann Konrad okkar. Þetta er einn af okkar uppáhalds rallycrossmönnum. Virkilega skemmtilegu keppandi og góður strákur. Yndislegt að fá að koma með hann aftur hérna. Eftir að hann var nú bara hættur. Gaman að fá hann aftur. Svo hefum við hérna Getas á pólónu númer 104. Sem nú bara einn flottasta smíði sem við mætti hérna på braut. Jæja. Nóa hestöflum þannig. Eva er að þjóðstarta. Þannig að þetta var rauðflagga. Þetta ætti að það er rautt flagg. Eva setti öftust. Það var aldrei spurning annað. Mátti ekki renna svona stað. Það eru bara ósköp skýra reglur. Stoppið nú. Duglega að veifa rauðflöggunum. Það benda á að veifa þeim. Það má ekki vera neitt vafamál þegar það er rautt flagg. Það var að stilla þeim upp aftur. Eva var spennt, þetta átti að vera hítið hennar. En þarna fær hún bara aðeins meiri verkefni.
Sjáum hana hérna. Sjáum hana byrja að renna af stað. Þetta má alls ekki. Alveg sama hvaða motorsporti út í. Mátt aldrei renna af stað. Alveg sama hvort það séu 3 mm eða hvað. Skiptir ekki máli. En svo nú þetta. Maður á ekki að velja þennan rástað. Við sjáum olíupollin sem komin hérna. Fyrir fram að stæði það sem að Eva var. Maður ætti alls ekki að velja þennan stað. Við vitum það. Þetta sleipara. Bílinn stendur hérna í smá tíma. Það olíu í dekkin. Það viljum við alls ekki. Þess að skiptir mjög miklu máli að vera með gott grip í svona sporti. Talingjum í svona aðstæðum. Þetta maður aldrei velja þennan stað.
Hlustum við hérna á fallega hljóðið á dýnum. En maður spyr sig hvað hefur skeð þarna. Við vitum að Eva þjóðstartaði. Eitthvað hefur bílað hjá Getast bara þarna á línunni og en Eva á bara að vera færið aftur fyrir að þjóðstarta. Konráð næsir hérna í dýrmætt stig, klárar riðilinn. Þessi bíll er nýsmiði hjá honum Konráð. Og ef við þekkjum Konráð rétt með við síðasta áti sem hann var með, þá er þessi bíll að fara að breytast og bætast með hverri keppninni. Hann kláraðist bara núna 3 í nótt, eins og Dotti er á síðustu stundu. Jæja, siglir hann í gegnum endamarkið. Og þá er þessi keppni hálfnuð. Þá er riðill 2 búinn. Búið að renna öllum bílum í gegn, tvisvar sinnum, öllum flokkum. Og þá færum við okkur bara yfir í unglingana. Þegar búið er að fara aðeins yfir brautina. En nú er komið bara smá hlé á þetta. Það er að taka pásu hérna í keppninni sem hún er hálfnuð. Lefa fólki aðeins að fá að þurrka sig, fólki á póstónum, brautarstarfsmönnum, gefa hann smá tíma, þannig að við komum hérna aftur inn eftir, já, einhverja mínútu þegar keppnin fer af stað aftur. Þetta er yfirleitt svona kringum hálftíma, rétt rúmlega kannski. En takk í bili.
Jæja, þá ætlum við að fara að koma okkur á stað aftur. Þriðja riðil. Allir orðnir sattir og sælir og búin að þurrka sér lítið. Eins og sjá má, þá er alveg grenjandi rigning upp á braut. Eftir að Jóhann veifi bílana af stað, gefi þeim merki áður en að kveikir á ljósunum. Já, Jóhann symfóníustjóri. Vel gert hjá okkar manni. Þetta eru náttúrulega bara eins og hljóðfæri í eyrun. Þessir yndislegu mótorar í þessum bílum. Jæja. Það er að skella sér af stað. Og ræsingja er rosalega ræsingja á hún Skafta. Það er Skúla segi ég fyrir því. Það er synd að gæti ekki að tróði sér. Það er sérna svo mikilvægt að vera á fremstu línu. Góð ræsing á afturlínu, hefa bílinn fyrir fram að hann er ekki góð ræsingu. Nei. Erkill klippir hann í dekkin. Þetta er nú vafasamt, maður á ekki að gera þetta. Það er eitt á naft í kantana, það er annað að skera bara yfir þá. Það er ástæði fyrir að dekkin eru þarna. Ekki það, ég er ekki að segja að dæma fyrir þetta tilfellina Hallvík. Ég sá nú ekki aðdragandan að þessu. Valdimar bara klára jókerinn. Það er spurning hvort að þetta sé rétt ákvörðun. Fyrir einhvern sem er í toppslagnum. Nú var hann aftastur. Með Hergil hérna á fremstan, Guðmund Gauta, Guðmund Guðum, Ólívar Aron þar á eftir og Eydís Anna og Dementey. Helena Óska aðeins að dansa. Sjáu þið þarna hvað þetta hægir á Valdimari. Jú, vissulega komst hann fram úr þeim, en samt sem áður, það kostar tíma. Það kostar alltaf tíma að vera í baráttu við bíl. Hvort sem hann sé hraður að hægur. Þá er hérna Skúli reyna að vinna sér nær Dementey. Ólívar Aron veitir senni fyrir aftan. Hergill leiðir hérna. Leiðir þokkalega örugglega. Heldur bílunu þokkalega vel yfir í Ólívar Aron. Og bætir sann aðeins og rætt og bara hjólið undan. Þetta er nú spurning hvort að hjólið hafa náttúrulega verið að byrja að hrynja undan. Það er bara brotið nafið eða fælkuna þegar hún lendir á. Hvernig ekki betur síðan að vera ekkert hjól á þarna aftan. Skúli inn í jókerinn. Það er að vinna sig upp listan.
Ekki búinn að vera hans dagur. Kemur Caritas. Komast fram fyrir. Það er bara sama bil, sami hraði. Við erum að fara varlega, við erum á vondu stað og neyti sama. Það er að renna út úr línunni. Þetta kemur aðeins og rætt, það endar hann akkurat það sem hún er. Verður það hægja á sér. Þá fættir Mandi inn í Joker. Oliver Aron inn í Jokernu líka. Það var bara óbreytt staða. Hergill kannski örlítið að vinna sig burtu frá honum Guðmundi Gauta. En nú kallir þetta ágætt að Valdimar er búinn að vinna sig þarna upp. Hann er hvað þriðji. Samt sem áður, hann eiginlega stimplaði sig út úr toppslagnum myndi ég halda, en það er aldrei að vita. Guðmundi Gauta fara hratt í beyguna. Hann og Jókerinn eftir. Er Valdimar að fara að láta mig éta sokk? Var þetta svo kannski bara rétt hjá honum allan tíman? Eittis annars skröltir áfram. 3 hjól undir bílum en áfram skröltir hann þó, eins og lagið segir. Heldur sér hérna út úr línu, vel gert hjá henni. Trufla keppnin ekki. Töluvert betri stað þarna. Heldur hann var áðan. Hérna hefur Matthías Boga Loftsson í sinni annarri keppni bara. Hergill að ná honum. Það er svakalegu munur á þessum krökkum eftir að þeir eru komið með svona frá fyrstu keppnunum og þangað til seinni hlutin bara á fyrsta ári. Já, þarna kemur Valdimar fram úr. Guðmundi Gauta myndi ég halda. Það er mjög líklegt. Jú, komið fram úr. Þegar Guðmundi Gauti gerir smá mistök. Þetta er virkilega vel gert hjá Valdimari. Nær sér upp í annað sæti. Var aftast þegar hann kemur út í Jókernum. Ég vil nú meina að þetta hafi nú líka verið einhver heppni sem spilar inn í þetta, því þetta er rosalega hættulegu leikur út með svona mörgum bílum. Þegar það eru 10 bílar að fara beint inn í Jókerinn og vera aftastur. Það er alltaf svolítið lottó. Eittis hann alltaf sjálf að koma sér inn í pittin. Glæsilegt, þá tefjust við ekki neitt. Það er spurning hvað hefur gerst þarna, hvort að felgan hafi verið að detta undan og þess vegna hafi hún enda þarna, eða hvort hún hafi bara brotnað við höggi sko. Við sjáum vonandi endursýningu af þessu. Greiði Subaruinn. Virkilega huggulegu bíll. Það sjáum við startið, sjáum hvað Skúli alveg borðaði startið. Það vildi ekki íta aftan á Valdimar, þannig að hann gefur eftir, skiljanlega. Leðendir nærinn ekki að vinna sig. Já, það er hart barist hún í fyrstu beygju. Þetta er nú ekkert óeðlilegt. Svo núna í fyrstu beygju. Það þarf að koma 10 bílum inn. Já, mér sýndist nú hjólið eitthvað að vera orðið skakt hjá hann. Maður þurfti að sjá þetta aftur hægt. Ef maður á að dæma það. En jæja, þetta allavega var það ekki meira tjón en þetta. Þá stullum við upp öðrum riðli. Nei, það er á sínum stað. Já. Það er bara brotnað undan í högginu sýnist mér. Þetta getur gefið svolítið gott högg. Kemur hann á fullu gasi og upp í hæðina. Hún gefur ekki mikið eftir. Ég fylgst með vörubílunum að koma hérna á námunni. Þeir eru að keyra. Það er mjög mikilvægt fyrir svona trukkar eins og mig. Gott að geta fylgst með. Hverjir eru að fá túr og svona sko. Jæja, hún var að ná í felguna. Hún verðist nú vera heil.
Nei, þetta var bremsuskálinn náttúrulega þarna á. Það er bara brotna lega eitthvað hjá henni. Já, þá byrjum við að stilla upp. Þá hefur við hérna Sindra Þór. Að vinna bæði fyrir hítinn. Og svo aldrei búinn að vinna sig upp. Hann Björn Vignir, virkilega flott hjá honum. Eins og við bara eigum talað hann svona viltakorti sko. Hann getur átt rosalega vonda daga og vonda daga og góða daga. Hann getur keyrt alveg hérna eins og hermaður sko og svo getur hann verið mistækur á öðrum dögum. Svo hann þurfa að finna sér svona balansinn sinn. Þess að þegar hann með hausinn rétt skrúaðan á og bíllinn snýr rétt þá þetta alveg þá hann rosalega hraður ökumaður. Svo hefur við Adam Mána hérna, Valdimarsson, stilla sér upp. Svo fáum við hérna á bílnum með 28, Jón Birkir Arnarsson. Lægðist fyrir mynd held ég Óskar Þór Baldursson held ég. Það er rétt hjá mér. Það er að koma hérna inn í mynd á hvíta og rauða bílum. Bílum með 21, já, Óskar Þór Baldursson. Hérna höfum við hann Halldór Ólafsson. Þetta er alltaf svolítið skipta skoðanir. Hvað er besti rástaðurinn? Þetta er mjög mismunandi. Hverjum finnst hvað? Hvað er best að vera? Eins og ég talaði áðan að þetta er ekki spurningum. Þeim er ekki raðað upp eftir hvernig þeir komu síðasta híti. Það er bara að þú ert númer, ef þú varst 7. Ef þú endaði 7. í síðasta riðli, þá ertu 7. að velja. Það var það númer 41, Stefán Einar Þorsteinsson. Svo hérna á bíl númer 80, Sigurður Almar Guðnason. Þetta er nú gutti sem er búinn að vera þarna upp á braut í mörg ár. Bíðandi eftir að tíminn líði. Loksins orðinn 14 ára, það komið með aldur til að keppa. Það getur rétt svo ímynda sér spenningin í svona krökkum að loksins að fá að keppa eftir að vera búin að vera þarna í mörg ár. Og þá fáum við hérna Bergrúnu Fönne Alexandersdóttir, dóttir hans Lexa, stendur þarna hliðin á bílnum. Gömul motorsport kempa. Hún er ekki að eiga sína bestu keppni. Það er búin að vera svolítið bras á henni en búin að sína rosalega skemmtilega takta. Getum allavega sagt það að hún fari heim með rosalega mikið í lærdómsbankann. Svo hérna bílum er 82 höfum við Eddu Björk Guðnadóttur, nýliða. Heyrum við hérna í tvígengis motocross-hjólunum á motocrossbraut AEH. Það er ekki bara rallycrossbraut hérna, það er líka motocrossbraut. Þetta er yndislegt akstursíþróttasvæði. Keppt í bæði drifti, go-karti, rallycrossi. Ýmislegt keppt. Ýmislegt fyrir bara alla á þessari braut í gegnum tíðina. Síðan hún var byggð 1991. Þegar hún var vígð fyrsta keppnin. Fyrir 33 árum síðan. Það vísu búin að breytast og þróast mikið síðan þá. En eins og ég svolítið tala þessari keppni, þetta er svolítið kúnst að keyra í þessum aðstæðum þegar það er svona alveg rosalega blautt. Því malbyggi er eðlilega orðið slitið á mörgum stöðum. Og svo er líka verið að drifta hérna, sléttir svona svolítið úr malbygginu sko. Svona, já, skilur eftir svona dekkjaför, setur gúmmi í malbyggið og svo kemur rigningin ofan á það. Getur að verið sleift, þess vegna reynir þetta rosalega mikið á ökumennina. Er það bara ég eða er afturhjólið á bílnum með 28? Þannig finnst það nú ekki alveg. Það finnst það nú eiginlega að vera í beygju út til hægri. Það ættum að
Sá það á hún í fyrstu beygju. Afturhendi fyrir að dansa. En jæja, þá þarf að fara að skella sér að stað. Jæja, það er gott start hjá Björn Vigni. Virkilega flott start. Það er eins og ég var að tala áðan. Björn Vignir í stuði er rosalega beittur. Þá var það bara að halda þessu. Já, bíl númer 28, glæsilegt að Jón Birkir líka komið fram fyrir. Æjæjæjæjæj. Þetta ætlar aldeilis ekki að vera keppnin hjá henni Bergrúnu. Það er þarna Bergrún og Hedda Björk. Jæja, Sindri Þór er strax komið fram úr. Jón Birki. En nei, býttu nú við. Þeir eru að rauðflagga. Já, mig grunaði það. Þetta er oft svona. Það er eins og bíl hafi bilað þegar einn við sér rauðaflaggi en hinn ekki. Það er sérstaklega í svona aðstæðum. Þá er ofta erfitt að sjá rauðaflaggið. Þó að við sjáum bílana vel, þá er það bara að vera inn í svona tæki. Þegar það er drulla á öllum speglum og rúðum. Og þú ert að reyna að fylgjast með öll í kringu þig og hinum bílunum. Og einbeita er að gera rétt. Þá er þetta ekki alltaf, eins og ég segi, það auðveldast að sjá hvað er að gerast í kringu þig. En hérna sjáum við þær, æjæjæjæj. Henni er ítt í vegginn, henni Eddu Björk og Bergrún enn aftur, vitlaus kona á vitlausum stað. En bíllinn hjá henni keyrir nú ennþá, þannig að það verður endurræst. Já, var þetta ekki Stefáni? Hún ætlar að, já, þetta er nú klaufalegt, maður þarf að passa sig. Þeir eru tveir, Óskar og Stefán hann að berjast. Já, og svo reynir hún að bregða sig frá og fer þá utan í. Alltaf verða Bergrún. Já, og hún fer þá utan í og tekur hann Sigurð Almar, fer utan í hann. Þannig að þau bæði verða fyrir höggum. Bæði Sigurður Almar og Bergrún í rauninni bara að bjarga sér frá frekari tjóni. En samt sem áður, það er nú oft þegar svona bíll fyrir utan í dekkin og snar stoppar, þá getur þetta náttúrulega oft orðið svakalegt tjón þegar hinn er koma, þannig að ég myndi nú segja að þetta slapp nú ágætlega. Allir bílar allavega skrölda þarna að ráslínunni. Og sérðu Lexa, hann er greinilega að spotta fyrir dótið sinni. Já, hann er með mækinn og allt. Já, einn af þeim örfáu held ég, höldum við hérna í sportinu sem er með þessa taktík, en ef þú horfir á meistaramótin úti og bara nánast í sama motorsporti hvað þú ert, þar sem eru fleiri en einn bíllinn á braut, þá ertu alltaf að tala við ykkur. Það er enginn að tala tala saman eins og ég og þú erum að tala saman. Nei. Við erum bara að tala að leka þessum litlu upplýsingum hvað er að gerast í kringu þig, sem getur verið svo mikilvægt. Því hversu oft hefur við verið í stofunni heima og við segjum, já, farðu núna inn. Já. Það er akkurat að vera þessi aðili, að miðla þessum upplýsingum, sko. En þetta er svo mikið að því við erum alveg bara að sjá það að hún Bergrún er beitt, sko, þú veist, hún er algjörlega, hún er búin að bara vera agalega óheppin í dag. Bara rosalega, maður er alveg bara synd að fá ekki að sjá hana fljúa. Það er alltaf teknir slegið á vangina á henni, sko. Já, svona náttúrulega óheppin og náttúrulega líka, hún hefur nú alveg líka gert mistök sjálf eins og í fyrsta riðlinum. Megum ekki... Nei, við málum ekki bara umhverfið, það er alveg rétt, sko. Það er greinlega fleira að leika sér á brautinni, við heyrum í motocross-hjólunum. Já, ég var einmitt að tala um það. Hérna eru, servicepapparnir mættir, 1-4 og bingo. Auðvitað. Vinir og vandamenn, og hann sjáum við nú einhvern úr öðru liði. Hvað skildi hann nú vera að gera hann í bílum minna Bergrúnar? Ástir og örlugulingana. Já. Björgólfur mættur þarna. Akkurat. Í málið nú, það er sko ekki allt sem sýnist, sko. Hergill Henning að fá 0 stig í riðlinum áðan. Ég var nú ekki mættur. Hvað var á segið þar? Býttu nú við. Ég er nú ekki svona gleyminn. Hvað gerðist, gott fólk? Ég þarf að fara að spyrja stjórnvöld að þessu. Já. Svo getur þessna verið hann að venda á Krísuguveginum og ég hafi bara, sé búin að gleyma því. Hann sleppti jókertnum. Hann sleppti jókertnum. Þannig að þá er, þessi keppni og ég ætla nú bara að fara svo langt að segja Íslandsmótið sé þá bara eiginlega farið í veskinni á Hergli. Þetta er fljótt að gerast, auðvitað er það alls ekkert raunin, en hann er að tapa svakalega þessu. Hann tapaði náttúrulega mögulegum 20 stigum í síðustu keppni, er að tapa hérna 10. Já, með þessa samkeppni þá er þetta ekkert svo spólarinn, allt sem þú tapar er ekkert svo spólarinn bara á næsta riðli. Þetta er svo erfitt.
þú hrýnur svo mikið niður listan, sko. Þetta á eftir að kosta hann svakalega. Já. Stressboltinn hjá honum Magnús okkar hann upp á braut. Já, hann Sigurjón okkar allra besti maður. Já, þessi Sigurjón þarna. Já. Akkur eru ekki við myndavélina á honum? Ég segi það, toppköttur. Já, elsku Sigurjón okkar. En já, það er bara endurræsing einfallega vegna þess að við meðum ekki gleyma því þó þetta séu harðkjarnakappasökum ökukrakkar, þá eru þetta börn og þegar það eru svona 2 bílar, hvað maður að segja, svona í veginum fyrir, það er bara geta myndast svo hættulegar aðstæður. Algjörlega. Það er bara, við sjáum það hérna. Já, hún er bara í rauninni í miðjum framúrakstri. Sko, Edda Björk er ekki að gera neitt vitlaust, sko. Henni er bara, það er hann Óskar Þór sem er í rauninni ítir henni, en þú veist, við vitum alveg hvernig speglar og annað, þetta er allt kjaft í drullu, en þú veist, hún er bara með opnar hurð og allar bara að gera nákvæmlega það sem að nýliði á að gera til að læra, bara opna dyr, láttu vaða fram úr. En bara... Auðvitað, og maður er náttúrulega, fólk er að horfa allt í kringum sig. Akkurat. En eins og við erum búin að tala hérna, við erum með auðveldasta jobbið, það er að sitja hérna og sitja út á aðra. Já, og kritisera, það er unaðslegt. Akkurat. Heyrðu, svo er ég að fá upplýsingar frá Caritas eftir riðilinn áðan að það sem sagt skipti barkinni bilaður, hann fer ekki annan gír. Og annar gír er sannlega mikilvægt, ekkert sannilega, hann er mikilvægt í gírna þessari braut, að vera með fyrsta og þriðja er ekki gott. Nei, eða þú veist, annar gírinn er bara... Já, þú ert basically bara alltaf í öðrum. Það er bara gírinn. Já, þú getur gert þetta þriðja en það er ekki líkilega velgengni. Nei, ja, þú tekur þetta ekki á tójun á þessum bílum. Nei. Nú, AB Varahlutir að sjálfsögðu með okkur liði í þessari útsendingu og bílapunkturinn sömuleiðis, bílapunkturinn Grófinni 7 Reykjanesbæ vinna fyrir öll tryggingafélög, því þekkið þetta áhorfendur góðir. Og Gastech sömuleiðis eru með allar helstu vörur fyrir loksöðu og rafsöðu ásamt hreinsuvörum og rafmagnshjól og ég veit ekki hvað og hvað. Það fannst allt í Gastech Vagnhöfða 9. Já, miklu meira en bara nafningjöf til Grenna, sko. Já. Þeir eru komin við mjög fínt og farin að vera við mjög víðan völl. Eins og ég segja, ef það er allt frá varahlutum í loksöðugræðuna innar í rafmagnshjól, þá ertu í toppmálum. Akkurat. Það kemur á vöruúrvali. Þetta er svolítið skemmtilegt hvernig mörg fyrirtækir eru farin að gera þetta akkurat svona, sko. Já, bara, þetta verður ekki mikið íslenskara, en þá held ég að ég ljósum fara í gang, endurræsing í úlingaflokki, öðru holli, þriðji riðinn. Og af stað förum við Björn Vignir með fínustu ræsingu en Sindri Elder eins og skugginn. En það verður Björn sem fer fyrstur inn í fyrstu beygju eða hvað? Já, gerir það. Eins og áðan. Náði rosalega góð starta á hann og heldur því. Nei, og Sindri næstu því að snúa Jón Birki, en Jón Birkir hengur á þessu. Hann vill læra þessu frá áðan. Þetta er nákvæmlega sama staða var áðan, nema Sindri tók hann svo í þessari beygju. Já. Nú verður hann að passa sig. Og Jón Birkir fer utanlega þarna, Sindri hugsaði það en kemst ekki fram úr. Þetta er góð staða sem að Björn Vignir Ingason er í núna. Akkurat, einn á milli. Já. Svona aðalsamkeppninni. Sindri búinn að vera fljótastur í þessum riðli eins og Stiginn segja, hann er með 22 stig, það er einu stigi frá fullu húsi. Hann var bara annar í tímatökum en ekki fyrstur, það er þetta eina stig sem vantar. Þetta er einu draumastart fyrir hann Björn Vigni. Já. Að fá hennan eina þarna á milli, bara til að veita Sindra meiri samkeppni. Og Edda Björk Guðnadóttir fyrir Jókirinn þarna, ætlar ekki að vera fyrir. En það má ekki gleyma því að Sindri er Reynisson. Reynisinn í þessu sport og grænum bílum hafa verið ótrúlega skæðir eins og sjá má. Komur upp í annarsæti en sjáum hvað Adam Máni er búinn að tapa miklu hérna í startinu. Náði alveg hörmulegu starti. Sjáum hvað hann getur gert. Hann er með góðan brautarhraða. Hann er það nefnilega, hann þarf bara að losna úr trafíkinni. Akkurat. Sindri byrjar að pressa. Já, hann er svo fljótur að minnka bilið þarna, þetta var komið alveg ágætt spil. Jón Birkir að koma út fyrir aftan. Og Björn Vignir er komið, Björn Vignir klúðrar strax næstu beygju og Sindri komið fram úr. Og þetta er munurinn á sko góðum ökumunum og frábærum ökumunum. Leið og að koma inn einhverjum speglana, þá verður þú bara að halda haus, ekki fara að gera mistök. Akkurat, ekki horfa bara í speglana. Það er ástæði fyrir að framrúðan er stærri. Þú átt að horfa í hana. Þó sé vissulega gott að vita hvað þeir eru ef þeir eru að gera árás. En samt sem áður, einbeitingin á að vera áfram ekki aftur á bak. Algjörlega, og gera komið svo þriggja slagur. Þetta er Óskar Þór þarna fremstur í þessari lest. Og Björn Vignir fer þá inn, búinn að tapa fyrsta sætinu. Hann er núna að reyna að verjast þeim sem eru fyrir aftan þarna, því að Jón Birkir fór inn snemma. Akkurat.
Og Adam á undan, en Adam ekki búinn í ógeira það. Nei, hann að vinna sig upp í rauninni. Já. Hann að nota öfuga. Núna hann að vinna sig inn auðabraut núna. Já, og aftur mistök frá Björn Vignir Ingason að missa núna annarsæti sem hann var með örugt. Jón Birkir Árnason kominn þá upp í annarsætið, en Björn Vignir að detta úr fyrsta niður í þriðja hérna með 2 nákvæmlega eins mistökum. Akkurat. Mistökin eru til að læra þeim. Algjörlega, og þetta eru náttúrulega nýjar aðstæður fyrir mikið af þessum keppendum. Akkurat, og virkilega krefjandi vegna þess að þó sjáist ekki nógu vel á myndinni á sjónvarpinu, en ef þú horfir virkilega vel í þá sérðu að það er alveg ausandi rigning. Já. Þetta er eins blautt eins og bara getur verið í rauninni. Já, og malarkaflarnir orðnir, já, bara leðjusvað. Og Adam, heyrðu, er hann að fara að koma út á undan byrni? Nei, nú verður Björn að halda haus og Adam, jú, Adam næri þessu og Björn Vignir heldur ekki haus og snýst. Hann var búinn að fara utalega í tvígang og nú snerist hann á puntinum. Þessi Malbyggsbeygja orðin mjög sleip þarna, Hótel Vík í Mýrdal beygjan. Akkurat. Þetta er eins og við höfum sagt með Björn Vigni, hann er svona viltakortið, hausinn rétt skrúan á, er hann frábær. Algjörlega, og aftur fer hún upp í kantinn hérna, hún elskar hennan kant, þetta Björk Guðnadóttir. Og þá er Adam farin að pressa vel á Jón Birki hérna, þetta er slagurinn annarsætið. Verður að passa það Adam, nátt ekki ít honum. Já, aftanarkeslur og bannaðir rallycrossi. Akkurat, við höfum að gera þetta löglega. Verður að finna leið fram hjá. Þú hefur hraðan í það, þú verður bara að hafa þolum með hana líka. Adam fer í eitthvað aðgerðir hérna í hótelbeyjuna. Eftir rólegur og reynda hann á innri. Og hann gerir það. Akkurat. Hann er að hlusta á því, Ívar. Það er nefnilega málið og núna heldur bara þessari stöðu. Það er engin ástæði fyrir að þeir eru nuttast saman og þá er innra línum komin. Nákvæmlega. Vel gert, virkilega vel gert hjá honum Adami. Ekki lengi gert hjá Adami Manna Valdimarssyni upp í annarsætið eða hvað. Jón Birkir fer í afturbrettið á honum, það er líka bannað. En Jón Birkir er núna með innri línuna, þetta verður hörkuslagur hérna. Og upp á 2 hjól, hann nær að bjarga sér að fara veldunni Jón Birkir, en dottir niður í 3. sætið. Þvílíkur slagur sem fengum hann inn við halva braut og Adam Mánin er að tryggja sér annarsætið. Geggjaðar akstur hjá þessum tveim, en Sindri Þór Einarsson, hann var bara í öðru póstnúmeri þarna í 1. sætinu, en Björn Vignir Ingason tapaði þarna 3 af 2 sætum. Það var náttúrulega fyrstur. Sindri er svolítið bara eins og Verstappen í formúlunni, það er bara, maður fær ekkert að sjá hann er bara hann að lengst fyrir framann. Já, þú hefur ekki verið að horfa á það. En þá eru bara 2 ökumenn sem eru með fullkominn 20 stig sem þegar kemur að uppröðuninni í A og B úrslit. Það er maðurinn hérna fyrir framann okkur. Já, nei, ég er að tala um úlingaflokki. Já, sem að það eru sem sagt þegar það er raðað upp í úrslitin, þá eru það bara 2 bestu riðlarnir sem gilda. Já, alveg, já. Og það eru bara 2 sem eru búin að vinna 2 og það er Hergill og Sindri. Já. Þannig að þeir í rauninni báðir höfðu efna á því að klúðra einum, sko. Já. Gaman að sjá eins og Adam þarna, þetta var rosalega vel gert hjá Adam Mána hvernig hann fór fram úr. Já. Þetta var akkurat svona einmitt þolinmæðin, ekki skyndiárásinn, heldur skipuleika. Og bara þetta að, jú, það voru alveg snertingar en þetta voru ekki árækstrar. Nei, akkurat, og þetta er náttúrulega svo kallað kontaktsport á hreinræktar íslensku, sko. Þú veist, það mun alltaf fylgja rallycrossi, en það er stór munur á því að nuttast eða bókstaflega bara klessa utan einhvern annan, sko. Klaufaleg mistök hérna á byrni sem var búinn að standa sig svo vel, kom fyrstur út á fyrstu beygju. Og með geggjaðar ræsingar, núna búinn að tapa sig niður á aftarráslínu, sennilegast. Já, eða núna er hann nú bara aðalega að berjast um að komast í A-úrslitin. Já, heldur hann sér. Það er úrslitin næst og þá skiptist þetta í A og B. Þetta er ekki hans dagur. Sjáu þetta er virkilega flott hjá honum. En svo sjáum við hérna, þetta er alltaf svolítið erfið atvik að eiga við, að því hann Jón Birkir, hann komst inn á afturbrettið á honum og hvort beygði Adam inn í línuna of seint eða fór Jón Birkir út úr línunni sinni, að því ég hef nú sjálfur dílað svolítið við þetta, að þegar frambretti er í afturbretti þá er alltaf dæmt bara að þú ert í órétti, þú keyrir þér aftan á hann. Segði, nei, hann býtur hvernig á ég að reyna að fara fram úr ef hann gæti alltaf bara beygt leið og ég ætla að narta. Á hverju var þessi lína opin
þú opnaðir hann nú mikið, þess vegna Nákvæmlega. komst ég þangað. Og sérstaklega svona hægum bílum að þá basically ef að reglan er bara svo að alltaf ef þú ferði afturbretti á öðrum bíl þá er ekki hægt að taka fram úr. Neist, þá verður þetta bara tímaat. Já. Þá getum við ekkert Þá annað. getum við alltaf senda bara einn í einu út. Akkurat, en svo svona eins og þarna, svo náttúrulega nuttast þeir saman og þessi heldur þessu og þú veist, er þetta ekki bara alltaf þessi kappastusatvik sem að eru, skilurðu, þegar þetta er svona. En á einhverju línu eru menn að fara yfir, skilurðu, og þá þarf að slá og putta. Akkurat, en þá er það 1000 flokkurinn næst. Þriðji riðill fyrra Holl og förum þá yfir keppendur. Hérna næstur okkur á fremstu ráslínu Íslandsmeistarinn frá því fyrra, Anton Orri Grants, við hlið hans nummer 621, Andri Svavarsson og svo hliðina honum Arnar Már Pálsson. Arnar Már búinn að vinna fyrstu 2 riðlana hér í dag, eins og sjáum með fullt úr stiga, 20 stig. Svo hliðina honum festur okkur á fremstu ráslínu, hún mætt á fremstu ráslínu, Sara Rún Hilmarsdóttir, og svo á aftari ráslínu næstur okkur, það er Guðni Þór Jósefsson, og við hlið hans á bílnúmer 633 Bogi Sigurbjörn Kristjánsson búinn að missa af fremstu ráslínunni, en sömuleiðis Aron Karl Ásgeirsson sem að ég leiddi því að festast upp á dekkin í jókernum í öðrum riðlinum áðan. Akkurat. Og þetta er nú svona, það helsta sem við höfum rætt hérna er að okkur finnst bara sá Anton Orri sem við þekkjum erum við bara ekki búin að vera að sjá hérna í dag einhvern veginn. Það er eins og þetta sé bara Anton, ekki Anton Orri, en svo að vant einhvern veginn helminginn. Það er spurning bara, ég hugsa að þín kenning með að þetta sé bara slæmur mótor geta alveg gengið. Já, eða eitthvað í því, einhvers konar þannig. Ég held að þetta sé bíllinn. Af því við höfum alltaf séð Anton Orra rosalega skemmtilega. Jæja. Bíðum að sjá hann. Ljósinn er að fara af stað. Arnar Már búinn að eiga frábæran dag framan af. Já, það var enginn á að snerta hann í dag. Nei, en það sjáum við hvernig hann næra í sungunni, en Anton! Já, það er komin upp að hlið og sérðu, fer strax að loka á hann til vinstri að minka bilið. Hann mun koma annar út úr fyrstu beygju, Anton Orri Grants. Klárlega. Andri þriðji og Bogi komin upp í 4. sætið. Léleg ræsing hjá Söru að fremstu ráslínunni, dottin í næst síðasta sætið, er að berast við Aron þar. Þarna er Anton Orri sem við þekkjum. Já, en er hann að halda pressun á Arnar? Það hefur enginn komist nálægt Arnar í dag, líku við. Akkurat. En gaman að við náum að henda Anton Orra inn í þann slag. Já, þetta verður áhugavert að sjá hvernig það þróast og spurning hvort Andri eigi meira inni líka þarna í 3. sætinu. Akkurat. Sérðu, einhvern veginn er bílinn hans Andra alltaf eins og að bremsi bara aftan. Já. Þarna var hann slætandi bara áður en að byrja að fara í beygjum, sko. Bara við að hægja á sig. Ég held að þetta sé bara trassaskapur í píparum, sko. Sjáu þið Anton. Færi sig alveg utan á til þess að klippa inn. Spurning hvort það hafi verið eitthvað að bílinn hjá Antoni og sé búið að finna út í núna. Mér finnst þetta allt annar Anton. Allt annað að sjá hann hérna, hann er að hanga vel í Arnari sem er búinn að vera fyrstur í báðum riðlunum hér. Já, það hefur bara eiginlega enginn náð að hanga almennilega í honum. Spurning hvort að, já, eitthvað er það. Svo er það spurningin, hver er fyrstur að grípa jókerringinn? Hver er fyrstur að fara inn? Arnar Már gerir það ekki, það kemur stórlega óvart, hann er það yfirvegaður og veit að það er ekki, hann á að halda fengnum hlut. Já, sjáum Arnar er að auka bílið þetta út í hótelbeyjunni og þá er Andri farin að pressa. Er þetta reykur úr bílinn hjá Antoni? Það er eitthvað aðeins um bíl hjá hann. Já, Andri er alltaf að minka bílið ansi mikið á beinum kafla þarna sem er einkennilegt þegar allir bílar eru eins og við sjáum að Arnar er að auka bílið. Ég held að Jú, hann er að stoppa. Já, það er eitthvað aðeins. Það er bersýnilegt, Andri fer fram úr hérna, Anton Orri Grants er að stoppa Íslandsmeistarann frá því í fyrra. Þetta er leiðilegt að sjá. Já, þetta er svekkjandi, 2 keppnir í vaskinn. Hann er ekki að fara að verja titilinn, það er til víst. Andri inn í jóker. Þá fyrir að tegjast að segja á þeim hérna, eins og ég segi, þetta er agalegt að það eru 13 bílar í flokku að vera með 2 lítið mannaða riðla, frekar að henda þeim öllum saman í braut og hafa gaman. Akkurat. En það er náttúrulega regla sem er ekki hægt að breyta í rauninni. Brautin er bara gerð fyrir 12 bíla. Akkurat. Það eru öryggisatriði og Arnar aðeins að dansa við dekkjavegginn, en af hverju ekki? Anton hefur aðeins kveikt í honum. Já. Áðan. Bogi þá núna komin upp í annarsætið. En Bogi á eftir að fara inn í jókerinn. Andri var búinn í jókerinn en Arnar svarar honum núna. Já. Þetta sigla þessu bara vel. Anton Orri stoppað á brautinni. Já. Jarisinn hjá honum bara gafst upp. Virðist vera. Já, Arnar bara með sitt fórskott.
sem hann búinn að vera með eiginlega allan dag. Þetta er auðvelt fyrir drengin. Já, heldur betur. Rólegur og yfirvegaður drengur og keyrir slíkt. Alveg bara svo gott sem engin mistök. Já. Eins og hann sé á lestarteinum eiginlega. Þetta er bara sami hringurinn aftur og aftur. Hann leiddi Íslandsmótið eftir fyrstu umferðina, var með 45 stig þar, en Daniel Jökull Valdimarsson var bara 1 stig á eftir honum. En Daniel Jökull er með 19 stig í hinnu hollinu, er 1 stig á eftir honum í dag, þannig að þetta er hörkuslagur þarna. Það verður gaman að sjá það 2 í úrslitum. Grætt. Því að þá náttúrulega eins og unglingaflokki förum við í A og B úrslit. Nei, ég hugsa að förum nú bara í A úrslit. Já, hinn ekki bara... Jó, þú veist út að ég held að megi vera 12 hérna, ég reynda man ekki, ég held að megi líka vera 12 unglinga í úrslitum. Já, og líka ef Anton Orri dottinn út, þá er bara... Já, nákvæmlega. Það er bara 12. Já. Það er búið að klippa þennan þessu ólukku tölu burt. Já. Þá er það bara jafnlega úrslit, eina vitið. Já. Það er að segja ef Anton Orri dottinn alveg úr leik. Jó, hann er búinn að missa 2 hítum. Já, hann mista fyrsta riðli, já. Þú verður að klára 2 riðla til að komast í úrslit. Ég er að segja að þá stoppa hann að það mást á ráslínunni. Þetta er búið. Anton Orri Grans, dottinn úr leik. En það er Arnar Már sem að vinnur þennan 3. riðil örugglega. Það er rétt eins og hina 2. Já. Virkilega það er góður dagur hjá honum í dag. Algjörlega. Leynir sér ekki. Hann er að skarta sínu besta hérna. Virkilega flott hjá honum. Andri er búinn að vera öðru setta eftir honum í allan dag. Bogi að ná í sinn besta árangur, var 3. hérna. Svo kemur hann Guðni Þór Jósefsson hérna í síðasta setti í mark. Sjáum ræsingun aftur. Það var einn Andri sem var besta viðbragðið, en svo er hárrétti snúningar hjá Arnari Má Pálssyni. Vonlega magna hvernig hinnir ekki búin að finna réttu lausnina þarna í þessum aðstæðum. Hérna gafst Jarisen upp hjá Antoni. Já. Hann er með 1 stykki mjög pirraðan Anton Orra. Hann er hann að sína okkur smá 400 slætt. Já. Arnar Már örlítið að setja hann upp. Þegar hann var komið með þetta í hendi sér af hverju ekki. Já. Þá er það hitt hollið í 1000 flokknum og eins og ég segi, ég er spenntur að sjá slæginn milli Daniels Jökuls og Arnars Más. Það er alltaf hann og tala nú ekki Títas með. Já. Þessi 3 eru mjög beittir. Svo er hann að stilla sér upp hérna, bílnúmer 616, Þórir Már Ingvason. A.k.a. Tóti Seðill. Tóti Seðill, okkar allra besti maður. Þessi útsending í dásamlegu samstarfi við ruslapressur.is. Ef þið vantar ruslapressu, þá heyrir við bara í ruslapressur.is. Það er spara pláss og mögulegan flutningakostnað og mögulega jafnvel dýra leigu á gámum ef þú ert að lenda í einhverju svoleiðis. Þeir hjálpa svo með val og uppsetningu á ruslapressum. Toppkettir alveg, það er bara svoleiðis. Og svo sjálfsögðu PE Motorsport. Þeir eru mikið í þessari digital markasetningu, það er að segja samfélagsmiðlar og vefmiðlar. Ef þú þarft eitthvað aðstoð með það. Og þá heyrur í honum Brynjari eða PE Motorsport á Instagram. Þetta er ekki flókin starffræði. Nei, hann tekur vel á mót ykkur. Heldur betur. Lofaði ykkur því. Og náttúrulega búinn að vera að gera dásamlega hluti í motorsportinu, bæði fyrir keppendur og keppnisaldara og fleiri. Þetta er alltaf svolítið spurningamerki. Nú hef ég ræst nokkra keppnir. Sér hvernig Jóhann byrjar að búa til aftaralínuna. Já. Þetta er svolítið svona að þeir eru með bíla, einn er með 4 rættir að setanbíl og hinn er á hatchbackbíl. Þetta er svona svolítið hvað ætlar að miða við, sko. Já. Svona til að halda þessu eins. Það er okkur málið. Þú veist, það eru náttúrulega línur til að gera þetta, en Jóhann pælir ekkert í þeim. Okkar allra besti. Þetta er nú þægilegt í þessum flokkum þegar allir eru á nánast eins bílum. Já. Mættir 6 á ráslínu. Brynjún Björgólfsdóttir og Hanna Lísa þarna á eftirstu ráslínu hafa ekki náð að vinna sig á fremstu ráslínu í dag.
En svo næstur okkur hérna, eins og við talaðum að Þórir Már, liðin á honum, Daniel Jökull og Títas Kánekas og Magnús Árnason. Þessir fjórir hafa verið að berjast fyrsta setið hérna í dag. Eftir að brautin verði klár, sjáum öryggisbílinn keyra hérna Jókerinn. Svo erum við ekki komið með staðfest úrslit úr fyrri riðlinum í 1000 flokknum. Spurning hvort það hafi komið upp eitthvað atvik, held nú ekki. Já, hvort einhver kannski hafi glemt Jóker eða eitthvað svoleiðis, ég bara hreinlega þekki það ekki. Akkurat. Það er náttúrulega komið þetta atvik hérna áðan þegar ég var ekki hérna með þér í opna flokknum þegar Eva Arnett þjóðstartaði og bæði hún og Getas fóru svo í gegnum pittin og það var ólöglegt þannig að þau fengi ekki að ræsa. Var það ekki svoleiðis í opna flokknum? Jú, jú, hann keyrði bara, Konrad keyrði bara einn. Já. Hlustum að Audín urra hérna brautina. Já, það er alltaf unaðslegt. Það er enda mjög fallegt hljóð í honum, ég segi það ekki. En jú, þetta er þess bæði verið að bíða eftir að brautin sé klár og eitthvað upp í stjórnstöð. Og meðan fylgistu bara með honum Jóhanni dansa. Það er nú alltaf skemmtilegt. Jóhanningi, nú er að keppa hérna í rallycrossi margoft. Fyrrum Íslandsmeistari. Farin að keppa í röllum erlendis núna. Þannig að það taki nú mestan tíman. Jæja, þá er úrslitin að koma úr fyrri riðlinum, þannig að við ætlum að fara að geta ræst þennan að stað. Akkurat. Hérna sjáum við Þórum á, hérna er hann að byrja. Sjáum við hvað, ef þið takið eftir því, hvað hann tegir sig. Hann notar handbremsuna. Já. Og svona snuðar hann svona hálfpartinn af stað, sko. Lyftir kúplingunni svona upp á þannig að hann byrjar að toga, haldandi í handbremsuna. Þetta finnst mér langbesta leiðin. Þetta er svona oft verið, því það er ekkert allir sem að hafa handbremsu í þessu bílum. Já, við höfum séð það að sumir bara rífa núr eða gera ekki við hann ef hún er biluð eða eitthvað svoleiðis. En handbremsan bara verður að hafa handbremsu í ræsingunum. Bara allan daginn, sko. Svo líka bara höfum við margoft lent í það menn hafa fengið þjóðstart af því þeir bara bara í alvöru. Jæja, af stað förum við. Ljósin slöknuð og það er Daniel Jökull sem nær frábær ræsingu. Hann þarf á 10 stigum að halda hér í slagnum Íslandsmeistaratitilinn við Arnar Má í þessum flokki. Og svo er hörkuslagur hann fyrir aftan og dömurnar að klessa okkur aðra líka. Það er Brimrún og Hanna-Lísa þarna. Og svo er hörkuslagur þarna líka. Magnús Árnason. Æjæjæjæ, Títas, hann er viltur. Hann bombaði bara innanverðina í slagnum við Þóri Má. Og það gekk lítið. Þórir hangir á þessu og Títas tapaði á þessu. Hann fyrir beint inn í Jóker. Það var bara eins og hann hefði ekki bremsað. Já, hann ákvað að sleppa því bara þarna fyrir gasdækbeyjuna. En það sem að stelpurnar klesta okkur aðra, þá ætti Títas að vera með auða braut hérna sem eru frábæra fréttir fyrir hann. Nei, kemur út fyrir aftan Hönnu-Lísu. Akkurat. En þá er Daniel Jökull með auða braut fremstur. Hann lenti ekki í þessum árakstri þarna fyrir aftan. Akkurat, hann er bara í toppstöðu. Þarf á 10 stigum að halda hérna. Sjáum Títas og Daniel eru jafnir á 19 stigum eftir daginn og Þórir að missa stjórn á ækónum hérna og tapa miklum tíma þessu. Nær Magnús fram úr inn í gasdækbeyjuna. Gerir það. Já. Vel gert hjá Magnúsi. Virkilega vel gert. Og þá er Títas fastur fyrir aftan Hönnu-Lísu. Títas langar ekkert heitara heldur en að hann að fara inn í Jókerinn núna. Það er bara þannig.
Það er mjög erfitt að fara fram úr hérna í brautinni. Og Hanna fer ekki inn, Títas verður að finna leið framhjá núna. Annars er Daniel Jökull í algjöru draumalandi hérna. Við sjáum hvað Daniel er langt á undan. En Hanna Lísa er að gera, nei, hún fer allt og hratt hérna út úr þessu og svo fer Títas aftan á hana líka. Það var nú óþarfið því að Hanna var á leiðin út úr beyjunni þarna. Við sjáum að Títas misti framljósið við þetta. Bæði Hanna Þórum að konni fram úr. Þetta er svona línan þarna á milli að þetta sé kontaktsport eða hreinlega bara klessa á. Já, já. Þarna væri maður nú til í að endurskoða og væri nú sennilega, myndi maður sennilega slá á einhverja putta, sko. Já, spurning hvað dómarinn segja við þessu. Títas þarna komið fram úr Þóri. Eftir að Þóri kom inn. Akkurat. Tökum það fram að við erum ekki í dómarastöðu, við erum bara tveir bjánarablaðir í mikrofón, hvað okkur finnst. Það er bara dásamleg staða að vera í, en Daniel Jökull sömuleiðis í dásamlegri stöðu hérna, leiðir þennan riðil örugglega. Já. Og ég verði, hann myndi ég nú bara fara að koma mér inn á hverju því að Títas geti verið að nálgast. Akkurat, bara hann er öruggur núna. Já, bara ekki taka neina sénsa. Akkurat, inn með þig. Svo er Magnús Árni í öðru settinu en á eftir að koma inn. Magnús Árnason á græna bílnum. Akkurat, Daniel Jökull er líka bara góður í því að stilla hraðan sinn. Hann fer ekki inn. Nei, Magnús gerir það eins vegar. Þá er Títas alveg með auða braut hérna. Ef að Títas nær nokkrum geggjum hringjum að þá gæti hann gert eitthvað allu á Daniel. Já, já. Ég held að það sé samt, hann sé Þetta er of langt oflangt, eftir. já, en við vitum alveg hvað Títas getur gert. Já, bara minnstu mistökur á Daniel, eins og segi. Ef ég væri Daniel myndi ég bara Vera búinn, spila dörugt. Akkurat. Daniel treystir á sin eigin hraða í brautinni. Akkurat, bara færa sig svo niður í 97% í rauninni og sigla sig upp. Það er svona taktíkinn sem að gott var að spila úr þessu. Framstöðurinn að yfirgefa Títas hér eftir samstöðu við Hönnu áðan. Já, og Þórum á í byrjun. Já. Það er slæmt ef hann myndi festast undir framtekkjunu þarna. Nú er nú Daniel væntanlega inn í jógurnum. Já. Nei, hann er löngu búinn með hann. Já, hann er með gott forskot. Hann var langt á undan Daniel Jökull. Já. Já. Hann mætti halda, hann mætti fara aftur bara í jókerinn. Hann er með það gott forskot. Það fór ekki sér. Hlýtur að vera. Verður þetta ekki síðasti hringur? Ég held það. Daniel Jökull Valdimarsson. Fullkominn riðill hjá honum. Þannig að hann mun vera með 29 stig hérna gegn 30 stigum Arnars Más og svo fær Daniel náttúrulega tækifæri á að keppa varnar í Erum við vissir hann hafi farið inn? Þetta er ansi langt bil. Já, ætli það ekki. Jú, var það ekki lengra áðan bilið. Hann fær allavega 10 stig hjá dómnefnd. Hann ég treysti þeim fyrir þessu. Akkurat. Annars búinn að vera tiltölulega róleg keppni hérna. Það er ekki mikið veltugang og fíflagang. Engin velta. Nei. Miðan við aðstæður finnst mér það ansi magna. Já. Jæja, þá sjáum við startið. Sjáum við að Daniel Jökull nær startinu. Alveg upp á 10. Þarna byrjar samstöðið. Svo sjáum við hérna, Þórum Ára er á undan. Svo er bara eins og Títas sleppi bara bremsa og bara hamrar utan í. Þetta er algjörlega skrifast á Títas. Þetta er galið dæmi. Já, þetta er bara eins ólöglegt eins og hægt er að hafa það, sko. Bara bókstaflega sleppa því að bremsa og nota hinn eins og varnavegg, sko, til að grípa þig. Og sömuleiðis þarna. Hann er í einhverju smá ham þarna. Þetta finnst mér nú... Ég myndi allavega vilja dæma á þetta. Ég verð að segja það fyrir mitt leyti, sko. Já, fyrra atviki alltaf. Með Hönnu er það ekki jafn? Nei, ég tala um fyrra atviki með Þórum á. Já. Þetta er bara að geta virkilega eyðilagt keppnina fyrir Þóri þarna. Bara heppnir að bognar ekkert hjá honum eða skemmir ekkert fyrir honum, sko. En þar komum við að því maður vill helst dæma eftir brotunum, ekki eftir atvikunum, hvernig það spilaðist út. Maður vill bara hafa skýra línu á þessu. Og ef þetta er ekki árekstur þá svona eiginlega veit ég nú ekki hvað það er. En nóg með það, það eru aðrir í því að dæma þetta. Þá færum við okkur yfir í 2000 flokkinn. Þar höfum við Ásgeir Ingvarsson og Hilmar Pétursson. Hilmar Pétursson á Toyota Corolla, appelsínugulri.
Þetta svo göllu Toyota Corolla T-Sport og það nú ekki margar svona til á Íslandi. Þetta ykkur orginlega rétt undir 200 hestöflum en svo nú komin læsing og slikkar og fjöðrun og bremsur og alls konar dóti í þetta. Já, ekki líka eitthvað búið að fara í vélina. Þetta Jú. mjög kraftmikill bíl og flott smíði hjá þeim. Bara virkilega og bara var svona pínu brass í byrjun en virkilega flottur og skemmtilegu bíl núna. Og svo höfum við hérna Delsólinn þar við hlið. Þar held ég ekki snefill eftir af upprunalegum bílnum. Ég held ég geti ábyrgst að það bókstaflega ekki neitt nema kannski bara botnplatan sjálf undir miðjunni sem væri upprunaleg. Það góða punktur, jú. Það mjög sennilega að það eini hlutur. Ekki einu sinni sílsarnir, en þetta bara botnplatan. Af því ég veit að það búið að skipta sílsá sem bíla því upprunalega hann með T-top og þar að leiðandi hann með svona þykkt í sílsónum. Það rétt, hann með vel þykkt. Og Gunnar Bjarnason, hann skipti því út til þess að þinnri sig. Já. Og ég man hann sagði okkur þetta af því að hann var að gera ekki svo mikið grína sér af því þeir græddi okkur grömma á sig. Þetta því líka vinnu hann á þetta. Búin að vera bara upp á liftu bara 2 helgar í röðu eitthvað og græddu svona 300 grömm. Akkurat, jæja, þá fara þær af stað. Já, ljósin af stað, við heyrum að þeir ekkert að þennan bíluna. Þeir vilja bara vera í hægagangi og sleppa kúpinguna. Það bara þýðir ekkert annað, það ekkert grip. Það Hilmar Pétursson sem búin að vinna fyrstu 2, en nú Ásgeir fyrsturinn í fyrstu beygju. Já. Nær hann að halda þessu? Þetta svona, ef þú myndir láta á spilna þá ætti Ásgeir að vinna, skilju að því þetta svipa... Á þurrum albyggja allavega. Já, ég að segja, þetta svipa kraftmikli bílar svona myndi að halda, nema bara Hondan örugglega 300 kílóum léttari. Það munar það. Meira? Já, jafnvel. Þessi Honda ekki undir 900 kíló? Nei, kannski ekki alveg. Hann undir tonni 100%. Já, hann undir tonni, ég veit það, Hann undir tonni, með ökumanni og fulla sellu og svolítið minni mig, Ég held hann að vera 900 og eitthvað með Gunnar Bjarna innanbór, En núna Nei, og Hilmar að gera mistök. Hilmar gerir mistök, hann snerist í hótelbeyjunni. Þetta tækifærið fyrir Ásgeir. Hann verður að koma inn núna. Verður að gera það núna. Ég sá ekki hvort Ásgeir að vera snerist alveg. Nei, hann er komin að ferða aftur. Nei, þetta bara sama og hann gerði áðan. Hann gerði þetta í öðru riðli líka. Það fór allt og rætt þarna. Og einhvern veginn. Þetta tækifæri fyrir Ásgeir. Þetta meir en jóker hérna á milli þeirra. Ásgeir inn. Já, gerir það. Akkurat. Nú getur hann farið að svara fyrir sig. Hárrétt útspil hjá honum. Sjáum að Hilmar 3 stigum undan honum í þessu móti. Og Ásgeir kemur út á undan og nær og Hilmar þarf að bomba á bremsuna og fara hann út af. En aftur hann á brautina, allt í góðu. En núna Hilmar að smekkfylla pingu litlu speglana á Honda Civic Del Sol bílnum og hann bara ekkert að ná að hægja á Corollunni, bombar aftan á Civicin hérna. Og sáum hvað hann bremsaði ójafnt hérna og komin upp í kantinn hérna. Hilmar óður maður, hann ætlar fram úr Ásgeiri. En Ásgeir keyrir eins og hersöðingi hérna. Hilmar finnur ekki leið framhjá. Greinilega óstöðuga bremsur eða eitthvað var það, hvort það var bara smá möl á brautinni eða eitthvað. En hann, leið og hann bremsaði, fór hann bara í uppbeygju líku við Hilmar á Corollunni. En núna hann mjög hraður út úr hótelbeyjunni, inn á AB varahluta beinakaflan og komin upp að hliðinni en með yttirlínuna. Þetta verður ekki ferð til fjár, en Ásgeir bremsar og seint eða hvað? Nei, næra krækjum Malbyggi og svo verður snertingin og Hilmar komið fram úr. Þetta var klaufalegt í Ásgeiri, hann fann fyrir pressunni frá Hilmari og bremsaði því of seint sem hann þurfti ekki að gera því að Ásgeir var með innrlínuna. Þá ætti eftirleikurinn að vera auðveldur fyrir Hilmar Pétursson. Þessi útsending í boði Gastech. Meðal slípivörur, varmadælur og fleira. Mikið og gott vöruúrval hjá þeim þarna á Vagnhöfða 9. Ásgeir nú aðeins að minnka bilið þarna, en það eitt að minnka bilið og annað að komast fram úr. Það einn hringur eftir.
dásamni tilbreyting að fá alvöru hljóð hérna á brautina, tjúnaðir mótorar heldur en Aiko söngurinn sem hérna alltaf framan af. Og aftur bremsar Ásgeir allt of seint hérna, fer í mölina og þá tapast tíminn. Þannig að það verður Hilmar Pétursson sem verður með fullt úr stiga hér í dag. 33 stig eftir 3 riðla. Geggjaður akstur í honum og Ásgeir verður enn og aftur að setja sig á annarsætið eftir að hafa leitt fyrstu 3 hringina. Klaufalegt hjá honum þarna. Hilmar ákveður að fara ekki utan á hann, heldur negli bara niður og missir aðeins stjórnin á bílnum. Svo var Ásgeir að gera þetta listavel, hélt sér bara á innri línunni eins og hann átti að gera. En svo fór Hilmar vel út úr hótelbeyjunni, var komin upp að hliðina á honum og þá fipaðist Ásgeir eitthvað. Ef Ásgeir hafði bara bremsað vel snemma þarna, hafði þetta aldrei verið vandamáli ef hann hafði bara haldið innri línunni. Og smá snerting á milli þeirra en ekkert að setja út á það þarna. Klaufalegt hjá Ásgeiri þarna, hann var með sigurinn vísan, var búinn að gera allt rétt. Þá það 1400 flokkurinn. Þessi útsending í boði BSA varahluta Smiðjuvegi 4. Erum alla varahluti í Land Rover, Range Rover og Jaguar. Frábær þjónusta þarna hjá BSA varahlutum, Kópavoginum. Svo maður náttúrulega ekki gleyma Arnar Frakt, okkar allra besti maður. Ef þið þurfið að flytja eitthvað efni, jarðveg og svoleiðis, þá heyrið þið bara í honum Ívari okkar, toppköttur þar á ferðinni. Fjóru keppendur hér í 14. flokki. Það eru Hondurnar sem að hafa verið í fyrsta og öðru sæti. Röðin hefur ekkert breyst. Í fyrstu 2 riðlunum hefur röðin alltaf verið svo sama. Tryggvi hefur unnið, Daniel Jökull annar, Daniel Jökull á bláa Hondunni, Tryggvi á þeirri rauðu og svo það Silvinas á Hyundaiinum og Arnar Gauti á Chevroletinum, Sparkinum. Og alltaf svona endurtekningin á sama startinu í rauninni. Daniel Jökull einhvern veginn klúðrar alltaf startinu og vinnur sig í gegnum hina 2. Já, spurning hvort hann sé búinn að finna rétta punktinn að sleppa kúplingun núna. Akkurat. Snýst að læra yfir daginn. Akkurat. Jæja. Heyrum í launchkontrollinu hjá og aftur bara Daniel Jökull bæði lélegt viðbragð og svo bara ekki vottur að gripi í Hondunni. En Tryggvi Ólafsson með langbesta startið með launchkontrollinu sínu í 1400 sigurveiknum og Arnar Gauti komin upp í annarsætið. Hörkuslagur þó við Silvinas og Silvinas með innri línunni næstu beygju og ætti að hafa það inn í gastekbeyjuna. Já, gerir það. Daniel eftir. Já, vel gert. Klaufalegt hjá Arnar þarna. Arnar náttúrulega í sinni fyrstu keppni. Hann að læra þetta. Láta loka. En þá er Daniel búinn að smekkfylla speglana á Hyundaiinum hjá Silvinas. Silvinas í Titan Car liðinu. Flottur Hyundai. Töff bíl. Já. Þeir voru eitthvað búinn að fara í einhverju tölvubreytingar á honum til að fá meira afl úr honum. En við sýnum Hondurnar ennþá vera með örlítið betri. Já, hann finnst það svona ekki langt frá. Nei. Sérstaklega þú veist eins og núna, hann virðist vera bara á pari við Daniel Jökull. Daniel Jökull er á alveg standard Hondu meðan að Tryggvi er búinn að fara í tölvubúnaðinn hjá sér. Það mann ég ekki alveg reglum. Það er opið fyrir tölvubreytingar en það má ekki breyta fjöðrun, nei það má ekki breyta bremsum. Já, og ef að fjöðrun heldur. Ég bara hreinlega þekki ekki
Ég verð að viðurkenna það, ég er ekki mikill aðdáandi 14. flokksins. Nei. Mér finnst þetta ætti að vera annarkvort bara ef þú vilt vera á græju í rallycrossi þá ferði í opna flokki eða 2000 flokk. Ef þú vilt ekki vera á græju en vera í bullandi geggjuðum kappakstri þá ferði 1000 flokk. Já, akkurat. Mér finnst þetta millistig með einhverjum 4 bílum og áspennandi en ég segi það bara núna, ég minna ég kvartaði ekki yfir þessu þegar þeir voru hérna 10 í redningmóti Nei, þá er þetta alveg gaman sko. Maður er fljótur að kvarta þegar það vantar keppendur. Mér finnst þetta alveg svona sniðugt millispil sko, en ég myndi samt vilja sjá þetta í því formi í rauninni öfugt með það sem við erum að sjá núna. Ekki tjúna mótor en leika sér með fjöðrun og slíkt, fattar mig. Og þá ertu komið förunin á ef þú vilt síðan tjúna mótor, þá bara svapparu mótor og ferði í 2000. Akkurat, nákvæmlega, við erum að tala um í rauninni. Hörkuslagur hérna þegar Arnar er að koma út, Arnar aftur að gera okkur greiða með að fara að snemma inn til að búa til slaginn, hann var með gott fórskot. Já, Tryggvi. Nei, Tryggvi segi, ég er með Arnar á heilanum bara. Já. Minn allra besti maður. Tryggvi Ólafsson að gera allt rétt hérna eins og hann er búinn að gera í allan dag, er með fullt úr stiga, 23 stig. Og mér finnst þetta svona sniðuga flokkur að, þú veist, gera allt nema kramið í rauninni, sko. Já. Það er góð punktur að vera þá bara komið geggjaðan kappakstusbíl nema mótorinn, Já, skilur og svo getur bara swappað ykkur 2 litra dæmi og farið upp í 2000 þegar þú vilt það. Það er nefnitt mál, sko. Þetta er góð punktur. Því þessi litlu evrósku smábílar, það er til svo mikið af skemmtilegum hlutum í þetta, sko. Endalaust. Og litlu japansku, þetta er svona akkurat, þessi bílar eru svo algengir í dag, sko. Silvana sinni Jóker Daniel ætti að koma út á undan og gerir það vel gert. Daniel komin upp í annarsætti, þetta er alltaf samansagan, hann er alltaf síðastur inn í fyrstu beygju. Svo vinnur hann sig upp í annarsætti en á aldrei róð í þennan mann hérna, Tryggvi Ólafsson. Hann er bara alltaf komið svo langt á undan þegar að Daniel er búinn að vinna upp, sko. Tryggvi er líka bara hraður í brautinni með þessar breytingar sem hann gerði á bílnum hérna milli keppna. Það er komið örlítið meira afl í þennan bíl og sjáum bara hann er lár, hann liggur vel. En þetta eru líka bara skemmtilegir akstursbílar, þessir Rekka og Civicar. Já, bara þessi svona Civicar, þetta er bara, og líka bara ég man þegar ég prófaði svona bíl fyrst á þessari braut og við erum fleiri sem höfðum orð á þessu. Það er bara einhvern veginn svona 1400 Honda þegar þetta voru unglingshólsbílarnir, hlutföll, afl og gírun, allt. Þetta er bara einhvern veginn eins og hanna fyrir þessa braut, sko. Já. Þetta er bara bílinn fyrir þessa braut, sko. Nei. Silvinas aðeins að sína undirvagnin hérna í starfsmenn, taka smá vikar á þetta. Ekki alveg full-on vikar en svona smá. Nei. Það verður einhver að vera í því. Það verður að taka full-on vikar, sama í hvaða formi það er, að reyna að stæla vikar, hvort sem að sé í akstri eða karakter, það er bara ekkert hlaupið af því. Það er stórhættulegt. Já, það eru líka bara stór fótspor af feti, sko. Já, hann er komið smá gras á trínið og svona. Já, það virðist vera að Tryggvi ætlar að sigla þessu auðveldlega heim hérna. Já, þetta er bara komið. Hann er komið með þrennu, þó það gildi nú enda bara 2 hít, þannig að hann þurfti nú ekki einu svona að vinna þetta, bara að klára það. En enga síður, hann er komið fullt hús. Algjörlega geggjaður. Já. Sjáum þetta aftur, Daniel situr alveg eftir ræsingunni. Já, bara eins og hann hafi ekki verið í gír eða rokkið úr gír eða. Já, líka viðbragðið var líka bara lélegt. Já, bara með þetta allt einhvern veginn. Já. Og svo held ég bara spólar og skiptir yfir í annan sem er eitthvað sem þú átt aldrei að gera, sko. Frekar svona slaka á petalanum og ná gripun aftur þannig. Það var að reynst mér mun betra. Því þetta er svo gjörsamlega tóglust ef þú skiptir bara gír mjög snemma. Sigli gegnum endamarkið. Þá höfum við 4x4 flokk. Sjáum við Svavar stilla sér upp á rauðabílum. Svo höfum við með Þröst þarna á gulabílum nummer 401 og svo Snæþór nummer 428. Svo bíl 433 höfum við Kristinn Örn Jakobsson og svo hérna svo 466 höfum við hann að Dóróteu og svo ættum við að fá hann einhvers staðar Óskar Inga á 435. Já, hann er á rauðaleika síðunum. Akkurat. Þessu útsendingi búið RS Partar, Tranavogi 5, eru með varahluti og parta í vörubíla og vagna og
fyrirtæki sem ég vesla mikið við. Já, ég get trúa því að þú ert fastagestur þar. Já, hann Rúnar Svavarsson sem rekur þetta mikill meistari. Já, ég tíður gestur þar og það alltaf nammi í skál. Já, og eðal kaffi. Kaffi og gos. Þetta ekki flókið og líka bara, ég sé þetta logo svo oft í íslensku motorsporti að ég veit að þetta dásamlegt fyrirtæki. Já, hann mjög duglegur að styrkja hingað og þangað. Þarna færðu alls konar ljóskastara, virkni ljós og bara nefndu það. Já. Það ekki bara vörubíllinn, það bara ótrúlegustu hlutir hægt að finna þar. Alls konar perur og allt sem vantar í ljósabúnað, allt til í RS-spörtum. Jæja, Ljósum komin af stað. Jóhann búinn að gefa þeim merki. Og af stað förum við í 4x4 non-turbo, þriðji riðill fyrir úrslit. Og frestur auðvitað í svo elding af stað en ekki hvað og Snæþór Ólsegur kominn upp í annarsætið en er í slagnum hann við Svavar. Og svo er Dórótea að gera gott mótfar fyrir aftan en svo rekaði lestina þarna Óskar Ingi og Kristinn Örn. Gaman að segja hvað svona rigningin jafnar leikinn eins og við sáum í öðru riðlið. Þá kláraði Snæþór bara akkurat þessari fjarlægð frá fresti. Bara svona það sem Þröstur næri í startinu. Þarna fara 4 í jókerinn í einu. Já, þau ætla bara að klára þetta, fara bara eins og stór fjölskylda hann inn í jókerinn. Já, þetta er nú reyndar inn fjölskylda. Já, það er allir með öllum þarna. Já, það er nú, já. Þetta er ákveðin tækni. Já, heldur betur og þá er Team Tork búinn með jókerinn. Akkurat. Þá þurfum við ekki að pæla í þeim. Þau bara spilast sem heild. Svo er þetta Snæþór og Þröstur hérna. Sjálfsagt hvað Snæþór er núna Akkurat, já. Þetta er það sem við talaðum áðan. Snæþór er náttúrulega líka, ekki maður að glemma, þetta er önnur keppnir á bílnum. Já. Þannig að þú veist, þetta er svolítið, hann fer inn í jókerinn, við líst vel á þetta. Já, ef hann heldur því bara innst í hjartarótum sínum að hann sé hraðari, þá að gera bara að setja pressun á Þröst. Og bara ekki spurning. Því nú er hann bara komin í þægilega stöðu ef að Þröstur myndi gera smá mistök eða eitthvað svoleiðis. Já. Þegar Snæþór virðist nú ekki vera mistækur með hörku bílstjóri. Bói, fara varlega. Þetta er alltaf hættulegu leikur að dansa við dekkjavegginn. En þeir bara halda hérna, það er rauður grænn sem Team Tork með veifa hérna sínu flaggi. 17. júní er búinn sko, þannig að við erum ekki að reyna við skrúðgöngur. Þröstur sennilega búið með jókerinn og þetta er bara þetta sama bil sem Snæþór er að halda. Já, þó að við séum með að langa beina kafla, menn ef við værum að fara með annar beigjuna þá væri Snæþór sennilega öllítið nær. Ég hugsa það. Eða þá búinn að missa svona 4 stýrisenda yfir daginn. Já, það er annað hvort hjá Akureyringnum. Já, það er allt eða ekkert. En svona fresti til örlita varnar gæti ég alveg trúið að hann sé líka fara varlega. Það er auðvelt að missa stjórn á þessum bíl en enga síður er þetta lista keyrt hjá Snæþór. Já, Því þessi bíl, ef við værum að setja veðmál á þetta þá myndum maður ekki eins og setja þessa bíla í sama flokk sko. Nei. Þannig að þetta er virkilega flott. Þannig að sér hann að það allt út á ondum. Án þess að vera samt að spila gössan á línunni þannig að hann sé nartandi í alla kanta. Þetta er bara unaðslegt að fylgjast með þessu. Já, þetta er bara Þetta sannar það að bæði Hilmar B. Þráins er góður ökumaður og þetta er líka bara geggjaður bíl. Já, það er náttúrulega, hann er aðeins búinn að eiga við hann líka í vetur, Snæþór. Já, ég vissi að því. Og svo er Team Tork slagurinn hérna fyrir aftan. Já, allir dansa konga. Það er bara þessi dreift á milli þeirra hérna. Já, við líkar þetta ekki, með endilega þjappa hópnum aftur saman. Það er bara vinga menn þarna sýnist mér að svona nálgast það. Óskar Ingi í sinni fyrstu keppni í þessu flokki á Legacy-inum. Og þá veifar hann flagginu. Það er Þröstur sem að næli sér í enn önnur 10 stigin í þessum flokki í dag, kom með fullt hús stiga, 33 stig eftir þetta.
Svo berast þeir yfir línuna, það Svavar á undan Dóróteu. Vel gert hjá Svavari. Þá það opniflokkurinn næstur, þessi útsendingi boði stállausna. Þeir smíða allt úr stáli, ryðfríu, áli og öllu hinnu álinu og stálinu. Það bara svoleiðis. Þegar myndmerkin að yfirgefa okkur hér á brautinni en rigningin heldur ekkert að minnka þarna. Nei. Það var fínt að vera með aðra myndavél í pokahorninu. Opaslega langar mann að sjá hennan gula fara á ráslínu núna. Já, getum við ekki bara gert það? Getur ekki pitstjóri bara óvart, heyrðu, nei þú verður að fara aftur Þröstur. Við erum búin að tuða þetta. Já, við fengum þetta í einum rednekata mannstu. Og það var dásamlegt. Já, þar sjáum við alveg hvar þessi bíll og hinn á eiga heima. Já. Það er vonandi engin þjóðstört núna ef Arnett var aðeins og fljóta á sér áðan. Aðeins og æst. Já. Það er blessu blíðan. Já, það er ekki bara blautir hausar og búkar, það eru líka blaut tæki þarna frá. Já. Verðum að reyna að sýna því skilning að því eins og sjáum á það er bara búið að hellir rigna í allan dag. Já, það er bara búið að vera stöðug rigning. Akkurat. Það er ekkert flóknara en það. Þetta er bara Krýsuvík special. Já. Algjörlega. Svo náttúrulega vantar Magnús Vatnar í hennan flokk, vantar náttúrulega Jamil Racing líka. Þeir sitja alltaf, þeir sitja ekki lengur á Jarðisnum. Valdi á hann, já. Já, hann með hann í láni til þess að mála hann svartan og ég veit það ekki. Ég þekki þetta ekki hann í keppni. Nei. Það er ekki spurning, er það kannski bítið sem Daniel ykkur? Þetta allt einhverjir litlir Hallsback-bílar og ég þekki ekki alltaf hann að dulbúan. Það geti verið sko. Nei, græjurnar eru til. Maður má nú eiginlega ekki vera ósangjarn og segja Steinar Nói, farðu nú að snáa þér í keppni. Einn duglegasti opnaflokkskeppandi bara í sögu sportsins. Bara frá byrjun held ég að sé þetta að segja. Hann er bara, er hægt að segja. Bara Steinar Nói er bara einn af okkar allra duglegustu mönnum bara í sportinu yfir höfuð. Já, talandi það, þá er hann að labba hérna í svörtum jakka með krakka í rauðri peysu. Þetta er Steinar Nói Kjartansson, margfaldur Íslandsmeistari í þessum flokki og bara átti þennan flokki í mörg ár. Já, bara hélt honum uppi. Þetta snýrist bara ef fólk þorði að mæta og keppa við hann. Það er bara þannig, sko. Það er svoleiðis. Enda hefur hann tók mig nú einu sinni af síðan og var að segja bara að væri nú allt og lítið verið að tala hann og eitthvað svona. Það bara, Steinar minn, þú ert bara alltaf viðmiðið. Það er bara kalt á toppnum. Það er bara svona eiga flokkin, margfaldur Íslandsmeistari, þá er alltaf allur samanburður að fara að vera við þig. Og það er bara fylgifiskur að því að vera svona góður. Það er bara þannig. En þetta er svona, það er öðru hverju sem við fáum þennan flokk svolítið fjölmennan og það er alveg yndislegt þegar við fáum mikið að græfum. Jæja, þá fara þær að fara af stað. Sjáum þá spóla hérna, já, sér það bara út annan gírinn er ennþá verið að spóla. Þetta eru samt bíla með drifa á öllu hjólum. Þetta er bara svo gífurlega kraftmikið. En jæja, það er Títas. Og sjáum það, Mísla orðin beittarinn áðan. Þetta er ekki búið að vera hennadagur framan af. En það er helmingurinn að keppnin eftir. Það dust af sér riðið, það eru komin yfir 20 ár síðan og keppti síðast í motorsportið þó hún sé búin að vera á sleðum og hjólum og alls konar græjum. Já, var náttúrulega að keyra pingu lítinn go-kart-bíl þá sem er, ég veit ekki, hvað er go-kart-bíl mörg hænstöfl? 20? Já, eitthvað svoleiðis. Þessi er 480 betur. Akkurat. Svona cirka bát. Þannig að við gefum henni það bara yndislegt að fá svona karakter í þetta. Já, hún á eftir að lyfta þessu herra plan bara. Já. Við vitum alveg í hvað býr inn í músu okkar. En sömulegis geta Skarpa Vicious algjörlega geggjaður karakter að fá þetta Titan Car lið hérna í motorsportið. Bara yndislegt, það er bara eins og við höfum bara flutt inn, bara alvöru, bara kappaksturslið. Þetta er alveg yndislegur hópur, sko, og rosalega metnaðarsamur.
Já, allt upp á 10, servisbílinn allur merktur og allir merktir í liðinu. Akkurat, og bara rally og rallycross-bílarnir, þetta er svo flott. Já. Og ef eitthvað skemmist hér, þá mætir það sko ekki bara betra í næstu heldur, eitthvað ennþá betra en þeir mættu í síðustu keppni. Já, og bara, þú veist, velta rallybílum á Hólmavík, þá bara kaupa það nýjan. Já, akkurat. Bara algjöri meistarar. Og núna loksins pólóin farin að virka riðil eftir riðil. Það tók svolítið tíma. Já, alveg, hann var 1,5 ár í raun. Alltaf eitthvað svona smá að bila hér og þar, virkaði kannski í 4 hringi og svo fór hann eitthvað að fúska. Já, svo fór hann að fúska og bara skaraldi og þetta var svona, maður var nú alveg farin á tímabil að finna svolítið fyrir kallinum. Þetta var bara einhvern veginn gekk aldrei. Já, þetta var líka búið að vera svo langur tími. Þetta var ekki bara 2-3 ár keppni. Nei, ég held þetta var bara meira og minna, bara 2 season. Bara, svo bara núna loksins, bara trekk. En þá svolítið bara samkeppnin orðið minni. Já. Þá var samkeppnin betri sko og bara bíllinn aldrei í lagi. En ég man, bíllinn sýndi alltaf svona spretti. Já, maður sá alltaf hvað hann gat. Akkurat. Bara í mestalagi einn riðil, en yfirleitt bara svona nokkra hringi. Akkurat, og stundum bara eitt start. Og já. Wow! En eins og ég segi, núna virðist hann bara keira. Og að hrista alla galla. En þetta líka ekkert grín að smíða svona. Nei, þetta beintið svo að búra ægó, þó ég sé ekki að gera lítið úr því. Konrad núna komin á undan Evu eftir að Eva fór hann í jókerinn. Akkurat. Ég bara hreinlega man ekki hvort að Konrad sé búið með jókerinn. Nei, hann á jókerinn eftir held ég. Það smellir sér ekki núna bara hérna til vinstri. Nei! Leigubíllinn ætlar að vera áfram. Eða Uber-dræverinn. Uber-dræverinn, já, þetta er einum betra. Já, þetta er svona, hvað heitir þetta ekki, Uber Extra? Svona fancy Uberar sko. Kemur svartur Audi sko. Já, ég er að segja það sko. Já, og með Konrad undir stýri líka, þennan sko yndislega dreng sko. Já, það er, þetta er svo góðu pakki, ég myndi borga fyrir ekstra verði bara til að fá að tala við Konrad meðan ég var á leiðinu upp á flugvöll. Já, ég segi það með þér sko. Það er svoleiðis. Ég myndi vista númerið, alveg 100% sko. Hann fikk í 5 stjörnur review. Það er kannski spurning Konrad eftir keppni hvort þið fáum því að skutla okkur hérna. En það er spurning hvort að hringindir séu búnir fyrir Konrad að fara inn í jókerinn, nei. Hann er bara búinn með jókerinn. Já, ég myndi að var hann kannski bara, fór hann ekki bara snemma? Jú, hann fór bara á fyrsta hring. Já, við erum verið okkur. Já. Nevarnet er þarna í 3. seti. Akkurat, Konrad sófasettið. Já, en ég meina við mögum heldur ekki gleyma því að það er Konrad sem að, er í 1. seti fyrir þennan riðil. Sjáum hann sem er 19 stig og annarsætti hér þýðir að hann er bara í góðum möguleika að vinna þessa keppni. Akkurat. Það er að segja að fá flett stig. Bikarinn fyrir 1. sætti færði vissulega bara fyrir að vinna úrslitariðilinn. Mér finnst það alltaf svolítið. Ég veit ekki hvað mér finnst það nefnilega. Út af því að vissulega ert að vinna úrslitin, það væri skrítið að ef í Formúlu 1 að það var eitthvað leið fyrir gæjan sem kemur annar yfir línuna að fá gullbikarinn. En samt viljum við ekki breyta þessu í sem áður var. Við viljum að hver riðill telji. Þannig að ég held að þetta sé bara gott fyrirkomulag. Já, þá verður þetta bara eiginlega vera, þetta er bara fylgifiskur að því. Að því við viljum einmitt hafa þetta, svona, ekki svo að var. Það sem að bara öll keppnin er bara til þess að leiða upp að rástaðnum í úrslitunum. Já, sem er náttúrulega galið dæmi. Jóhann er farinn í stellingar ráskaplanum. Hann ætlar að biðja okkur að mála sig eins og frönskustelpurnar eins og sagtir í kvikmyndinni góðu. Og kemur Daniel Jökull hérna að mála hann sennilega. Eru þeir að fara að kúra strákarnir? Já, það sé ekki að fara að taka honum einhverja Instagram-mynd. Það gæti verið, sko. Er Daniel Jökull, hann er sennilega að leysa hérna Vikar af. Já, náttúrulega Vikar er núna bara hinum inn á hnettinum, sko. Akkurat, sko. Hann er upptekinn að fljúga hringinn í kringum heiminn. En nú veit ég ekki af hverju við erum komið með röðina fyrir úlingaflokkin. Ég veit ekki af hverju Jóhann er ekki að raða þeim upp. Eða pitstjórinn réttar að senda það til Jóhanns. Það verður að taka mynd. Það verður, þetta Instagram posta sig ekki sjálft. Þetta eru náttúrulega eins og þessi tveir og mun fleiri hérna. Þetta eru náttúrulega, við erum búin að þekkjast frá barnaldri, búin að alast upp í kringum íslenskt motorsport þegar foreldrarnir voru hetjur. Já. Núna tala foreldrarnir bara fornri frægð gamla daga og krakkarnir bítast. Já, og tala bara hvaða krakki er bestur. Já, þetta er ekki Daniel, þetta er ekki Adam. Það geti verið. Jú, ég held það. Þeir eru nú bræður. Þetta er Valdimarsson, ég get staðfest það. Jú, þetta er Adam, ég held það. En jú, þetta er Valdimarsson. Já. Við sjáum árið. Jú, þetta er Adam. En maður þekkir alltaf Fylkissonin sko, maður þekkir alltaf Fylkissonin bara á skítuðum klæðnaði sko. Já, fyrir að vera í sýnileika fatnaði sem var með eitthvað sýnileika fyrir svona góðum 3 árum síðan. Akkurat sko. Maður verður að vera duglegur í þessu. Akkurat, hann eru bílarnir eitthvað að byrja að banka upp á. Já,
og við byrjum væntanlega á B-úrslitum og þar með bestan árangur Demante Konovete og hún fær því að velja Rástad fyrst. Þetta hún þarna eða ætlaði að hafa 12 bíla í A-úrslitum? Ég bara hreinlega þekki þetta ekki. En það verði ekki 10 og 10. Ég held að það myndi Já, þeir hafa samt farið yfir í 12 í úrslitum í unglinga. Jú, þeir hafa gert það, Ég held meira að segja að það sé í reglum, þannig að þeir verða að gera það. Já. En þá þarf stjórnuðin aftur að fara að endurreikna allt, því að fyrsti reikningur sem ég fekk var 10 og 10. Já. Og þá endar þetta aftur sennilega bara í þessum hálftíma hérna eins og síðast. Þetta var alveg agalegt. Eitthvað sem ekki agalegt, það Hótel Vík í Mýrdal, dásamlegt hótel. Eru bæði með svona lítil smáhýsi, eru með stór fjölskylduherbergi og náttúrulega eðal bara luxusíbúðir bara fyrir Beyoncé og frægafólkið. En svo náttúrulega fullt af bara þessum venjulegu hótelherbergjum allt upp á 10 og geggjaður veitingastaður og bar á jarðhæðinni. En jú, það geti farið svo að þetta verið 12 og 8 og þá ætti að komast í áherslutin Demante og með henni í áherslut færi Helena Ósk því að hún stóð sér best í fyrsta riðlinum. Það þannig, ef að ökumenn eru jafnir að þá það árangur í fyrsta riðli, ef að sá árangur jafn að þá farið í tímatökum. Þannig að það var í Helena Ósk og Demante, þannig ég búinn að komast að því hver á að koma með. Það stjórnstöð ekki líka búinn að komast að því? Komið þetta í? 15. Það var bara 30 af 45. Ég gerði þetta ekki svona við félaga minn. Ok, viltu giska hversu langt ég komin? Gerði 1 klikk, hann bara 1. Nei, ég 0. Hann bara hvað meinar þú? Ég bara 0. Ég sagði að það byrjaði 0. Allir farnir eða? Allir farnir? Það er slóður á það. Sér sko brautin á Akureyri í fokki. En að rallycrossbrautin á Akureyri hún í fokki. Bara
út af þess að það er svo stór hérna, þetta er eiginlega bara hérna möl, kafli. Og það er eiginlega bara slitið um þetta út af það kemur svo mikið vatn inn á hana og svona. Og svo er eitthvað malbyggur þarna sem ég fólk með það gera bara mikið með það. Og varst þú að bíla þetta? Ég ætlaði að fara. En ég fattaði bara með mér að ég lá ekki fyrir. Alveg fyrir að fara á bílanda en ég á ekki fyrir að þú veist vera vegna út af þú veist það 15 skall stykki hver manneska. Jæja, það virðist vera sem að bílar er að raða sér á ráslínu. Við erum að skipta myndavél upp á þakki þar sem að rigningin sigraði okkur þennan daginn. Heldur betur. Við höfum, staðan var alveg svona 12-0 skjáskot í vil, Já, já. en nú er 13-1. En já, bara svo myndavélin eiginlega bara eins og mótorinn hjá Jakobi Páls. Já. Þetta bara, hún stimplaði sig bókstaflega út. Eins og sjá má. Já. Það er svolítið svo leiðis. En eins og við sjáum, jú, þá er bara næsta myndavél komin, en þá því miður verðum við bara með eina vél hérna í úrslitunum, en betra að hafa njón og þakki frekar en í fyrstu beigunni. En miðað við að Demante og Helena er að raða sér hérna upp að þá Verður þetta 10-10? já, sem að ég veit nú ekki hvort það sé reglum samkvæmt, en það er eins og það er. Þá er spurning hvort við fáum eitthvað hljóð á þessa vél líka, það er kannski full mikið að spyrja um það í þessari veðurblíðu. En jú, það er vandræðilega mikið hljóð, það er svoleiðis. Kynnum okkur þá keppendur, þetta eru B-úrslit í úlingaflokki. Hér fást aðeins einhver, já hvað, fyrir sá sem vinnur hér er í rauninni bara enda í 11. sæti. Já. Þannig að fara stig fyrir 11. sæti sem er einhver 7-8 stig eitthvað svoleiðis. Á bíl nummer 41, Stefán Einar Þorsteinsson hérna næstur okkur á fremstu ráslínu. Honum við hlið Helena Ósk Elvarsdóttir á bíl nummer 31 og svo í miðjunni Demante Konoveite sem var með besta árangur og fekk að velja sér ástað fyrst. Henni við hlið Karitas Birgisdóttir og svo á aftari ráslínu með rásnúmer 29 Mattías Bogi Loftsson og svo er það Eydís Anna Jóhannesdóttir, ekki búin að vera dagurinn hennar Eydísar. Hún þekkir það alveg að vera að berast fyrsta sætið en hún vill ekki vera hérna á aftari rásröði í B-úrslitum. Svo er það Halldór Ólafsson á bíl númer 44 og svo appelsínuguli bílinn hér Sigurður Almar Guðnason. Leðilegt að sjá það að það núna tók strengri stelpu að komast í áherslit. Það eru allar hér í B-úrslitunum. Já, já. Þessi útsending í boði AB Varahluta. Öll þau ykkar sem að fylgst hafa með íslensku motorsporti þekkið AB Varahluti vel. Enda hefur þetta stórkostlega fyrirtæki verið að styrkja íslenskar akstursíþróttir árabil. Bæði keppendur og keppnishald. Akkurat. Og svo á eftirstu ráslínu verða Bergrún Fönn Alexandersdóttir hér á bíl númer 15. Og svo Edda Björk Guðnadóttir kemur henni við hlið hér á bíl númer 82. Þetta er aðeins hennar önnur keppni. Og sömuleiðis er tveir næstur okkur á annarri rásröð. Mattías Bogi Loftsson á bíl númer 29 og svo með bíl númer 80 Sigurður Almar Guðnason. Þessir tveir ásamt Eddu Björk öll að mæta í sína aðra keppni eftir fyrst í vor. Guðni að tjekka á seininum. Já, já. Guðni líka öryggisfulltrúi hér í rallycrossinu hefur verið nokkuð lengi. Já, ég er bara núna hvað 3-4 ár held ég. Já, og búinn að vera duglegur líka sem eftirfari í rally og bara búinn að vera kafi eins og hann Guðni. Toppköttur. Já, já. Litli guttinn hans er búinn að vera náttúrulega með Almari bara síðan að Almar mætir fyrst þarna upp á braut. Já, já. Það er engin tilviljun að þessi bíl sé appelsínugulur. Nei, þetta er No Name Racing. Það er svoleiðis. Þetta sérðu það er ekkert nafn á honum. Já, nei, það er bara 8-10 og skyndi.is. Búm.
Þetta er alltaf gaman. Ég talaði nú eins þetta áðan. Þetta er alveg yndislegt að sjá svona litla krakka búin að vera í kringum þetta, svo loksins er komið að þeim. Já, fá tækifærið. Akkurat. Því að það er ekkert skemmtilegra. Akkurat, og Það líka er bara bara- með svona bakland, eins og Almar frænda. Já, og líka eins og ég segi, bara ef að krakkin er á kafi í þessu og eyðir öllum sínum peningum í þetta, þá getur hann ekki eitt þeim í dóp og rugl. Akkurat, Það er bara svoleiðis. nákvæmlega. Og gefðu sko einhverjum 16 ára gutta sem er á kafi í rallycrossi tækifæri á að kaupa sér betur rallycrossbíl eða eitthvað ósniðura en það er alltaf rallycrossbílinn sem að fær vinningin. Já, það er bara Þannig að þannig, sko. þetta er, þó að þetta sé allt stöppu farið lið á sitt eigin hátt, að þá er þetta eins heilbrigt og það gerist. Akkurat, og Og sé þá- bara vináttuna og allt sem er búið að myndast Já, líka já, þetta. og ég er ekki að grínast í eina sekundu þegar ég segi það. Það er bara, Milli fjölskyldna og allt. þetta er bara Jæja, yndislegt. eru ekki að þennja? Það held ég, eru ljósum komin í gang, ekki alveg strax, það er náttúrulega leið og 1-0-ingurinn byrjar, þá hólkast allir upp. Já, ég veit það. Þetta er eins og beljurnar að pissa, sko. Já, leið og 1 byrjar, þá byrjar það allar. Já, það er rosalega þannig, sko. Þú misti nú að því á að Jóhann var symfóníustjóri, sko, þá var hann að láta eitthvað nú þennir hægri röðin og svo vinstri, sko, með prikið. Já, það er, við þið getum þurft að taka upp bara lag, fá nokkra að mæka á svæðið og gera og græja. Svo það er því svipa á tónlisti sem þú hefur verið að syngja. Það er mjög vont. Jæja, þá ætti brautin að fara að vera klár, við erum komin í úrslit, þetta er B-úrslit í unglingaflokknum. Svo verður það A-úrslitin á eftir, þar munu topparnir frá því í dag mætast og það verður unaðslegt að fylgjast með því get ég lofa þér. Ó, já. Þetta er svolítið svona Já, sem já. að byggir daginn upp að, sko, að Já. fá það, sko. Þegar það eru splittar, það verður akkurat. alltaf svo epíst þegar úrslitin koma, þegar maður er búinn með að hlakka til allan tíman. Það er nú málið, sko. Bara eins og alltaf árið 2022 var. Þetta var alltaf svona, sko. Það var svo rosalega skemmtilegt. Þetta er alveg hreint magnað, en ég er líka ennþá á þeirri skoðun að við eigum að snúa röðinni við eigum að byrja í rauninni á afnestubílunum og enda í úlingaflokknum því að það er hérna er besta spennan, eins og ótrúlegt og það hljómar. Já, það er bara þannig. Það er með fullri virðingu fyrir þeim þreymur keppendum í opnaflokknum að það er meiri eftirvænting eftir hérna á úrslitum í úlingaflokknum heldur en úrslitum í opnaflokknum. Akkurat, þetta snýrist alveg við með keppandafjöldin hefur allt að segja og líka bara þegar Já, þessi já. regla kom með 1000 bílana. Já, Þetta er bara, ég þakka þeim að Suðurnesjunum bara kærlega fyrir Já, já. að hjólaði þetta. þetta 1000 kúbika dæmi eins og í þessari mynd sem þetta er komið í dag, þetta er bara besta sem hefur komið fyrir Íslenskt rallycross síðan að Íslenskt rallycross þetta bara byrjaði á Íslandi. Ég myndi segja að þetta án gríns væri þetta það næst besta sem hefur gæst fyrir Íslands rallycross á eftir þessari braut. Já, 91 er brautin. Þegar brautin kom, það var náttúrulega rosalegt, skiluru. Já, já. Þegar við fórum frá því að vera með 20 Ég held bíla í ángríns, greifjum í 90 bíla á brautinni. Akkurat. Svo held ég að bara 1000 flokkurinn sé það næst stærsta sem Já. hefur gæst fyrir Íslands. Jókerhringurinn setja eitthvað staðar hérna. Já. Jókerhringur mögulega nummer 3. Já, Jafnvel nummer 2. ég er sammála Jú, þessu. Jókerhringur nefn nummer 2. Þetta var agalegt hérna í gamla daga þegar bara Já, ég þurfti veit. bara að vera annarkvort á Porsche eða Mustang og vinna startið og þá var þetta búið komið. Akkurat. Þegar maður horfir á gamla klippur, það er maður alltaf bara, Já, ég bara býð eftir hvenær fara þér í Jókerinn. já, veist, og maður hugsa bara alltaf með sér, þetta hefði nú verið gaman með Jóker. Það er bara, það er alveg 100%. Já. Ég myndi að teppaflokkinu og allt þetta rugli, þetta hefði verið með Jóker, þetta hefði verið miklu erfiðara. Það er bara svoleiðis. Ekki það að teppaflokkurinn hafi verið auðveldur. Það er svo að renna sér á baðkarinn yfir stiga og reyna að stýra því. Að reyna að stýra því. Æj. En já, ég veit nú ekki eftir hverju við býðum núna. Það er allir starfsmenn á sínum stöðum og brautin er klár. Jóhann gengur og skoðar öryggisbúnað. Já, hann er stemningsmaður, hann Jóhann. Já. Hann brauti mér hjarta þegar ég sá myndir á Subarunum hann sem var á bíladögum. Hvað hann var búinn að eyða miklum tíma og pening og metnaði í þetta en ekki motorsportið. Akkurat. Halló. Agalegt alveg. Hann ætlar að vera töffari bara á götum Reykjavíkur. En það verður einhver að vera í því. Jú. En eins og pabbi sinn þá, sennilega ætlar hann að sinna öllu. Já. Eins og sjá maður þessum vinnugalla sem hann er í þá vinnur hann sér alveg nóg inn til að gera alla hlutina bara. Já, ég vinn nú oft mjög og ég hef sagt þetta. Það er harmskuglegt kvíkindi. Já. Það voru það að segja, með beljurnar. Ó já. Þetta er bara stemming. Já, ég er sammála því. Það er bara svoleiðis.
Líka þetta er líka ákveðið flex hjá þeim sem eru á gömlu Jarisonum, maður leifa heim og maður hlusta, sjáu þið 4 sýnilendra, ég er ekki 3 sýnilendra plebbi eins og þið. Akkurat. Já, þetta er svolítið vond sko, að maður var að þylja upp hversu margir sýlindrar þenja sig að fá 8 tölu. Það er svolítið vond. Það er agalegt. En fyndið samt hvað þeir eru nánast bara á sama kaliberi. Þú veist, bílarnir sko, þú veist, báðið 1000 kúbika annað 4-sylindra og hinn 3-sylindra sko. Það myndi einhvern veginn halda að 3-sylindra bílinn var alveg honlaus. Já. En það er ynga við þannig. Það er mjög skipta skoðanir, hvor er betri, Yaris eða Aygo. Já, mjög. Sumir segja þetta, aðrir segja hitt. Já. Mér finnst það mjög svona skemmtilegt sko. Já, þú veist, Yaris er hægar af stað en virðist kannski vera örlítið hraðar í braut. En Aygo'n er með aðeins lengri gírun, Já. talaði ykkur sko. Já, og þannig að þú veist, þú En ert svo byrjun hélt maður aldrei í að- 3. gír. Svo hélt maður einhvern veginn sko nýrrabotti að Yaris sem er orðinn stærri, að hann væri alveg vonlaus. En svo sér Anton Ára Grants og Arnar Már, skilur Já. þeir eru á svoleiðis, svona Þetta er allt sama, maður. Bara hvað svo lengi veitum sem þú við? hugsar vel þetta og kannt að keyra. það er númer 1, 2, 3, 4, 5 upp í guð maður veit hversu mikið sko. Já. Það er bara þannig sko. Það er nefnilega, vill Ég gleymast man í þessu, bara- maður er með, út af fólk horfir á þetta sem bara svona druslur, en þú Akkurat. verður, allir slitlutir og allt þetta verður alltaf að vera tipp. Þó það sé begla afturbretti sko. Já, já, það skiptir engu máli. Akkurat sko. En bara þannig að dekkin vísar rétt, hann bremsar jafnt, Nei, ég man- það eru ný kerti, nýjar olíur, allt þetta. Og allt þetta færðu. Í AB var að hlutum. Akkurat. Komið þess alveg blessuð. Nei, ég man bara svo vel eftir hérna, þegar þessi flokku byrja og það voru 6 bílar, einn náði allt, Árni Gunnlaugs, hann tók alltaf startið. Já. Og bara út af hverju það, það var eina af þessum 6 sem kúplíki var ónýtt í honum, þannig að þetta er nýja kúplíki hann, skilur, hann tók alltaf startið. Og hinnir voru bara allir keyrðir 90 til 150.000 Akkurat. og þá bara áttir ekki breyki í startið. Það er bara svo fyndið, bara að því, þú veist, og bara, já, hann er með bílinn sem virka best, sko. Það er bara, þú veist, verðist bara að vera einhverju töfrar, það var bara með nýja kúplíku. Já, bara út af því að af ruslahaugunum sem kefti hann af að það var bara þessi mónita kúplingu þegar ég þurfti að skipta um kúplingu. Akkurat, sko. Þannig að þetta er alveg, þú veist, og í dag er þetta bara, þú veist, náttúrulega búið að taka þennan flott, þessa hugmynd hjá þeim Já. og fara með þetta svo flott á stað, sko. Og þetta er svo mikil snilda að sé að úlingaflokkurinn, út af náttúrulega fyrst þegar þessi flokkur kemur voru úlingabílarnir á 1400. Akkurat. Og svo var það fært niður í 1000 og þá var svo mikil snilda að úlingandi geti síðan farið beint upp í 1000 flokkin. Þarna kom þetta alltaf sem vantaði að þú veist, að það væri ekki, þú veist, að við vorum að sportið var að missa svo mikið unglingana vegna þess að það vantaði svona arftakan til að grípa þá næsta flokk. 1400 flokkurinn og þá voru úlingarnir hættir á 1400 bíl. Loksins þegar hann kom. Einhvern tíma var reyndur einhver standardflokkur sem var bara 2 alltaf. Og endist í 1 eða 2 ár. Já, það var ekkert, varð aldrei neitt svona almennilegt úr því. En ég er alltaf á því að það fyrsta sem við erum að pæla í frekar að fækka flokkum frekar en að fjölga þeim. Hafa bara fleiri bíl í hverjum flokk. Ja, ég vildi vilja til dæmis fara að splitta 1000 flokkum núna. Þetta er alltaf úlingaflokkur. Já, fá hérna 800 og 1000 og 1200. 3-sildra, 4-sildra. Jæja, nú eru ljósin komin í gang. Ég trúi ekki öðru. Nei, þeir eru bara peppaðir. Jóhann er að peppa á. Þeir eru óþolinmóðir. Ekki vera að senda okkur svona vilt skilabóð, við erum að reyna að tala saman hérna. En ég er nefnilega sammála því, sko. Ég er nefnilega, sko, það er gaman að hafa marga flokka. Ef þeir eru allir vel sóttir, þá ekki bara sniða flokka eftir hvaða bílar eru til. Eða, þú ert bara að smíða þér bíl í flokkin. Þú ert ekki að smíða þér bíl og ætla svo til að þetta sé breytt fyrir þig, af því þig langar að smíða svona bíl. Nákvæmlega. Þetta er svona pínu íslenska leiðin sem hefur þekkst, sem mér finnst leiðileg. Ég ætla bara að fá að segja það, sko. Mér finnst svona, einmitt, Já, og þetta á þú ert bara að vera. þú ert bara að Annarkvort smíða í ertu bara á boxinu. græju eða í fjölmennaflokknum. Akkurat. Og þú getur valið hvort það græjan sé endrifs eða forvildref og fer þá í 2000 að opna. Og svo er þetta bara 1000 flokkurinn og úlinga. Punktur. Akkurat, sko. Ég væri reyndar alveg til að... Reyndan er 4x4, nei, hann er sem 4x4 flokkurinn er bara færast í opin flokk. Hann er bara opin flokkur án túrbínu. Já, en þú veist, ef þú ætlar að vera samkeppnishæfur í 4x4, þá þarf það að vera á bíl á pari við þröst og þröstur getur leikandi verið í opnum. Akkurat. Þannig að ég get lofað þér 100% núna að það er verið að bæta 2 bílum, nei, verið að taka 2 bíla frá. Það er verið að taka Demante úr miðjunni á fremsturöð og hana Helenu, hvíta og fjólblái. Helenu Ósk Elvarsdóttur. Eins og ég sagði í þessari útsendingu fyrir 30 mínútum síðan. Já. Þar sem að ég kynni mér reglurnar í íþróttinni sem ég er að lýsa.
Þannig að það er reglum samkvæmt verða 12 í A-úrslitum. Þannig að það eru bara 8 hér. Akkurat. Þannig að Devante og Helena eiga skilið að fá séns í A-úrslitum. Akkurat. Og þá eru líka með 2 stelpur í A-úrslitum og það er lykilatriði. 46 og 31. Þá er grafíkin okkar farin öll í rugl. Skildum við geta lagað það? Þá tölum við mannin á bak við tjöldin. Já. Það er verið að stilla Devante hérna upp, þannig að ekki var þetta rétt hjá okkur. Var bara vitlaus upp röðun eða hvað? Það getur verið að röðin hafa bara ekki verið rétt. Þetta verða ennþá 10 og 10 nema röðunin er öðruvísi. Getur verið eitthvað svoleiðis. Hver veit? Ætti þá ekki Helena Óska númer 31 að velja núna númer 4? Hún ætti að velja... Númer 3? Númer 2? held ég. Já, Samkvæmt tíma í tímatöku? Nei, það er ekki samkvæmt tíma. Nei, heyrðu, núna er hún líka komið færri stig. Það er eitthvað verið að breyta hérna. Já. Þannig að þau hafa komast að einhverju reiknivillu þarna upp í turni. Og það er bara fínt. Það þarf að hafa þetta eftir reglum. Já. Það er vont að komast að því eftir á. Já. Þá er lítið hægt að gera í því. Akkurat. En þá þurfum við heldur ekkert að breyta stöðutöflum og svona, þá er þetta allt eins og þetta á að vera. Eydís Anna komin á fremstu ráslínu, hún var á aftari ráslínu áðan. Akkurat. Sigurður. Hvað er þið? Jæja.
En já, Eydís Anna á fremstu ráslínu, Demante Konaveite henni við hlið og svo Caritas á bleikabíljum í miðjunni. Og svo á innstu ráslínu núna er Stefán Einar Þorsteinsson. Og Mattías ennþá hérna á aftari ráslínu með ráslínu 29. Honum við hlið á bílum í 44 Halldór Ólafsson. Jæja, þá getum við loksins farið að byrja þetta B-úrslit í úlingaflokki og af stað förum við, loksins og Demante hægast að það er Caritas sem koma fyrst inn í fyrstu beygju og Halldór tapaði þarna og að klessa aftan á Caritas dottinn í næst síðasta sætið. Gat Demante hérna ágæti svona Já, en Caritas að gera gott mót, hún leiðir en Stefán Einar annar og Demante upp í þriðja sætið þó eftir hrikalega ræsingu en hún náði að halda innri línunni. Eydís Anna dotti niður allt og mörg sæti. Já, að fremstur áslínu var með ytri línuna og tapaði svakalega á því. Akkurat. Og svo, já, það er hörkuslagar hérna í miðjum pakkanum. Malarbeygjan orðið mjög grafinn þarna og Pollat farin að myndast. Já, brautin farin að rífa í bílana. Já, Caritas leiðir og Caritas er bara að byggja upp fosskont hérna, hann er svolítið víður hérna Stefán Einar. Hann er búinn að vera ykkur girkasavandræðum í dag. Já, það er greinilega allt farið á Caritas, hún náði ekki að finna annan gírinn áðan en hún er svo sannarlega með alla gíra núna og er að nýta sér það hérna. Leiðir B-úrslitin. Hefur gert það áður Caritas en og svo föra þau upp í þarna. Það er Helena. Var þetta rautt flagg eða hvað? Við þurfum að sjá hvað er að gerast í djúpu bauginu þarna. Og Eydís upp í líka við bara þegar hún var að bregðast við. Rauðum flöggum veifað á brautinni. Bergþóra bombaði þarna aftan á Helenu og nættaði síðan lægi með alla. Já, það er eitt bíll hérna í hvarfi. Já, spurning hvort hann sé á toppnum. Um leið og við fórum með myndavélinu úr djúpubaugina þá sjálfsögðu fer allt að gerast þar. Já, segðu honum að hlaupa. En eins og sjáu hvað viðbragðsaðilar eru fljótir. Já. Það er allir mættir og allir bílar til að fjarlægja og græja þetta allt. Það er líka bara, það er langt síðan við vorum síðan með góða töf. Komið tími til. Aðtöfum hvort við getum eitthvað sem glitt í þetta hérna. Ég held þetta sé hann Ólafsson, hann Halldór. Nei, þetta gerist fyrir, nei, þetta er hringnum á undan eða ekki. Svo þarna fyrir hún upp í. En fær hún eitthvað hjálp við þetta? Ekki þarna er eitthvað komið? Nei, það er bíll hérna onni í hvarfi á toppnum. Helena er að beygja frá honum og þess vegna fer hún hann upp í. Við þurftum eiginlega að fá að sjá þessa klipp aftur. Hver er með Helenu? Þarna er allan Sigurður Almar á appelsínugula bílnum. Við vantar reynkóli.
Þannig að En, bara, það er ef þú spurning. hefur ekkert annað að gera, þá getur þú komið með það hingað Að þegar þú komið setja nýtt sjá bakki hérna. hvernig vantar þarna. Thank you. Lilla blái Yarisinn og Demante, þær fara. Ok, Lilla blái kemur upp úr, Er ekki þetta Demante? ekki Demante, Já, þetta hún er kemur Demante. ekki upp úr. Já, þetta er hún. Demante mögulega, ég veit nú ekki hvort hún sé á toppnum, Eidís fór þarna upp í líka, en hún fór allan upp í dekkjaveikin, alveg sama hvort hún sé á toppnum eða ekki. Já, já, hún Það er alltaf stoppað núna í. þungtöka framann. Já. Hún var nú að eiga hörku, hún var hvað í öðru Já. þriðja, held ég. Ólseg. Þau hrynja hérna eins og flugur úr leik. Þá þarf að endurraða aftur. Já, já, og það er raðað eins og þau restum, nema mun þá væntanlega vanta eitt bíl. Já, ég er stór ef að Demante getur ræst hérna. Já, þú mátt þá náttúrulega heldur ekki ef, Nei, já, ef þú veldur rauðu flaggi, Já, ég held að sé þannig. Frekar en ef þú veldur. Ég held að sé bara ef þú ert valdurinn að rauðu flagg. Jú, þar fengu það áðan þegar voru mástu tvær hérna. Jú, það er þetta rétt, já. Alltaf sé ekki bara ef að þú ferð á toppin eða hliðina. Já, Ég held að sé og þannig. það Þá þarf verður að alltaf- skoða búrið. Já, örgisvöldur verður að fara yfir þetta. Iðurlega vantar eitt glugga eða eitthvað Já. líka, sko. Og nokkra spinnur mögulega. Já, það er bara Andri Svavars sem kann að fara á hliðina án þess að nokkuð skemmist. En hversu mikið fílar og eðal kappakstur speedline-felgur undir þessum pusjum? Þetta er alveg heftalega kúl. Þetta er geggjað. Þetta er mjög töff. Ég elska þetta. En það voru nú einhverjar umræður spacera og eitthvað þarna sá ég. Já, ætli það sé allt út af þessum speedline-felgum? Ætli það ekki. Það er bara þegar mætir hérna bara fínasta ungfrú í feskum skóm af dýrustu gerð. Já, þá fara allir strákarnir á vissan vitið. Akkurat. Það er góða punktur. En strákar mínir, þið verðið bara að fara að læra það. Gott er lærað á ungir að lúfa bara fyrir kveldfólkinu. Já. Það er langt best. Eina vitið. Nú, BÖ Motorsport með okkur liði í þessar útsendingu. Þannig ef ykkur vantar einhverja markaðsaðstoð, þá sérstaklega svona á samfélagsmiðlum og á vefmiðlum, þá heyrið í BÖ Motorsport. Og svo náttúrulega Gaztec, vagnhöfða 9, ef þið vantar loksuðutæki eða rafsuðutæki eða aukaða varahluti í það, þá fáið þið það í Gaztec. Ásamt bón og hreinsivörum og verkfæri og allur pakkinn. Jú, hann sýndist mér nú þegar við sáum Aikoinn koma tilbaka að Demante hefur nú farið á toppinn hann í djúpubeginni. Leið og við færum myndavélinn úr djúpubegina þá að sjálfsögðu gerist það. En það er bara eins og motorsport virkar.
Jæja, þá eru allir þeir bílar sem að munu ræsa núna komnir á ráslínu. Já, það eru 2 úr leik. Þetta nú ekki frábært fyrir Eidísi og þau hérna sem eru næst okkur því að olíuslóðin sem að kom eftir bílinn hjá Demante af liftaranum ansi mikil. Ég hugsa þetta sleppi nú samt svona... Já, þetta ekki í hjólförunum. Nei. En svona, ef ég var að velja númer 3 myndi ég frekar velja sennilega fyrir aftan frekar en að vera þarna lengst til hægri. Akkurat, kemur Lexa að kveikja á GoPro. Sjálfsögðu. Þessi hlutir verða að vera á hreinu. Já. Og svo náttúrulega vil ég líka minna á það bara ef að það er ykkur fyrirtæki að fylgjast með þessar útsendingu. Við erum alltaf að leita eftir fyrirtækjum til að vera í liði með okkur. Þannig við getum gert útsendingarnar, fara aftur á standardin sem vorum í fyrstu keppni. Vera með drónan og allan pakkan. Svakalega flott skotin frá drónanum. Já, það hjálpar þessu helling. Já, þetta er bara svo mikið þannig sport. Þetta og driftið svona til að elta. Akkurat. Rosalega skemmtilegt með dróna. Já, maður sér eins og Nitro-crossið. Það er beinu útsendingan, þar eru bara drónið. Þann eltir hann bara eins og í tölvuleik. Já. Það er svona FPV-dróni, sko. Já. Sem alvöru fíblagangur einhver. Já, við þurftum að fá ansi mikið af fyrirtækjum til þess að fá eitt svoleiðis held ég. Já, það er svo sem ég held að kostnaðurinn sé nú svipað, en það líka bara ekki af gott í beinum útsendingum, allavega svona á myrka Íslandi. Já. En það er spurning hvort að síðan það verið að koma vörubíladekkjum og dóti á sinn stað þarna inn í djúpubauginni. Tekur smá tíma að laga brautina því dekkin megi ekki standa út fyrir í rauninni út úr vegnum. Það þarf að koma þessu og þetta er nú ekki beint sem að svona venjuleg manneskja bara vippar svona upp á öxlinn á sér og eitthvað. Nei. Þetta er svolítið hnoð. Brautin ættur nú að vera orðin klár. Vonandi að restina myndavélunum okkar þrauki daginn. Já. Svo er það náttúrulega líka fylgi kostnaður við svona útsendingar að þetta kostar alltaf nokkra myndavélar ári í veðurblíðun í kapillunrinni. Já. Það er alveg gott að færa rallycrossi innan dyra. Já, byggja þak bara þarna yfir, það var eina vitið. Ég minna, F-fáingarnir smíða ný fótboltahús bara annan hvern dag hana. Getum við ekki fengið eitt í kapillunrinni? Nákvæmlega. Það verður veistla að vera með bara 12 keppna Íslandsmót, geta keppt allan ársins hring. Það verður æði. Það var geggjað, hvað það var geggjað. Svo bara gilda bestu 10 eða eitthvað, þannig að sé að það fari. Já, svona smá sumafrí og eitthvað. Og þú veist, að hafa þá brautina þannig að það væri alveg 8 mismunandi layout eða eitthvað. Það er þetta svona eins og bara Paul Ricard í Fraklandi, að það væri bara, þú getur farið stundum sleppur þessari beygju og stundum malarkafli þangað eitthvert. Já, bara 9 yfir braut, þetta er svolítið 2007 hugsun. Já, en eins og Steindir segir, núna verða allir með. Nú verða allir með. Og ákveður ætti Íslands Motorsport ekki að vera með. Ég ætla bara út í banka núna held ég. Ég held það. Það ætla að veðsetja Subaru-inn. Ég veðsetja Subaru-inn og allt í toppmálum. Nærsannilega 3 gangstéttahellum í Ísafrankvæmt. Já, svo get ég veðsett fartölvuna og þá eru komnar alveg 18 í viðbót mögulega. Jæja, það er alveg rétt hjá þér. Þetta er ekki mikil sýnileika fannar. Nei, hann var það einhvern tímann. Já. En svo er bara verra þegar þú ert búin að vera að skúra gólfið með úlpunni þinni. Þú ert að skúra verkstæðisgólfið. Jæja. Veifaðu prikkinu strákur. Svona, já. Þetta viljum við sjá. Og líkaflokkurum þarna að staða geggjur ræsingja á Halldóri. Alveg, með Prime svona að missa bílinn fyrir framan sig. Þannig að hann getur stungið sér bara beint inn upp í annarsætið. Já, örugur í öðru sætinu þarna, aftur er Caritas upp í fyrsta, vel gert hjá henni. Virkilega vel gert. Og Halldór annar, svo kemur Stefán Einar á bláa bílnum og hann ætlar að reyna innan á Halldór hérna en það gengur ekki. Halldór bremsar í tækatíð hérna og nær gastakbeyjunni. Akkurat, þráttur hann hafi svona vakkað honum svolítið til. Aðeins vakkað honum en hann slapp með þetta, svo rekur hún restur hérna Edda Björk og inn í jókerinn fer svo Mattías. Og á meðan þeir eru að berjast þarna annarsætið að þá getur Caritas byggt upp svona bíl hérna í fyrsta sætinu. En sjáum þó að Halldór er að slíta sig frá Stefáni, vel gert hjá Halldóri. Halldór byrjaði að keppa bara undir lok síðasta tímabils.
Svo komaði bara þrjú saman hérna í samloku. Úff, gaman að sjá þið svona. Bara varlega krakkar mínir. Og Stefán. Já, og Karita, utarlega. nei hún. Bergrún, hennar tími er kominn, ég er að segja það. Ég er að segja, akkurat. Komin upp í 4. seti hérna, er að vinna sig hægt og rólega upp. Aftur 80s búinn að tapa svolítið í ræsingunni. Mosfellsdalur vil ræsa again. Það er svoleiðis. Og þá fer inn í ókerinn Helena Ósk Elvarsdóttir. Þetta er svo mikið lexa stílið með, það er bara búið. Nei, og Karitas, hvað gerist hjá Karitas? Hún var ekki að koma út úr jókernum með það, var hún ekki að fara hægt. Og þá ofpeppa Stefán, snýst í hótelbeyjunni. Ætli að sé aftur orðið eitthvað gír. Það gæti verið. Hún var í draumalandinu hérna áðan. Var hún að fara frá fyrsta í 3. þarna? Nei. Það er kannski eitthvað sem er að tefja hana en hún er að ná að skarast það. Mér syndist hún nefnilega að vera hinum með keilurnar. Hún var ekki bara að fara upp úr jókernum. Það gæti verið hún hefði bara að fara upp í jókernum og ég missa á þetta eitthvað. Já. Það sé alltaf eðlilegt. En þá er í 1. sætinu Halldór Ólafsson og hann fer inn í jókern hérna úr 1. sætinu. Nei, og hann bara sleppir fyrstu beyginn og komin upp í dekkin. Og hann er fastur. Þetta er svakalega slift þarna, já, hann losnar ekkert úr þessum trukkadekkin þarna. Nei, hann er búinn, strákareið. Halldór Ólafsson bremsaði bara of seint, það var í 1. sætinu inn í jókerinn. Og sleipast að hlutabrautarinnar. Já, þetta er bara eins og svell þarna, eins og við höfum búin að sjá í allan dag. Akkurat, þetta verður alltaf. Þannig að ef þú hlustandi góður eða áhorfandi góður ert að fara að keppa, mundu þetta ef það er rigning, þá passar þið þarna. Já, fara vel varlega inn í jókerinn. Það er ekkert að því að tapa smá tíma þarna og koma öruggur í gegn. Já, bara tapa sekúndu á bremsukaflanum þarna og þú græðir það út úr henni, út að þú átt að fara hægt út úr fyrstu beinu hvað sem er til að ná næstu. Akkurat. Þá er það Karita sem leiðir aftur. Hérna er hann komin aftur Stefán Einar. Nei, og svo er Mattías að snúast þarna í gastekk-beyjunni. Bergrún út. Já, þetta er Bergrún að koma út. Bergrún kom út í öðru sæti. Já, hún er búin að vinna svo upp pakkan. Heldur betur, komin upp í annað sæti hérna í B-úrslitunum. Ég er að segja þér það. Loksins, Mosfellsdalur rís á ný. Já. En er þetta ekki Mattías þarna fastur? Jó, ég held það. Það sé með dekk undir sér. Já. Það virðist vera lenskan í Eitthvað dag. reykjarmerki og svo er verið að hringa hana Eddu Björk. Bara Svo varlega. fara varlega hérna. Bara varlega. Það veifa gulum flökkum. Já. Og bara, nei, rautt. Það er komið raukt flagg, býttu nú við. Bíddu nú við, Hvernig ha. er hann bara á svona slæmum stað eða hvað? Býttu nú, er hann farin úr? Hann er farin úr bíl. Hvaða ökumaður er þetta? Er þetta Mattías? Já, hann má ekki fara úr bílnum í miður reysi. Já, hann er svo sem nýliði. Já. Ætli það sé ekki ástæðan. Nei, er kviknaði í hann? Já, það var mikill reykur þarna. Já, þetta sér að þeir eru að koma með slökkutæki. Já. Þá er rautt flagg, að sjálfsögðu. Já, sjálfsögðu. Mattías sem var hoppað út, það var komið upp út að mér fannst þetta ansi mikill reykur úr Já. venjulegum mæk og það er nú ekki oft sem við sjáum eld í þessum bílum. Nei. En það var sjálfsögðu rauðum flökkum veifað Já, sjálfsögðu. og Mattías hoppað út. Já, bara, ef það er eitthvað sem afsakar alltaf að ökumaður hlaup út úr bílnum, Já. þá er það eldur. Auðvitað. Það er það eina sem er bara sama hvað út úr bílnum með þig, Já. sko. Þeir eru í eldhefendi göllum með hettur og allt en við viljum helst ekki láta reyna á það. En hvernig er þá með hann Halldór eða það er endurast? Það er ekki út af honum, þannig að ég held að hann með alveg vera með, en þetta, Bara- við ætlum bara ekki að ná að komast í gegnum þessu úrslit. Bara að hann gleymist ekki þarna? Já, Af því það er svona athyglinni pínu á eldinum, sko. já, Það er hinn bara alveg í fólki, en Já. það er spurning Voru vettlingarnir minni þarna? Þetta? hvort að, Þetta veltur náttúrulega svolítið á, bara voru allir búin með jóker. já, hvort að vera enduræst yfir höfuð. Já, ef það er bara, hún var nú langt komin, keppnin, þannig að riðillinn, þannig að það gæti verið að Það verið bara verið einhver bölvun yfir þessum bíósliturinn hérna, við ætlum bara ekki að komast í gegnum þetta. þetta er ekki fyrsta skipti. Nei. Kemur Hilmar hérna, hann verður að passa sig að fara hægt í beyguna. Ekki rör aftan á Halldór. Já, hann tógar hann upp á pall. Já. Ég hefði bara tóka hann aðeins og Já, hann gerir bara já. með pitt. Ég held að þau eru nú bara rétt aðeins að tói hann. Já, þarna er Jú, þessi reyk. þetta er nú ansi mikill reykur úr, þetta er ekki bara dekkjareykur. Hann hefur hoppað út. Já, eðlilega. Þannig að finnir lyktina líka, en þetta hefur nú ekki verið mikið bál. Já, en bara, þetta er bara óþægindin. Já. Þegar þú finnur svona lykt, Finna sko. lykt og Allt sérðu segir þér, farðu úr þessum aðstæðum. Já.
En það er örugglega ekki þægilegt eldur að, þú veist, að því hann er nú akkurat þannig staddur, hann opnar bílstjórahurðina sko alveg bara inn á brautina Já, inn í sko. brautina, þetta er ekki þægilegt. Nei. Það er svo að vera að skipta dekk og gera græja hjá Eddu Björk. Já. Guðni mættur sveittur í gólfið. Það er alltaf nóg að gera. Það sé að vera ræsingun aftur, glæsileg ræsing hjá Halldóri. Já, Kemur hérna frá. Halldór Ólafsson. En sérðu, hann er ekki á Ægó. Þetta er Pusjó með Ægó framenda. Og það er svoleiðis, Já, ég get ekki sé betur. Hann lítur alveg eins út af aftan á bílinn hjá Caritas. Já, en svo er Ægó framöndi, já, það er góða punktur. Það er allt sama. Já, það er rétt. Svo snýrist hann hérna Stefán Einar. Og svo sjáum við, og svo bara læsir hann. Og þarna náttúrulega með reynslu hafði hann bara farið af pedalanum og tekið beigjuna. En hann er að safna sér inni fyrir þeirri reynslu. Hann er í skólanum, Það er svolítið svoleiðis. unglingaflokkurinn. Þetta er ekkert annað en skóli. En það er svona sem árakstur í umferðinni gerast í þessum aðstæðum. Fólk stendur á bremsunni og bombar aftur á bílinn fyrir framann í staðinn fyrir bara að taka fótinn af pedalanum og beygja framhjá. Akkurat, og fá þá völdin aftur. Já, og þetta er það sem þessi krakkar er að læra hér. Akkurat, það er svo dýrmætt í bankan. Já, þetta er 1000 sinnum betri skóli heldur ökuskóli 3 með fullri virðingu fyrir ökuskóla 3. Já, það er bara þannig sko. En ég skil ekki hvernig, úr hverju hafi geta komið eldur eins og segir. Við höfum aldrei séð eld í neinum af þessum Jarusum og Ægóum og þessu dóti. Og við erum nú alveg búin að sjá það að taka þokkalegu bylturnar Já, bara að fara í 4-5 hringi eða bomba alveg á hvern annan að hámarksraða og hvaða er það? Ég hef aldrei nokkuð tíma séð eld. Nei. En það, þetta var bara reykur vissulega, við sáum ekki eld, en það var vissulega eldur einhvers staðar. Já, eitthvað var að gera eitthvað sem það átti ekki að vera að gera. Einhver hitamyndun í einhverju. Já, spurning bara hvort að einhver bara bremsulögn eða eitthvað farið úr sambandi og farið þannig samt ekki. Stýrislögn og beint á pústgreinu eða eitthvað skilur. Pústið er með þess ekki, jú, á pústgreinina mögulega. Púströrið verður ekkert svo heitt í þessu. Þetta er enda það mjókt, jú, það hitnar aðeins í þessu. En jú, það fara að enduræsa enn en að ferðina. Við verum hérna bara til 7 í kvöld. Já. Því meira rallycross því betra. Þú verður bara að fara að bjóða mér upp á kvöldmatt. Já, hvað má bjóða þér? Það langar allavega ekki hnetupokkan svo út með hérna, eða hvað sem þetta er hérna. Já, þetta er nú bara hálsbrjóðsykur. Þegar maður er í útsendingu í allan daginn lengi lendur að vera með hálsbrjóðsykur. Já. Já, ok. Ég kom bara með ruslapressu. Fara á ruslapressu.is. Ruslapressu.is. Bara bing, bara búm. Og svo náttúrulega RS Partar. Toppkettir þar á ferðinni. Alltaf gaman að fara í heimsókn. Alls konar til, ekki bara í vörubíla. Ef þið vantar einhver vinnuljós eða eitthvað eins og blikkljósi núna á þessari Kíu. Þetta er frá RS Pörtum. Já, það er svoleiðis. Já, hann er með alls konar lagar og Rúnar er líka bara svo skemmtileg típa sko. Ég þarf þá að kíkja þarna út og ég var að fara að segja að ég vildi fara að kaupa með vörubíl bara til að geta veslað RS Parta en það er ekkert raunin. Nei. Hann getur alveg seltir eitthvað annað drast á toppin heldur en innan gúmmiring sko. Já, getur fengið eitthvað meira sko. Ég geti fara að safna á toppin á Subarúnu. Já, það væri nú ekki ónýtt sko. Nei, ég hreint ekki amalegu pakki. Já. Og svo er náttúrulega stálulausnir og þarf að smíða eitthvað úr málmi eða járni. Sama hvort það sé ryðfrítt stál eða ál eða hvað það er. Þá græjar það fyrir þig og græja tekningar og plön og allan pakkan. Já, sérðu, þetta er eins afturendi öðra bílinn á Caritas. Já, þetta er Pusjó með Ægó framenda. Akkurat. Það er það sem þetta er. Þetta er svona blendingur. Já. En sönnun á því að þetta er allt sömu bílarnir, þetta passar allt á milli. Þegar álingar að læra að keyra þá er lykilatriði fyrir þá sem er að stilla upp að fara varlega. Akkurat. Það tæmist alltaf úr flórunni og eins og við sjáum þá ræsir alltaf á sama stað og þú ert á, þó að vanti bílinn fyrir fram að þig. Þá fær þú ekki betri rástað. Nei, akkurat. Við erum að endurræsa, við erum ekki að ræsa. Já, góða endursýningu að þessu.
Ég man nú þegar ég byrjaði í unglingarflokknum að þá hafði verið vitavólnustar en að stilla mér svona upp. Sem betur fyrir var ég bara einn, þannig ég fekk bara burra út á braut. Já. Því að ég kunni ekkert að kúpla til að... Ég kunni að lönns af stað, ég man það. Já. Ég fekk skólaði því á bílaplaninu í Norðurhellu. og það er eina sem ég kunni að gera. Og svo sko, ég man þegar það var fyrst keyrður öfugur hringur, þá þurfti ég að setja upp í þriðja gír. Og ég hætti því strax bara á öðrum hring út að sko, það var ekkert mál að setja upp í þriðja. Ég treysti mig bara ekki að fara að kúpla niður og bremsa á sama tíma. Akkurat, sko. niður í annan og vera að bremsa. Já, þannig ég var bara í öðrum. Mér leist ekkert á þetta. Akkurat. Þannig að bara svona til að setja ykkur í hugarheim þessar rúlinga að, já, þau eru að keyra bíl í fyrsta skipti og eru í kappakstri. Akkurat, og 4 árum eftir þetta er þú orðinn Íslandsmeistari í rally. Já. Þannig að þú veist, þetta er fljótt að gerast. Ég er að segja það, sko. Og þetta er nú það sem við höfum alltaf talað svo mikið síðan að unglingaflokkurinn fór að springa svona út, að það er svo gaman að sjá þau frá því þau eru bara að klaufast við að koma bílum út á línu. Já. Og farin að vera bara því líki kappasökumenn. Já, bara með geggjaðar línur, bara loka á aðra og bara eitthvað, og það liður bara 8 mánuðir eða eitthvað. Ég er að segja það, þau eru svo óslípuð og svo fljóta að ná tökum á þessu, sko. En þarna líka hjálpar svo mikið að vera ekki, þetta er eina skipti sem þú fara að keyra bíl. Ég er alltaf á því að það hægist á þeim sko, að það er ekkert betra að vera með æfingakstur. Ekki hvað var það kappasöku? Nei, ég segi það, þú átt bara að vera í kappakstri. Ég er að segja það, af því þau hafa bara race mode. Já. Þau eru ekki með neitt svona venjulegt mode eða þannig. Nei. Ég er alveg hjartalega sammálaður, sko. Það var líka unaðslegt, sko, fyrst ég mann þegar við svindluðum einhvern tímann og það voru með iðnaðarhús þarna á völlunum. Sú saga fara að bíða. Jæja. Það er úlingaflokkurinn. 3. tilraun. Og af stað förum við aftur Halldór með geggjaða ræsu. Halldór Ólafsson nær reynilega fyrsta setjum hérna. Nei, Karítas hangir á þessu. Virkilega vel gert. Og Eydís, hún ætlar aftur að treysta á ytrirlínuna. Hvar endar hún út úr fyrstu beigunni? Nær hún að hanga öðru setinu. Hún gerir það. Vel gert. Glæsilegt. Hún að læra af þessu allan dag. Nákvæmlega. En leti þetta virka. Virkilega flott. Og svo er hörkuslagur þarna fyrir aftan. Við. Það er eitthvað að þjá henni. Það er dögt á bílnum eða eitthvað. Það er, þegar hún loksins gerði allt rétt þá vildi Subaru ekki lengra. Þá er Bergrún byrjuð að vinna sig upp pakkan. Stefán Einar ekki góð ræsing hjá honum og er næst síðastur hérna. Halldór Víður, hún er komið fram úr sannlega Bergrún. Svo 2 hérna í jókernum. En hvernig er staðan? Já, Bergrún, komin upp í annarsætið. Já. Virkilega vel gert. Halldór aðeins og hraður hérna í löngum Malbyggsbreiðinni. Já, mist afturendan út og þá er erfitt að grípa hann. Karítas leiðir eins og herfóringi. Já, og er bara auka forskotið. Halldór hérna að fara aðeins og hratt inn í beigurnar, hann er að tapa því. Enda Karítas líka yfirleitt verið á úrslitum, búin að vera í vesenni með bílinn í dag. Já, hún á heimi á úrslitum. Já, hún er alveg virkilega skemmtilegur keppandi. Stefán þá inn í jóker. Heyrum þarna leið og er vagga aðeins til, byrjaðar að spóla, það er engin driflæsing í þessum bílum. Akkurat, nei, hún er komin að stað aftur. Já, glæsilegt. Það hefur eitthvað skeð, maður sá það bara dóa bílum. Bergrún núna í hörkuslag við Halldór Ólafsson. Og að fasta hæla þeirra kemur svo Helena Ósk Elvarsdóttir. Þegar að rigningin, það bætist bara í rigningun í Kapellurhrauni. Einhvern veginn var hægt að skrúa meira frá. Og gripið verður þá ennþá minna. Þarna fyrir. Já, og Halldór eldir Bergrúnu, ég veit nú ekki með þessa taktík. Það er kannski bara ágætt að setja línuna þarna fyrir aftan. Já. Helena, vel gert, Karítas enn fyrst. Nei, nú er eitthvað, þarna er eitthvað. Þetta er annar gírinn. Já, það er eitthvað vesen. Já. Það þurfa náttúrulega að skipta gír á beinakaflanum þegar keyrir þarna. Þú setja upp í þriðja, eins og Halldór er að setja þriðja cirka bara hérna þetta. En er hún alveg stopp nokkuð? Nei, hún er búin að missa á marga fram úr sér hann að Karítas. Er þá Helena komin upp í fyrsta seti hreinlega. Og jókerinn eftir. Já. Þetta er í rauninni Bergrún. Loksins. Það verður ekkert gengið upp í allan dag. Og nú er hún komin upp í fyrsta setið. Er Bergrún búin með jókerinn? Já. Geggjað. Hún er búin með jókerinn. Þetta er ekki dagurinn á Karítas. Nei, agalegt, ekki svona bilun, gírskipti, örðuleikar.
En þá er það Bergrún Fönn Alexandersdóttir. Þú talar þetta áðan, hann var komin tími fyrir Mosvellingana. Akkurat. Nei, og Halldór kominn í góða lautaferð hérna. Já. Hvernig æxlaðist þetta? Nei, heyrðu, hann þarna fyrir að fara sennilega vona á einhverja. Og svo önnur lautaferð hérna, það er Stefán Einar. Já. Þetta er þegar að Caritas er hæg í braut, Já. þá er erfitt að komast fram úr eins og Eydís er að sanna hér. Caritas er að reyna að finna einhverja gíra á Peugeotunum, það gengur brjóðsjónlega. Ætlum sé ekki först bara í þriðja eða fyrsta eða eitthvað. Eitthvað svoleiðis, einhverjum óheppilegum gír. Eitt hringur eftir. Já, stelpur. En já, hann Halldór hefur mist stjórnina bara við að reyna að taka fram úr Caritas. Já, sennilega, og einhver að koma út í jógurnu var ekki líka, það hefur verið eitthvað svona, eitthvað kaos myndast þarna. Eitthvað fipast til. Þetta er nú búið að vera meini riðillinn. Já. Þetta er ekkert bilanir og Eydísson að henda þarna út í móa þarna strax spiluð og þetta er nú meiri búið að vera. En jæja, nú förum við vonandi að klára hann. Já, við erum ekki allir búið með jókir, það er þó allir myndu velta núna bara, þá myndum við samt klára þetta. Já, akkurat. Og Edda Björk næra ekki vera hringuð, eða hvað er ekki flaggið þér, mér sýnist hún akkurat sleppa við það. Akkurat núna. Jú, Geggjað. glæsilegt. Bergrún Fönn Alexandersdóttir vinnur B-úrslitin, Akkurat. geggjað hjá henni. Eftir, bara agalegt gengi í dag, búin að vera bæði óheppin og gerir mistökandi í fyrsta riðlinum. Eydís Anna í þriðja. Já. Hefði nú verið geggja að vera með Caritas þarna líka, hefur verið með stelpur í fyrstu 4 sætunum. Nákvæmlega. Svo kemur Stefán Einar, hann gerir mistök hérna í hótelbeyjunni. Akkurat. Slætar vel hérna í gegnum Gaztec-beyjuna, en svo er Peugeotin eitthvað mátt vanna hérna. Þessi geggjaði bíl. Já, og náttúrulega magna, þessi bíl var náttúrulega ónýtur fyrir viku síðan. Akkurat. Hann þurfti að skipta bara allan A-post og þetta var allt í klessu, hún fór 2 hringi á æfingu. Já, vá. En Caritas mæti svo í keppni hérna, gerir allt rétt. Sérðu, þarna er eitthvað að hjá Eydís. Já. Það er bara eins og að degi bara á bílinn. Sjáum Bergrún, hún var hérna í bara næstsíðasta sæti upp úr fyrstu beyjunni. Nær svo að vinna sig upp. Halldór Ólafsson fipaðist aðeins þarna, var komin upp í lúpínu. Geggjaður akstur hjá Bergrún Fönn Alexandersdóttur. Það þarf að reynsa brautina. Þá vorum Halldóri þarna á beðinu. Hann er þarna á beit. Hann er á beit. Það verður einhver að vera í því. Akkurat Peugeotin. Hvað stendur þarna? Já, Ólafsson Racing. Já. Þetta er sonur hans, Ólafs Tryggvasonar heitinn. Já, það er náttúrulega alltaf fyrsta mótið, er alltaf minningamót Ólafs. Akkurat. Og þeir bræðirnir ennþá að fullu í sportinu. Við náttúrulega búin að fylgjast mikið með Tryggva í 14. flokknum. Hann er búin að keyra mjög vel þar. Akkurat. Kemur okkar allra besti Magnús hlaupandi þarna að eins og óður maður.
Jæja, þá ræða þær sér upp í A-úrslitin og við sjáum hvað slagurinn hefur verið harður núna þegar að ökumenn eins og Adam Máni er á annarri rásröð. Akkurat. Þetta virðist vera eitthvað trendið allan á árangur í unglingaflokki, mála bílinn bara grænan. Það virðist vera það. Eða appelsínugulan. Og eða ekki eins og Valdimar að vera bæði. Akkurat. En ef við förum þá létt yfir keppendur hér í fremstu ráslínu, eða bara þá alla, næstur okkur í fremstu ráslínu, Guðmundur Gauti Ívarsson. Við hliðina á honum, Valdimar Kristinn Árnason. Valdimar leiddi Íslandsmótið fyrir þessa keppni. En eins og sjáum er hann bara með 27 stig gegn 32 stigum Sindra Þórs. En Sindri Þór fyrir þessa keppni var 8 stigum á eftir. Þannig að með sigri hér og Valdimar í öðru þá græðir hann önnur 3 og þá eru þeir jafnir í Íslandsmótinu. Færið það svoleiðis, ef að Sindri vinnur og Valdimar er annar hér í úrslita riðlinum, það fást 20 stig fyrir fyrsta sætið, 17 fyrir annað. Hergill Henning er svo á appelsínugula bílnum hann í fremstu ráslínu. Hann náttúrulega var dæmdur úr leik í þriðja riðlinum fyrir að sleppa jókernum, þannig að hann er dottinn vel niður listan, er bara með 23. En svo með ráslínu 5, Sindri Þór Reynisson. Hann er búinn að eiga fullkominn dag, nema var hann næsthraðastur í tímatökunum. Þannig að fyrir vikið, þrátt fyrir að Sindri er þarna langfyrstur í stigunum og er búinn að næstu því á fullkominn dag, fekk hann ekki að velja rástað fyrstur. Hergill fekk að gera það, því að Hergill var með, út af það eru bara 2 bestu sem að telja þegar rásröðin er valinn, og Hergill var með það. Sest 2 fullkomna, var með 20 stig þar og svo hraðar í tímatökunum, þannig að það er Hergill sem valdi besta rástæðin, eða það sem flestir telja vera besta rástæðin, sem er þannig í miðjunni til vinstri. Það er líka svakalegur tími hjá honum í tímatökum. Já, bara geggjar, hann var Hergill. sekúnd á undan öllum öðrum. Akkurat. Svo hérna nummer 9, Björn Vignir Ingason, nummer 69, Adam Máni Valdimarsson, með rásnúmer 21, Óskar Þór Baldursson, með rásnúmer 28 á bláa bílum Fjästur okkur í miðjuröðinni, Jón Birkir Árnason, og svo í öftustu ráslínu Skúli Helgason, og með rásnúmer 4, Ólafur Aron Magnússon. Ólafur Aron sem hefur nú verið að vinna riðla af og til, hann er hér í þriðju ráslínu, slagurinn orðinn gríðarlega harður í rallycrossinu. Ekkert sjálfgefið í þessum flokki. Þetta verður veisla, Ívar Örn Smárason. Ó já, bara ég Ég get Þórðarsson. ekki beðið. Bílapunkturinn að sjálfsögðu að hjálpa okkur með þessa útsendingu. Er í grófinni 7 af Reykjanesbæ. Skila öllum bílum eftir viðgerðir, nýbónum og flottum. Þannig að það er rauninni bara stórgróða business að fara að tjóna bíli sinn eitthvað. Geta farið til Valda með hann til viðgerð og fengið nokkra hetjusögur af honum og strákonum og eðal kaffibolla og fara hann bónaðan tilbaka. Akkurat, ég sé ekki hvað ætti okkur að þetta er ekki að gera það. Ég segi það, þeir vinna fyrir öll tryggingafélög þannig að það er engar afsakanir. Jóhann er að vera töframaður. Já. Eins og sást, þá var prikið framan við hann. Já, og svo fór það aftan við hann. Hann er alveg magnaður. Þetta er stórfurðulegt allt saman. En já, þá held ég að brautin sé orðin klár. Já. Það eru ljósi komin af stað. Nei. Nú eru þeir komin af stað, eða hvað? Eru þeir bara spenntir? Bara strákar hér í áslutum. Já, þetta er ekki keppnin af stelpunum, það er óhefnar. Já, þetta er eins og segja, það var ekki eins og þeir voru ekki að keyra vel á köflum, en já, komist ekki á áslutin. Þá er verið að bíða eftir einhverju, eins og ég segi, eftirvæntingin mikil hérna fyrir þessu, svo 1000-flokkurinn á eftir, þar munu þeir allir keyra saman, 12 bílar í braut. Það verður líka litla flugveldasýningin þar. Jæja,
Þá er ljósum komin af stað. Úlingaflokkur, úrslit. Það sem við erum búin að vera að bíða eftir. Og allt og mikið spól hjá Guðmundi Gauta inn í fremstu ráslinu. Sjáum að Björn er aðeins farin að klassa aftan á og það er Valdimar sem er að bestu ræsingunni og Hergill er aðeins að falla aftur og sömulegis Sindri, hann er nei og Hergill hafi snúið honum inn í fyrstu beygju. Það er klemma. Og þeir hæja, þeir gefa ekki tommu eftir þarna. Það er guluflöggu veifað, ég hugsa að þetta verði ekki rauðflögg því að þeir ná alveg að halda áfram. Og það er Valdimar sem leiðir, Sindri er annar, Sindri þarf á því að halda, komast fram úr Valdimar hérna til að þeir verði jafnir í Íslandsmótinu. Svo er það Adam Máni skyndilega komin upp í 3. sæti, hann náði að missa þessu kaosi þarna, Guðmundur Gauti fyrir Jóker á fyrsta hring. Sjáiði drulluna sem kom inn á malakablan. Og Sindri, hann er farin að leita af leiðum framhjá. Þau þolinmæðis vinna. Akkurat, og Sindri kann þolinmæðisleikinn. Sjáiði, hann er strax byrjaður. Utan á hér, fer hann innan á, nei, gera það ekki. Og svo er hörkuslagur hérna fyrir aftan. Þetta er Jón Birkir og Oliver. Þeir eru alveg farnir af fyrstu beyginn, ekki lengur guluflöggum ef að það er sjá í slaginu fyrsta sætið. Grænu bílarnir. Sindri er að þjarma vel að honum hérna en Valdimar keyrir þetta mjög vel, keyrir bara sína línu, veit að ef að Sindri ætla fram úr verður hann að fara utan á. En á meðan þeir eru í þessu er Adam að minnka bilið. Fer Adam inn í Jóker. Nú þyrfti Adam svo að ná góðum Jóker. Góður Jóker hjá Adam í þessari stöðu getur snúið þessari keppni alveg í hans hag. Hergill er sprungið á hann vinstara framan, þetta er búið hjá Hergli. Búið að vera agaleg keppnin, byrjaði svo vel en þetta ætlar að enda bara eins og fyrsta umferðin. Já, búinn að vera geggjaður í allan dag. Já, hann er bara á lappirhraða þarna. Já. En slagurinn í fyrsta seti, það eru grænu bílarnir. Guðmundur Gauti hérna. Einu sem getur bjarga Hergli núna væri endurræsing. Já, geta skipt dekkið og haldið áfram. Akkurat, þess vegna verður hann að halda áfram. Og enn er Valdimar á undan, fylgjumst með. Ok, Sindri inn í Jóker, þetta verður mikilvægt. Hvar kemur Sindri út? Er Adam búinn með Jókerinn? Já, sýnist það. Nei, Adam er ekki búinn með hann, hann er bara þarna. Jú, en var hann ekki búinn með? Var hann svona langt á eftir? Já, Adam er ekki komin á undan Sindri. Nei, auðvitað ekki svona langt á undan, auðvitað ekki. Nei, Adam á hann eftir. Og þó, hann er nú ekki langt á undan, var hann svona langt á eftir? Já, hann ræsir nú í 5. Ég er nokkuð vissi það að hann á Jókerinn. Hann var bara nokkru bílendum á eftir Sindri áðan. En Valdimar, hann leiðir þetta örugglega þegar hann inn í Jókerinn núna. Sindri er að minnka bílið. Þarna var Valdimar inn. Bara Þar kemur hann út. Já, hversu góðan ringu Sindri búinn að draga upp hattinum. Hvar er Adam Máni? Þarna kemur hann loksins. Hann fer inn í Jókerinn. Og Sindri komin upp í fyrsta sætið. Geggjaður akstur, Sindri Þór Reynisson. Hann er að fara að komast á topp Íslandsmótsins. Hann verður þar jafn Valdimar eftir þessa keppni, farið þetta svona. Greiði Hergill horfir og eftir. Já, getur ekkert gert. Lendi bara í þessari ákeyrslu þarna áðan. Það er sprungið hjá Adami. Já, það er líka sprungið hjá Adam. Já. Þetta er bara... Það eru sviftingar. Það eru sviftingar. Sindri og Valdimar eru bara hér að bærast Íslandsmeistaratitilinn. Þetta er hans önnur umferð af 4. Já, sviftingar og dramatík. Heldur betur. En virkilega Sindri er bara, hann er ótrúlega. Þú sér hvað hann er mikið hraðar en Valdimar hérna. Einn hringur, hann þurfti bara 1 hring og maður sér bara hvað hann er komið langt á einum hring. Já, við sjáum það bara í tímatökum. Tími Sindra 27.02, tími Valdimars 28.9, hann er 2 sekundum hraðar. Og maður sér það bara hérna, hann er bilið komið í núna rúmar 2-3. Heyrðu, svo er hörkuslagur hérna. Hér er það Óskar Þór Baldursson sem er á undan Oliver og svo er það Björn Vignir þar fyrir aftan og á undan þeim er svo Jón Birkir. Þetta er 4 bíla slagur hérna og hérna fer að miklu þannig út bílum með 21, Óskar Þór Baldursson. En sigurvegarinn í úlingaflokknum, Sindri Þór Reynisson, algjörlega geggjaður og í 3. sæti kemur svo í mark Guðmundur Gauti og eftir Valdimari Kristni Árnasyni og svo er þessi 4 bíla slagur hérna fyrir aftan. Já, og það er Jón Birkir og í partíið Björn ætlar að reyna að fara utan á hérna en nær ekki að hanga á því eða hvað, nei, þeir koma bara 5 jafnir yfir línuna hérna og svo sitja þær eftir með enni sárt, 2 á sprungnu, ætla að fara saman yfir línuna félagarnir. Adam og Hergill. Þetta er alveg glatað.
hagalegt. En Já, þetta er partur af þessu. Já, þessir tveir hefðu leikandi geta verið í toppslagnum. Já. Og hefðu verið í toppslagnum í allan dag. En það verður gaman að sjá, maður hefðilega þurft að fá að sjá þetta frá öðru sjónarhorni þarna í startinu. Okkur vantar reyna myndavélina, hún er drukknuð. Hún er drukknuð greið, en við getum samt reynt að rýna í þetta eins frá startinu. Hvað kom þarna fyrir? Ég held þetta hafi nú bara verið, þeir voru svo jafnir að stað og ætluðu allir að vera fyrstir út úr fyrstu beygju, skilurðu. Já, algjörlega. Það er bara alltaf þannig, þeir ætla allir að vera fyrstir út úr fyrstu beygju. Og það er bara ekki pláss fyrir alla. Nei. Talandi þegar önnur lína er komin inn í hrúuna, sko. Sjáum þetta hérna aftur. Við horfum á Hergil, appelsínugula bílinn. Svo Sindri missir, hann bremsar þarna Sindri. Já, þetta hann ætlar að fara á innanverðinni. Samt sko Hergil er ekki það langt frá vegnum, hann ekki geta að fara auðlítið nær takkjavegnum, Hergil. Þetta er í rauninni kontakt milli Hergils og Adams sem að byrja þetta. En er ekki Hergil að beygja inn á línu Adams? Er ekki Adam búinn að fylgja í rauninni beinni línu? Við getum fá að sjá þetta aftur. Allavega sko kontaktin milli þessara tveggja, það er allavega þeir enduðu báðir með sprungidekk, þeir sem að urðu valdurinn að þessu sko. Sjáum hérna Adam, 69. Adam er bara að fylgja Valdimar. Nei, hann er örlítið að fara til vinstri, þetta er bara gamla góða samlokan. Og svo er Björnvíknir náttúrulega að þvinga Adam líka, það er ekkert að gera þessu. Þetta er bara kappastur satvik. Já, þeir eru bara þrír að fara í plássa sem komast bara 2 bílar. Akkurat. Og það enda bara svona. Akkurat. Það komast bara 2,25 bíl, eða 2,25 bílarna, það er ekki pláss fyrir 3. Það endar alltaf einhver. Í tárum. En það er bara leiðilega algengt og það er svo sem er á innstu línunni. Já. En já, þá fáum við loksins 1000 flokkin með öllum keppendum. Já, þetta verður geggjað. Fyrir utan Anton Orra. Já. Hann er dottinn út. Já, það er alveg þó að bílinn sé í lagi hjá honum núna. Hann kláraði bara 1 riðil og verður að klára 2. Akkurat. Þannig að þessi keppni er algjörlega í vaskin hjá honum. Já, og Íslandsmótið náttúrulega líka því að hann fór girkast hjá honum síðast. Akkurat, sko, Íslandsmeistarinn frá í fyrra. Það byrjar ekki vel, við erum hálfnaðir eftir þessa keppni með Íslandsmótið. Já, þú vinnur þetta ekkert upp. Nei, ekki með þessa samkeppni. Nei, við sjáum hérna stöðuna, það verður svo unaðslegt að sjá þá hérna alla 4 berjast á toppnum og Títas náttúrulega valdkartið þarna. Akkurat. Og þessi önnur ráslína er líka feikisterk, við sjáum Þóri, við sjáum Aron, við sjáum Boga, þetta er allt geggjaðir ökumenn og Magnús náttúrulega líka, Magnús Átna sem er að stilla sér upp núna á græna bílnum. En mögnu staða sem er komin upp í Íslandsmótinu í úlingaflokknum, þeir eru 2 jafnir að stigum eftir fyrstu 2 umferðirnar. Það er Sindri Þór Einarsson og Valdimar Kristinn. Sindri kom inn í þessa keppni 8 stigum á eftir. Sindri skora 52 stig eftir daginn, Valdimar Kristinn 44. Þannig að það er akkurat 8 stiga sving. Og þeir eru líka búin að vera að berjast í allan dag í sama hollinu. Já, það er náttúrulega Sindri grædd á því að vera í sama holli á Valdimar. Akkurat, og vinna hans. Já, sko. Vera alltaf að stela stigum af honum. Af honum, ekki bara ná sér í stigin, heldur líka af samkeppninu. Já, það er svo sterkt. Það er nefnilega málið. Og þú veist ekkert hvernig þú endar þarna. Nei. Það ætla að vera orðinn svaðalegur kapparsökumaður að þú ætlar að horfa á hvað tíma hinn er að fara og ætla svo að lína þér upp akkurat svona hægar en hann. Ég ætla að vera í 8-tölu hítinu, ég ætla ekki að vera í 6-tölu. Já, ég er að segja það, ef þú ætlar að fara að gera þetta þá þarftu líka að fylgjast með þeim öllum. Já, það er brekka og fara síðastur í tímatöku. Já, akkurat sko. Og með öll hinn 13 starffræðidæmin tilbúin í hausnum og hvað allir eru. Þannig að þetta er svolítið bara eins og að kasta tening sko. Já, það er náttúrulega, þú getur ekki gert þetta er líka bara sekundubrót og þetta er, tíminn er, já. Það er svo lítið sem skilur þess að keppendur að. Við erum að gefa Títas lokar á þér. Já, ég har eitthvað að vera svona rúðurkunni hjá honum held ég. Hún er bara dauð. Það er svoleiðis. Já, sér það. Já. Það er ekki, já þá er einskott að hann komi út úr fyrstu beygju í fyrsta seti. Hann bara verður að vinna, af því án gríns, annars ertu bara að fara að keyra upp í dekkjavegg og oltinn. Já, þú stoppar ekki, þeir ætla að reyna að gera við þetta þarna, það er nú eitthvað reglur að megi nú ekki, maður ekki tefja keppninu of mikið. Nei, það er eitthvað max tími. Er ekki bara einhver mínúta? Þetta er mjög stutt, sko. Ef hann er komin á ráslínu. Já, sko. Það virkaði. Já. Silvena Seigur. Hann er ólsegur. Vel gert, síðustu stundu. En það var spurning, já þá bara alls ekki fyrkt í þessu, hafði þetta bara í gangi. Já, af því ángríns þetta er eitt mikilvægasta verkfærið að hafa þegar svona keppnir. Það hefði reynda verið pínu geggjað bara, já, þetta er allt í lagi, ég verð þá bara að vera fyrstur, en þá verður við líka að standa við það.
Og það er ekki sjálfsagt þegar þú ert með þessa við hliðina á þér og hina fyrir aftan þig. Nei, og líka bara gamli Jarisin hægar af stað, við vitum það. Það virðist vera svona eina staðrindin sem við vitum. Já, nú held ég að ljósin sé að fara af stað. 12 bílar í braut. Komið sæl og blessuð. Full braut. Og af stað förum við, geggjur æsingja Söru hann í þriðju línunni. Og hún valdi sér rétta línu því að hún er að græða fullt af sætum hérna. En að sjálfsögðu er það Arnar Már sem kemur fyrstur inn í fyrstu beygju. Og er ekki Títas að honum er aðeins núið en hann heldur í þetta og komið fram úr Andra eða hvað þeir fara hlið við hlið inn í gastakbeyjuna en Títas er með innri línuna og svo eru þeir að berjast um toppinn, Daniel og Arnar. Og Andri nær að hengja sér utanverðinu en er ekki með innri línuna hér, Títas komin á undan. Og þá fer Magnús inn í Jóker og Þórir eltir hann. Og Aron sömuleiðis, þetta er mjög sleift hann inn í Jókernum. Já, þarna töpuðu þessi rosalega mikið, þú átt aldrei að elta í Jóker. Já. Þetta voru, þarna gerir Þórum á stærstu mistökin í dag. Og það er búið að opna skottið hjá Hönnu. Já. Nei, heyrðu, það er ekki bilað. Nei, er þetta Andri? Þetta er Andri Svavas. Það er bara stóra, hvað? Það er bara vélar bíl, af hverju er hann svona hár? Af hverju er hann svona hára fram? Ég var einmitt að horfa á það saman. Hvað gerðist þarna? Klestan á eitthvað? Ég vil segja mér finnst hann svo pumpaðar að framann. Já. Og svakalugur ekkur úr honum. Er hann á loftu? Nefnir eina sem getur tjakkað hann svona upp er hlífðapannan. Já. Ef þú klessir hann það illa að hlífðapannan bara bomba þannig framan á okkur. Ég skil ekkert í þessu en Arnar Már leiðir. Aftan á okkur. Þarna er Siggi Nei, Óli. hann er með dekk undir bílum. Það hlauta hann þetta. Nei. Og nær Títas að nýta sér þetta, gerir það. Daniel var ekki með katta viðbröðin sem hann þurfti þarna og fyrir upp í dekkið og næstum því oltinn á jafnsléttu. Og Títas á komin upp í annarsætið. En þá er Arnar Már í algjöru draumalandi í fyrsta sætinu hér. Það er verið að fara að hringa Andra þarna. Akkurat, og hann er gjörsan og hini tveir að berjast Anna og þriðja. Já. Arnar Már gæti ekki verið í betri stöðu. Nei, það er akkúrat málið. Títas inn í Jóker, það hjálpar Daniel. Getur að minnka bílið í Arnar núna. Sérðu, Títas tekur Jókerinn flott. Já, Akkurat sérðu, akkurat, afturöndin aldrei úti, svona átt að taka þetta. Jep. Það var sannlega hraðari þarna á 1000 bílum heldur en margir mun aflmeiri bílar í dag. Algjörlega. Enda þegar brautina sem að sleip hefur lítið við hestabílum að gera. Sara og Hanna að berjast hér. Hanna með yttirlínuna. Akkurat, Hanna búinn að opna DRS-ið. Við erum búin að loka því í rauninni. Það er komið bullandi drag. Já. Arnar Már inn í Jókerinn núna. Siglir þessu yfir Röstvið. Aðeins. Þetta er Andri Svavas en hann er hring á eftir. Já, Eftir hann endar á dekkinu. Vörubíladekki að Svo er dekki komið hing. Já, Títas ítti því líka. Þess vegna fór Títas ekki strax fram úr Daniel hann áðan. Þetta Títas bombaði líka á það þegar Daniel bombaði. Já. Fyrir að sjá endi sér út af því eftir riðilinn því að það var svakalegt moment. Já. Þórir fór að vinna sig upp. Og Magnús. Þarna. Þórir hjálpaði hann nú örlítið með þetta. Já, eða þá að hinn ætlaði að loka á hann og seint. Já. Og kemur afturöndunum sínum úr stöðu við að loka á hann og seint. Akkurat. Þegar Þórir er byrjaðar að fara fram úr. Þetta eru svona mistök sem að mér finnst ekki fá nógu mikla athygli. Já. Að það er oft þannig og það er alltaf bara kennt innum heyrðu þú keyrðir í afturbretti á honum. Akkurat. Þess að ég talaði hérna á hann. Ekki það, ég get ekki sagt hvernig atvik þetta var. Nei, það var erfitt að rýna í þetta þaðan. Hérna er Arnar að hringa Andra. Já, hann er bara í kjörstöðu og Andri gefur honum þetta. Já, venjulega þegar við sjáum ökumenn að hringa þá er það nú í lingaflokki og þá kunna ökumenn ekki að láta hringa sig. Það er sjaldast sem við sjáum þetta. Akkurat, að það sé hringa og það bara virki. Akkurat, bara aðeins upp með petalan, gjörðu svo vel Arnar. Þá er Aron farinn að gera allu að Hönnu Lísu þarna. Þórir Már er að nálgast hann. Þarna er Arnar Már að vinna. Títas nær að tryggja sér annarsætið. Daniel Jökull er þriðji en þetta er fullkominn dagur hjá Arnari Má. 50 stig. Akkurat. Skoraði við svo lengi stig í tímatökum en það skiptir litlu máli hér. Akkurat, hann bara fullkominn dagur, má segja. Og bara keyrði alla riðla
við hefðum alveg getað að spila sömu upptökun af honum. Já. Það voru aldrei mistök, algjörlega drama. yfirvegað. Þá var ég ekki að meina að við hefðum ekki getað þurft að spila þetta. Það var ég bara að meina í því formi að þetta er svakalega flott hjá honum. Já. En þá þurfum við að fá endursýningarnar. Það er eiginlega svolítið sem við þurfum að rýna í. Já, hérna sjáum við startið. Sara Rún alveg með geggja start. Já. Svo byrjar þessi slagur þarna. Og hann fer svo í jókerinn. Já, Magnús. og sjáum Já, þarna fer hann upp í dekkin, hann já. bara klippir og mikið hann Andri. Já. Hann gerði þetta bara alveg sjálfur, sko. Já. Þetta eru bara hans mistök. Já, og svo þarna hann er að reikspól. Og svo sjáum við þetta, það er verið að spara vinstri dekkin hérna. Og svo sjáum við að Títas fer með þetta bara eins og fótbolta. Já, hann er bara svona hockeypuck, þitthokki. já, þetta er þitthokki. Já. En þú sérð alveg, þú sérð alveg hvað er að gerast, sko, í rauninni, sko. Vá, þetta er svo mikið í einum. En þú sérð bara að Adam er að horfa svo mikið á bílinn fyrir fram að sig. Já. Svo bara allt í einu vippar hann sér í burtu og þá bara, Daniel Jökull segir. Já, Daniel Jökull segir, og þá er bara vörubíladekkanna. Já. Já, þú veist, og þetta er á miðri braut, þú gerir ekki ráð fyrir þessi vörubíladekk á miðri braut. Nei, ég er að segja það, skilur, þú ert bara að keyra, skilur, og bara ert bara að horfa á manni fyrir fram að þig. Pæli línunum þínum. Akkurat, svo bara allt í einu bara vippar hann sig frá og það er örbylgjófn á það. Hvað ætlar að gera? En Daniel Jökull, hann var bara einu stíu eftir Arnari Má í Íslandsmótinu fyrir þessa keppni, en Arnar Már náttúrulega byggja upp gott fórskot í þessari keppni. Já, búin að ná sér í, bara, hann er alveg... Hann græðir 5 stig. Sérðu, Andri missir afturendan Já. og búm, kemur þessu öllu svona af stað, ef svo má segja, sko. Já, en þarna eru nokkur vörubíladekk ekki á þeim stað sem þau eiga að vera á. Og þá hélt þetta bara áfram. Akkurat. Og svo sést svo vel þegar að Daniel Jökull og Títas koma. Þetta er agalegt, hann Hlölli okkar, hann er bara að sitja og horfa á útsendinguna, hann er búinn að vera á slökkvitækjabílnum í svona 20 ár, Já. hefur aldrei fengið að nota slökkvitækið. Já, loksins þegar... Það kom eldur og þá var hann hvergi sjáanlegur. Akkurat. En já, ég elska það að reykurinn sem kom þarna sem við heldum að vera einhver eldur, það var Andrea reykspóla ofan á dekki. Ofan af vörubíladekki, á Ægó. Hvað ert þú að gera? Ég er á Ægó ofan á vörubíladekki að reykspóla en þú? Æjæjæjæjæj. Já, þetta er alltaf endursýningina í sama, það vantar svo sko næsta hring, sko. Já, þegar Daniel Jökull þeir koma. Daniel Jökull er svo upptekinn að horfa á Arnar Már, sko. Sérðu, þarna er hann bara... Já, aðal töffarinn í bænum og svo liðsfélagi hans að Aron... Maður bara, hvað, okkur er hann svona... Já, einhvern veginn. Uppumpaður einhvern veginn. Svo segir þetta sér náttúrulega sjálft, þetta er ofan á vörubíladekki en ekki með sléttónundan hlífðapönnu eða eitthvað. Hérna sjáu þið rigningunni eða horfið í pollin hérna hliðin á hondunni. Já. Það er bara, þetta er bara bókstaflega, það er ekki bók að hlé í 1 mínútu í dag, sérðu. Daniel er bara, fer við þetta og svo reynir hann að bregða sig frá en fer samt á það. Já, hann vildi ekki beigja alveg fram í þetta, þá vissi hann myndi missa sætið. Akkurat, og svo bara alveg hérna. Hann er svo nálægt í að láta þetta virka. Einmitt, þetta er flott klippa, sko. Já, bara, þetta fer í highlightið. Já, algjörlega, sko. Algjörlega, sko. Og ef okkar allra besti Sæmundur hefur verið þarna, þá var hann örugglega flott að mynda þessu. Já, heldur betur. Þegar hann er annarkvæmt á 2 hjólum hérna, eða þó þegar hann er að hepla, yfir, sko. En hins vegar kannski framstykkið neðstu hlutin á því á Ægónum sem finnst þetta síst fyndið. Já. Og eins og andra. En já, Arnar Már núna komin með, ábyggilega eitthvað 60 á forskot í Íslandsmótinu í 1000 flokknum, en þá er það 2000 flokkurinn næst. Og algjörlega bara sigraði þennan dag. Það er bara engin leið í að lýsa þið betur. Algjörlega. Nú, loksins þegar Ásgeir á litla rauða Civicnum var komin á undan áðan, að þá gera hann mistök inn í djúpubaugina, fór aðeins og hratt þegar Hilmar var að sýna sig. Og Hilmar er því búinn að vinna alla riðlana, Hilmar vann fyrstu 2 en það leit út fyrir að Ásgeir myndi vinna 3. riðilinn. En fyrir viki eru þessi 4 stig á milli þeirra, þeir eru bara 2 og það er bara 1 stig á milli alltaf. Það eru tímatökur á fyrstu 3 riðlarnir og Hilmar er búinn að hafa betur í öllum vígstöðum. Og Hilmar leiddi Íslandsmótið, hann var með 5 stig á forskot og er væntanlega að fara að auka það önnur 3 hér, já, þá er hann að græða 7, en náttúrulega ef Ásgeir vinnur úrslitinn, að þá græðir Ásgeir 3 tilbaka og þá tapar hann bara 1 hér.
Við sjáum alveg hvor eru öruggari með sig, hvor er kveikt á þurrkonum. Já, Ásgeir ætlar að vinna þetta. þetta er bara þægilegt. Ásgeir ætlar að vinna startið. Já. Eins og hann gerði áðan og vann eftir jókerinn. Hann er sko hestablá kíló á hana, en þar leiðandi er líka ennþá erfiðar að koma aflinu niður. Já. Eins og þú horfir nú bara fyrir framan framhjólið þarna ofan á hvítulínuna. Þú veist, það er bara pollur þarna nokkru sentimetri fyrir framan hjólið þarna. Hann ætlar í Skæriplastein. Hver vinnur? Var það Jóhann að tappa það? Já, ég held að Jóhann hafi tappað þessu. Jóhann tappaði. En Ásgeir? Við sjáum náttúrulega ekki hvað Ásgeir gerir, sko. Ó, Jóhann sigraði þannan. Heyrðu, þannig að, já, hann vill rítu. Ég bjóst ekki við þessu, ég var að fara að lýsa fólki í Skæriplastein. Nei. Þetta er vel gert. Virkilega vel gert því að Jóhanni. Já. Ótrúlega hæfni sem hann hefur í þessu. Hann kemst inn í hausinn. Hann er að horfa á okkur. Hann kemst inn í hausinn á okkur á mótherjum sínum í Skæriplastein og það á engin breyk þegar Jóhann er annars vegar. Nei, það er bara þannig, gamla kempan. Já, og bara eins og við segi, þeir hræðast hann í öllum bæjarfélögum. Já. Hann segði þeim að þenni ekki neitt, þeir fara upp í svona 1800 snúninga max. Nei, ég held að farið í svona 800 snúninga. Já, það getur farið bara minna en hagagangur. Ljósin eru komin af stað. Geggjuræsing hjá Ásgeiri. Alveg. Geggjuræsing en upp í annan gír nær hann að halda þessu. Hann gerir það, bremsar seint, þetta er vel gert hjá Ásgeiri. Hann er komið smjörþefinn af þessu eftir síðasta riðilinn og nú ætlar hann bara að halda þessu. Vel gert Ásgeir. Þetta er það sem við erum búin að vilja sjá. Hilmar mun farin í jóker núna, 100%. Alveg, hann veit nákvæmlega hvernig leikurinn virkar. Og hann fer inn akkurat. Og nú má Hilmar bara ekki gera mistök, hann hefur alltaf gert mistök á þessum hring. Þetta Hilmar ætti að vera hraðar í brautinni en samt er Ásgeir búinn að vera ólsegur. Þetta er hringurinn sem mun gera gera upp hver vinnur 2000-flokkin hér. Ég held að sé óætt að segja það svona, ef engin mistök koma svo eftir þennan hring, sko. Já. Sjá þetta apparat. Þú heyrir hann að missa hann upp í spól í fjórðakki. Já, ég veit það. Það er líka málið með það, þú veist, þó þú takir að stað og náir góðu starti, þá þarftu samt ennþá að díla við höggið þegar þú skiptir gír, að missa hann ekki þá aftur í spól, sko. Mér sýnist Ásgeir vera að gera þetta vel. Þetta er bara flott hjá honum. Smúðakstur, Hilmar að minnka bilið. Þetta verður bara tæft, þetta verður mjög tæft. Ásgeir gerir allt rétt, fer inn. Algjörlega. Hérna held ég, vona ég að Ásgeir kom út á undan og við fáum bara geggjaðan kappakstur. Já, ég vona það líka. Þegar við vitum að líka Hilmar er kaldur. Hann kemur út á undan. Já. Er hann að halda því? Já, og Hilmar negli niður. Já. Bíllinn farin að bremsa miklu betur og Hilmar er núna. Spurning hvort er af eitthvað að skoða bremsurnar eftir síðasta riðil. Já, hann allavega ákvað hæja frekar á sér en að taka ytri línuna. En nú erum við að fá episkan 3 hringa kappakstur hér því að Hilmar er brjálaður. Þetta er Hilmar einn af þeim sem vill vera í fyrsta sæti. Já, og Ásgeir miklu yfirvegari þarna. Nú veit hann að hann var bara að hanga á innri línunni. Hann misti innri línuna í djúpu bauginn áðan og fyrir við ekki mist hann sætið. Akkurat, hún er langar í bikar sem stendur á 1. Já, hann er nóg að þeim sem stendur á 2. Akkurat. Nei, og Hilmar að keyra yfir sig. Akkurat, Hilmar. Yfir vegunin. Það líður alltaf eins og að sé að tala við ökumanninn, sko. Já, þetta er miklu meira intimate, þeir eru bara svona 2 á brautinu. Já, það er þetta rétt. Og Hilmar aftur að missa aftur undan út þarna. En Ásgeir er bara með þetta allt undir kontról hérna. Ásgeir þarf á þessum sigur að halda svo að Hilmar hverfi ekki bara Íslandsmótinu. Algjörlega. Það er Hilmar bara dottinn úr stuði. Ég held að það frekar Ásgeir er dottinn í stuðið. Já. Því að Hilmar er ekkert að minnka bilið. Þetta er bara, ég meina þó að Ásgeir hafi komið út fyrir aftan í jókertum þá hefði við samtalið fengið sama kappakstur. Þeir eru bara jafn hraðir í brautinni. Þetta er ekki eins og þetta var hér í byrjun tímabils og Þetta er rauninni, Hilmar er örlítið hraðar en miklu mistakari. Já, hann er ekki jafn yfirvegaður. Akkurat. Þú sér það, hann er að klippa kanta hérna, hann er að fara hans hraðar en á kostnað þess að hann er að yfirkeyra sig. Nei, og
allt of hægur upp úr djúpubeginu og tapar þess inn í Gastek-begina. Þarna, nei býtu, það eitthvað bil, hann að fara helviti hægt. Það einn hringur eftir, Ásgeir enn Ég held að bara klítra þessu niður. Ég held bara að þetta hafi verið bara Ásgeir íttu, bara Ásgeir var Og Hilmar uppi, tapar á þessu, Ásgeir sækir, gera hann eitthvað inn í hótelbeguna hérna. Hilmar, núna að komið að Hilmar eða við yfirvegaður og Ásgeir að sækja þvílíkur slagur hérna í 2000 flokknum, þá séu bara 2 í flokki. Þetta algjört einvígi hérna. Getur Ásgeir þvingað Hilmar í ekkur mistök? Nei, við sjáum hvað Hilmar bremsa snemma þarna, bremsaði 10 metrum fyrir heldur en hann gerði hringnum á undan. Og Ásgeir kemst ekki fram úr, Hilmar keyrir eins og hersöðingi hérna, Gastek-beygjan eftir. Nei, og hann reynir allt of mikið Ásgeir, en af hverju ekki? Það er enginn fyrir aftaðig. Akkurat, þetta var síðasti sjansinn. Ég segi það. Þannig að það er Hilmar sem er komið með afgerandi fórustu í Íslandsmótinu núna. Ég held að hafa ekkert klikkað þegar Hilmar kom fram. Ég held bara að hann hafi spólað svo rosalega mikið. Hilmar kom hraðari upp úr beyjunni og bara hreinlega, þú veist, galdurinn við þetta er náttúrulega bara á svona kraftmiklu bílum og það er bara hreinlega bara að gíra upp of snemma og láta hann bara toga í staðinn fyrir að spóla. Ég held að þetta hafi bara verið það að bæða Hilmar kom vel upp úr beyjunni með gott grip á fínni ferð og bara hann, Ásgeir hafi bara verið á allt of miklu spóli. Ásgeir og búin að gera allt rétt fyrir þetta, blokkar hann vel þarna. Ánu kannski deilum það hvort hann hafi farið bara fyrir hann sko. Já, þú átt að vera innri línunni sko, ekki ytri, sérðu, þetta er örugglega mómentið sem að kemur fram úr. Nei. Það er inn setna, hérna reynir Hilmar aðeins svo mikið. Já. Komum bara af stað. Þannig. Þarna erum við að fara að sjá. Sérðu, hann bara spólar og Hilmar kemur bara á gripinu. Já, fer bara hratt út úr djúpuveginni. Og bara vippa sér hann akkurat bara eins og ég held að þetta hafi nú bara verið þegar hann beygir í veggferðan bara eins og A4-blaðan á milli. Þetta var mjög tæft, það var virkilega mjög flott hjá Hilmari. Lét þetta virka. Saknar þess að vera með hinna myndavélina hanna. Við erum að missa af góðum skotum Ég er alveg sammála. Loksins þegar að við tókum hana. Já, og loksins kom aksjónið í úrslitunum. Akkurat. En jæja, er 14. flokkurinn að fara á stað. Já. Þar hefur við Silvinas, Tryggva, Adamána og Arnagauta. Og það er þjóðstart á Adamána. Nei, á hann Daniel. Já. Þetta ætti að, hann svo sem grúttapaði startinu en hann hreyfði Trini í startinu, það átti aldrei að gera. Ætla sé handbremsa í þessum bíl. Maður spyr sig og svo er spurning hvort það verði dæmt þjóðstart, er rauðum flöggum veifað? Nei. Það er ekki gert. Þeir túlkaða bara sem þannig að startið var hvað sem er það lélegt. Já, hann svo sem græddi ekki neitt skilur og svo getur vel verið að hann hafi fattað þetta Daniel og bara bakka burt skilur mig. En það er alveg magnað hvað þessi Honda hjá honum fer hægt á stað. Og hann er líka að lönsa allt og mikið, þannig að vera miklu færri snúningum. Já, ég skil þetta ekki. En svo getur svo margt spilað inn í ekki það að þetta lið er nú þekkt fyrir það að vera með allt í toppmálum sko. Já. Svona ef þú ert með, ef þetta er ekki hjólastilt rétt og svona skilur það bara spólar þér inn í sko. En ég er samt sammála, mér finnst hann er það hægur. Hondurna trakka mjög vel, það er alveg ungum á saman það. Nei, svo Tryggvi er búin að sanna hérna ykkur einustu ræsingu. Já, og bara Arnar Árna hérna, bara trekk ár eftir ár og bara margir sko. Þetta er náttúrulega bara farsælasti bíll eftir að sportið byrjaði aftur sko, er Honda Civic. Það verður nú gaman að sjá tölfræðina, svona Honda Civic versus eitthvað annað bara síðan sportið byrjaði aftur 2008. Flestir sigrar, sko Subaru er náttúrulega sterkur út að þeir alltaf 4x4 flokkin. Já. Ég veit hvaða bílaframleiðandi vinnur þetta, það er Dodge. Já, reyndar. Bara steina nógu er bara. Já, það er bara, já. En jæja, 14. flokkurinn, Tryggvi er öruggur í fyrsta seti með þetta búinn með jókerinn. Það er eins og í allan dag. Já, þetta er þægilegt hjá honum, Silvina svo eftir að koma inn. Og þarna sérðu hvað Tryggvi gerir þetta rétt. Hann er ekkert að reyna á óþarfu. Nei, að bítast í Silvinas. Daniel er núna komið svolítið nálægt. En Silvinas kom inn, já. Þannig að Tryggvi getur fyrir að byggja upp bilið aftur. En ég held að Tryggvi sem aðalega gerir þetta bara sér og öðrum til skemmtunar að fara svona snemm inn. Ég held að búa til einhvern
gasar úr deginum. Já, þó, Daniel er nú að minka bilið. Já, svo sér alltaf Daniel ekki alltaf koma. Þetta er bara startið er svo hörnilegt. Já. Og alveg, þú veist, Já, ég meira sé en að bara Tryggvi lélegt, það er bremsar. agalegt. Já, akkurat, bara agalegt, sko. Af því nú hafa sparkarnir aldrei verið þekktir fyrir að fljúga af stað. Nei, bara enga Nei, sko. Daniel er að gera, hann er bara með og marga snúninga. Hann náttúrulega læs ekki þessum bíl og þú verður að spila Læsa? Er ekki læsingar í Það þessum megi bíl? ekki verið með læsingar. Nú er það svoleiðis. Þess vegna finnst mér þessi tölvubreyting svo fáranlega því þeir megi ekki verið með læsingar. Heyrðu, Daniel, hann er bara að fara að berast fyrsta seti hérna. Hvað er Tryggvi að spá? Er eitthvað að hjá hann? Það, ég bara velti því fyrir mér, er eitthvað að hjá Tryggva Ólafssoni hérna. Daniel er út allan afturstöðara hjá honum, jú, það er eitthvað að hjá Tryggva, eða hvað? Nei. Er hann kannski bara búinn að vera of öruggur með sig? Hann fann eitt bömp í afturstöðara og heyrðu, já, ég er eitthvað í kappakstri. Bara heyrðu, hann er hérna. Daniel er að fara utan á já, hérna já. og nærði þangað til að koma út úr beginni náttúrulega. Þetta er lína sem hefur aldrei virkað og mun ekki virka. Er einn Tryggur eftir. Við vorum hálfsofnaðir bara líka eins og Tryggvi. Já. Það er einn eftir. Síðasti séns fyrir Daniel Jökull. Æ, hann eiginlega sóaði svolítið þarna að því það var annar hringur eftir. Hann er bara ekki búinn að sóa einu en einu, hann er mættur aftur. Já. Ok, rólegur. Og svo ætlar hann að kvötta á innanverðina en Tryggvi veit og heldur bara innri línu. Þetta er vel gert hjá Tryggva. Já, en þá er Daniel bara að hoppa á ytri og vera á innri núna. Já. Sér hvað, Daniel bremsar miklu setna. Og slætar svo grípur Malbyggi mun fara hratt hérna út og sjá að hann er kominn næstu því upp á hliðina á honum. En svo lengi sem Tryggvi heldur bara innri línunni. Já, það er mjög erfitt að fara fram úr þarna. Þetta er bara komið. Geggjaður akstur hjá Tryggva Ólafsson í allan dag, fullt úr stiga í 1400 flokknum. Ekkert að setja út á 1-1. Nei, hraðastur í tímatökum og vinnur allar riðla plus úrslit. Bara já, vel gert. Það er óvænt að segja það. Þetta er eins og auðvitað stöðsast og það gerist. Akkurat. En við grunar að Daniel hafi fattað það og þess vegna hefur hann svona bakkað burt. Já, en ég minn þetta var samt alveg léleg ræsing og allar hinnar hjá honum. Nei, en maður sá bara að hann byrjaði ekki að spóla strax. Algjörlega. En svo, ég veit ekki hvað gerist á Tryggva þarna. Þetta Tryggva er búinn að vera hraðar í allan daginn, en það er spurning, var hann bara of öruggur eða var Daniel bara loksins búinn að finna meiri hraða? Já, spurning. Loksins fengum við eðal slag hérna millið þeir í dag. Já, þetta er það sem við hefðum viljað sjá í allan dag. Já. Sjá það bítast. Það er þessi tölvubreyting sem að Tryggvi setti í hóndunni á sér sem er gæfumunurinn. Jóhann, ekki gera þetta. Nei, ekki íta honum aftur á bak. En þá þarftu bara að ráða hann upp aftur. Já, ég er að segja það. Stiltu frekar bara öllum hinum bílunum eftir trínuna á honum. Já. Já, sérðu, þetta má ekki að íta þeim alltaf svona tilbaka. Þannig brýtur í girkassa. Já, ég segi, þú ert alltaf bara að taka átakið af millikossunum og gírkossunum í þessu bílu. Þetta bara má alls ekki, sko. Ég bara, þó ég sé mér þess að bara á eindrisbíl, sko. Ég bakka alltaf burt og kem aftur. Þú vilt vera með gírana í átaki. Fram. Akkurat. En það er 4x4 non-turboflokkurinn næstur. Svo slútum við svo á opnaflokknum. RS Partar að sjálfsögum með okkur liði hér ásamt Arnarfrakt. Dásamleg fyrirtæki. Hvetjum við ykkur eindrið að vesla við þessi fyrirtæki sem við sjáum hér á skjánum. Ef þið þurfið. Algjörlega. En svo er það líka bara ökumennið þeir eru að koma að prikinu. Ég var búinn að tala um þetta nokkuð þegar ég var að ræsa. Að koma akkurat svona, eins og hann er, sérðu, ekki koma keyrandi, eins og sett ógeðslega töff og allir svo að bremsa síðustu stundu og taka síðustu sentimeter, leyfa mér að stjórna síðustu sentimeter. Yep. Við komum bara lullandi. Já. Skilum við. Það er leikillega velgengni. Já, ég er að segja það. En hérna í fremstu rásröð, næstur okkur í öðru sæti Íslandsmótinu fyrra, Svavar Skúli Stefánsson, svo við hlið hans Snæþór Ingi Jósefsson, Þröstur Jarl Sveinsson, Íslandsmeistarinn frá því fyrra. Hann var ekki með í fyrstu umferðinni, er mætti núna og er með fullt úr stiga fyrir úrslitin. Og svo á bílnúmer 433 Kristinn Örn Jakobsson. Og svo aftari ráslínu er það Dórótea Rut Hilmarsdóttir og Óskar Ingi Stefánsson. Kristinn ætlar að koma fyrstur út í fyrstu beygju, einu sem er slökkt á þurrkonum. Nei, Legacy situr eftir
og Þröstur eins og raketta af stað og nær Svavar að komast fram úr Snæþóri. Sýnist ekki. Snæþór heldur línunni sinni, þá var hann með þetta. Já. Hondan máluð eins og gamli Broncóinn sem að ég held að pappans hafa átt eða eitthvað svoleiðis. Þetta var eitthvað svoleiðis þema. Já, og sömuleiðis Volkswagenin hjá bróður hans í 1000-flokknum. Já, og þessi litur hérna fenginn af Salerni hérna frá 1960 held ég. En það er Þröstur sem að leiðir örugglega hérna og Snæþór að spurning hvort hann geti gert einhverja atlögu að honum hérna. Þröstur er náttúrulega yfirburðabíl og eins og þú myndist áðan er yfirburð ökumaður líka, megum ekki gleyma því. Akkurat, hann er hörku keirari. Alveg þegar hann kom þetta fyrst, þá er bara sýnt að hann hefur góður að keira. Dórótea hérna á öðrum bíl, ekki á sínum bíl sem hún hefur Hansbakk Subarúnum. Líka bara svona maður að hrósa Þresti, þetta er líka bara undirbúningur og allt er svo ótrúlega flott. Já, og bara þessi bíl, þetta er fallegasti rallycrossbíllinn á mínu mati. Hann bara kemur hér til að keppa. Já. Bara skemmtilegt svona þegar hann kom hérna inn svo mikið. Nei, heyrðu, það er bilað. Nei! Og það er Snæþór fram úr. Alltaf vera sama saga með Þröst. Sorry Þrösti minn, ég glemdi að gera 7-9-13 þegar ég var að hrósa þér. Við vorum að tala undirbúningin og allt þetta og bara með það sama gef Subarúin upp. En það er ekki, þá er það Snæþór. Þetta fer ekki í verri hendur. Snæþóringi, geggjaður Akureyringurinn okkar á Bronco-máluðu Hondunni. Er þetta Dórótea í öðru? Já, þetta Dórótea og nokkura Kristinn er að berjast Íslandsmeistaratitilinn. Sér alltaf spoilerinn. Já. Maður heyrir bara hvað þetta er mikill Akureyringur, maður heyrir bara í möllettinu sko. Og pittvæðbænum. Já. Virkilega flottur akstur. Já, geggjaður yfirvegar þarna gegnum mjölkurinn. Maður sá það líka leið og hann kom í 1000-flokkin sko. Já. Skemmtilegur ökumaður sko. Já, hann var strax farin að vinna riðla. Ég er að segja það, bara mjög góður keirari sko. Það er svona tækjakall. Já. Hann þetta bara smita meira þarna norður sko. Já, það kemur. Næsta keppni er einmitt á Akureyri. Akkurat, þetta var bara að vera svo klamydían. Þetta bara að rúlla út allt þarna. En já, hann Kristinn, það er hún Dórótea, það er mamman. Já. Þau halda sínu hefbund, það er grænn og rauður. Það fer ekkert, það má ekki breyta því. Kristinn Örn hann í 4. sætinu. Já, Dórótea eftir að fara inn. Já, er Kristinn búinn að fara inn? Já, er það ekki? Jú, ég held það. Það Kristinn er náttúrulega að berjast í Dóróteu sæti í Íslandsmótinu og Dórótea yfirstýra út úr jókernum og þá er Kristinn komið fram úr. Hún var ofæst að þú sá hann. Já. Snæþór á toppi heimsins hérna í rigningunni. Og sjá Siggola hérna í neðra hægra horninu. Já. Þetta er unaðslegt. Alltaf gaman eins og Siggola. Svavar upp í annarsætið núna. Hann er búinn að vera í 3. sæti í öllum riðlunum og eftir Snæþóri. Það vantar Þröst, þannig að þeir fara allir upp sæti. Þetta kemur svo eins og að gallin við að vera með allt svona út í túna og svaka flott. Og þetta er bara orðið, ég er ekki að segja að það sé bara, það er bara meira vesen. Já. Það er bara meiri líkur á að eitthvað gerist. Já, við sáum þess að Ægó að þeir bíla bara ekki. Þeir bara keyra. Já, akkurat, það er ekki til að bíla. Nei, þú veist leiðum að hvar með tjúna vesen og snert að búa til vesen, en það er partur á prógramminu. Það er partur af þessu öllu saman. Eins og þessi, þetta er Accord með þetta er Honda CRF með Accord mótor. Já, og hann er að sigla þessu upp. Virkilega flott. Snæþór að vinna 4x4 flokkin, algjörlega geggjaður. Og sveimir þá ef hann er ekki bara komin í ansi góða stöðu í Íslandsmótinu, þá er hann komin í 1. sæti hreinlega. Hann var 60 á eftir og var, Snæþór Ingi leiðir Íslandsmóti eftir 2 umferðir, staðfest. Vel gert, það er gaman að fara í titill norður sko. Já, það Íslandsmóti er rétt að byrja, það er náttúrulega næstu umferðir á Akureyri. Akkurat verður gaman að sjá. Hvað bilar hérna hjá Þresti, er þetta drifur á sér þetta vélinn? Þetta er alveg, þetta er agalegt. Maður veit það að það er ekki sko snefill af einhverju trassaskap í þessari útgerð. En það virðist svo oft vera þar sem þær útgerðir eru þær sem eru með mestu bilanirnar sko. Já, sko, hérna, þar síðasta ár var það versta. Þá var hann búinn að vera með bílinn held í 1 ár.
og Er það ekki fyrsta árið á þessum nýja bílnum? já, gæti verið, jú 2022 já, og það bara gekk ekkert. já, hann verður náttúrulega Íslandsmeistari í fyrra en já, það síðasta ár agalegt alveg, þetta brauti mér hjarta Ég er að segja það, því maður veit alveg að þetta var ekki bara einhver soðurlappaháttur. Nei. Við vitum alveg það var bara allt gert. já, þeir eru með allt upp á 10 þarna í bílpróf Svo eru aðrir þarna sem er bara eitthvað, það er ekki skipt um olíu. Nei, það er á næsta ári. já, nákvæmlega Og bara keira. Æjæjæjæjæj. En jæja, þá er opniflokkurinn, við klárum daginn á opnaflokknum. Akkurat. 3 bílar hér, Konrad Krómer á Audiinum, Geta Scarpavicius á Volkswagen Polo og Eva Arnett Sigurðardóttir á Subaru Impreza. Þetta finnst svo gaman. Þetta er alveg eins og þeirra mætt á Audiinum hinum fyrst. Það er bara svona að við rúllað bara úr bara að bílastæðinu og bara má ég vera með Já. að sjá Konrad. Já, íktasta dæmið um þetta er náttúrulega án Eva þegar Hyundaiinn kom fyrst. Já, bíllinn hjá Það var bara eins og túristi af vilstinn á Já, brautina. bara bókstaflega, bara hvítur ljóslaus Hyundai Já. í þeirra 80. Jæja, Opniflokkurinn, síðasti riðill sem við keyrum í dag. Konrad svolítið spenntur á stað og sjáuð Evu núna af stað. Og kemur hún fyrst inn í fyrstu beygju, heldur betur. já, Eva Arnett Sigurðardóttir, það er núna, gamla kempan. það er svoleiðis, það er úrslit, núna er allt undir. Akkurat, það er búið að dusta rykið að gömlu go-kart-kempunni. Þið náttúrulega verið átt ykkur á því að síðast er Eva fylgdist með rallycrossi að þá gildur riðlarnir ekki neitt. Og þegar ég segja það þá er hún dottin í annarsætti. Akkurat, við glemdum að gera 7.13. Sjáum hvernig Eva nær að hanga í Geta sig þarna. Konrad kemur inn í okkur. Sjáum það að Konrad er í fyrsta seti stigalega sér þar sem að hinir 2 keppendurnir voru dæmd úr leik í riðlunum 2 fyrir að fara í gegnum pittin þegar það var rautt flagg. Akkurat, það var bara beint að ráslínu. Konrad er að fá góð stig með sér heim og ef við þekkjum Konrad rétt þá verður hann komið með þetta farið að líka Eva Arnett. þá verður þetta sannlega líkari liftara framan í næstu keppni. Nú gerir það kannski öfugt, þetta verður buggy að framan og Audi að aftan. Gæti verið. Aldrei að vita þegar þetta snýra Konrad. Eva Arnett á inn í jókerinn eftir þessi mistök inn í Gastec-beygjuna. Já, þetta eru samt erfiðar aðstæður á svona bíl, sko. Hann er klettlæstur og hann er rennandi blautt og sleift. Við sáum bara þegar Birgir var að keyra hann fyrst hérna, þá var hann meira sem minningaræjan en núna. Akkurat, en svo bara eftir nokkrum keppni var alveg geggja að fylgjast með Birgi á honum, sko. Og Eva Arnett er komin til að vera, hann engar á ykkur því. Það er bara... Stefnir í Geta sigur hér þó að veri Konrad sem að fer heim með flest stígin en Getas náttúrulega kom afgerandi fórust í Íslandsmótinu, hann skoraði var með 50 stig eftir fyrstu umferðina, Vikar með 38, Vikar ekki með í þessari keppni. Hann er upptekinn í vinnu að fljúga í hringinn í kringum heiminn. Akkurat. Orðin global prinsessa. Já. Hann verður, þetta næst verður á þannig á Vikari að hann á bíl í hverju bótt. Já. Það er að segja rallycross. Já, hann er bara líka karakterinn er bara, Ísland er ekki nógu stórt fyrir hann karakter. Nei. Það verður bara að fara út og tappa af. Þessi bærúmar voru ekki báða. En Geta sinn jóker, vægt að koma út á undan Konrad eða hvað, jú. Geta sig með þetta örugglega. Virkilega flott hjá honum. Og bara eins og við vorum að tala á það, gaman að sjá hvað bíllinn er farin að virka og hvað hann er farin að keyra hann vel eins og núna í þessum erfiðu aðstæðum. Ekkert vesen, bara keyrir. Þannig viljum hafa þetta. Þessi líka mikla græja. Þessi bíll er. Já, og geggja að sjá Pólón bara virka hring eftir hring. Akkurat. Nú vantar bara fleiri líka. Já. Svo var gaman að fylgjast með Eva Arnett bæta sig milli keppna. Þetta er unanslega græja, bæði fjöðrun, dreifrás, vélbúnaður, allt upp á 10 hérna. Bílstjóri, bara, þetta er æðislegt. Þessi bíll er bara hljóðið. Þetta er
Já, er þetta sama kraman var með í fyrra? Mér finnst þetta að vera miklu meira svona traditional rallycross-bíl. Frekar en þetta var hann ekki með eitthvað. R32. Já, R32 kram eitthvað. Já. Mér finnst þetta hljóma miklu meira bara eins og þetta sé eitthvað 2 lítra rallycross kram í þessu. Já, er ekki R32 bara... Er það 2 lítra? Já, ég veit það ekki. Er það Ég held ekki að hvað F6 eða? Nei. Ég þekki Er þetta ekki, jú, það hljómar eins og þetta sé 3,2 lit. Það breytir allan ekki þeirri staðreynd að Geta Skarpavicius vann opnaflokkin í þessari annar umferð Íslandsmeistaramótsins í rallycrossi. Konrad Krómer kom í mark í öðru sæti og í þriðja sæti í opnaflokknum Eva Arnett Sigurðardóttir á Subaru Impreza. Ívar, þetta er búið að vera unaðslegt, langur og góður dagur hjá okkur strákonum. Akkurat. Og ég vil bara þakka ykkur öllum sem að fylgdust með í dag, hvort sem þið voru með okkur í allan dag eða komið inn og út. Við verum svo mætt aftur með, er það ekki lokaumferð Íslandsmeistaramótsins sem fer fram hér á braut AIH í haust og svo náttúrulega verður heljarnar útsending með Redneck-mótinu í haust. Ef þið viljið leggja okkur lið, endilega heyrið í okkur því að við þurfum alltaf hjálp við þessar útsendingar. Bragi Þórðarsson heiti ég, Ívar, takk fyrir mig. Takk. Og takk fyrir að horfa, þá getur næst. Bless.